другую тему поднял уже. Я одну хочу закончить сейчас, 6 секунд. Бераш дуй, с 8 лет они по чуть-чуть из-за рассказывают, откуда берутся дети там, уняли, уняли. А я хотел его спросить. Это насчёт этих, дуй, большинство бусалба нах бара цигахь, дуй, забастовкаш еш, дуй, это мы против этого. Цигахь хӀума ма дац, это просто знание даются детям, что когда они будут взрослыми, так и так. Видишь? А женитьба это 16 лет с дозволением с родителей. А после 18 это ты сам решаешь. Всё, точка. Иштта хӀара агӀор доккхуш, раз доккхуш, керчош хӀума дуьйцуш ву. Ца хуур дуьйцуш, какая нам разница, как французы делают? Мы готовы, ну, я готов любые учиться, грубо говоря, у любых наций чему-то хорошему. Но если что-то в их быту противоречит моим нравственным чеченским понятиям, я это убрать не собираюсь. Но я возьму всё остальное, всё, что не противоречит. Всё другое. Это не значит, что мы сейчас, если нам нравится европейский уклад и жизнь, что нам нравится всё на 100%. Ну, нам нравится одно, второе, может, на 50%, может, на 70. Но есть вещи, которые мы не принимаем. Если оно противоречит нашим нравственным понятиям, нашей ментальности, то мы это не берём, и как бы нам оно не нужно. Это не значит, что если мне нравится Европа, что мне там всё нравится от и до. Такого не бывает. Даже с этим спорить не надо. Вообще, и муду, каждый школе, каждый детский сад раз-разный, тайп-тайп юш, тайп-тайп Ӏамал ду цигахь, дешар ду. А ты выбираешь, а родитель вуй, ответственный ты, вообще ты ответственность берёшь на себя воспитание детей, ты выбираешь школу, ходишь в эту школу, читаешь их программы, соглашаешься, не соглашаешься, ходишь к другому, хьайн бала кхаьчча теппар дуй, хьан бала ца кхочий, хьайн юха йолу школе дӀадовлуш ду кхаъ. Это. Всё правильно, но они вот эти вот просто, они это начинают говорить, а кто-то здесь начинает с ними там убеждать, спорить. Пошли они к чёрту, кому что доказывать? У евреев так, у французов так, у тех по-другому. Ну и что дальше? Хоть у них в 5 лет можно жениться. А нам какая разница? Допустим, я так скажу, у австрийцев они в бане сидят все голые. Я был в этой бане, когда я катался на лыжах, я спустился в отеле, куда постоянно с друзьями спускаюсь. Спускаюсь, а там все голые сидят. И жёны, и мужчины, и женщины, и их дети. И мы там в шоке. Но это же не значит, что Австрия плохая вся. В Австрии много классных вещей, они чистоплотные, у них всё красиво, всё чётко. Но в этом плане это мне не подходит. Этот план я себе, как сказать, этому учиться и брать себе на вооружение не собираюсь. Это, я считаю, ну, это не моя ментальность, это их ментальность. Я возьму другое, как они, насколько в чистоте они живут, как они относятся к природе, как они относятся к жизни, как они там, у них там 10 этих было мусорных ведер, куда надо было выкидывать, вплоть где бутылки черные, не черные, темные и прозрачные. Мы там с друзьями ходили, удивлялись, как это выкидывать. У них массу есть полезных вещей, массу, но не это. Этим я не согласен. Но это не значит, что из-за этого все австрийцы плохие. Нет, у них вот так, у них вот так, а у нас по-другому. Вот и все. Да. Ты можешь даже, если нохчи достаточно поумнеют, ты можешь там быть мэром, как сказал Пармат, Пармат Маршво, Адико. Да, может учителя быть, то есть, жим-жим, город дӀалоцу вай, меттиг. Там будет чисто Ӏадат, да, это возможно. Даже школу можно, программы сами делать, то есть сами, чтобы было полезно для общества. Это не надо там дуа, дуа, нохчий йоккхал. Ва орца дала бохуш, Деле дуьйна. Нет, мы сами должны копать. Но эти, конечно, заходят, которые тоже смешно. Кто у него спросил? Спросил у него: «Ты школу окончил?» Он сказал: «Я, говорит, школу никогда не оканчивал». Бывают такие ролики, когда у женщин спрашивают там, а вот надо вот вопросы придумать здесь людям, типа, а вот что крутится вокруг, типа, солнце вокруг Земли крутится или Земля вокруг солнца? И вот такие вот есть вопросы, 5-6 девушкам задают какие-то блогеры, такие, ну, тупые. И они не могут на них ответить. Вот этим балбесам надо точно такие вопросы придумать. Что вокруг чего крутится там, каких-то писателей процитировать, кто это написал, чтобы они полностью свою лужу этого вонючего вещества сели, потому что они полностью безграмотные люди. Они вообще ничего не знают. И надо это продемонстрировать, что он вообще ни черта не знает. А пришёл и, наверное, начинает тирать, как жить, если он сам самых простейших вещей не знает, школу не закончил. Я понимаю, есть миллиардеры, которые университеты не закончили, но нет тех, которые школу не закончили. Да, бывает, по наследству передаётся там бизнес, он преуспевает в этом, да, шайн да санна дӀабелдуй, ша дон тӀаьхьа без диплома даже. Да не, не в этом дело. Цукерберг ушёл с университета, Билл Гейтс ушёл с университета, Илон Маск не был в университете. То есть они все в раннем возрасте знали, куда им надо. То есть есть такие одарённые люди, они уже знают, после школы знают, чем они будут заниматься. Им не нужен университет, они уже, скажем так, ну так вот, одарила их природа умом, чувством, знаниями. Да, твоё окружение зависит, если ты поведёшься с тремя умными, то угадай, кто ты. Ты тоже четвёртый умный. А если наоборот, то ты четвёртый. Иштта ду шуна, да, хьекъал долу нахаца лелайо, да, хочешь, не хочешь, тебя будет хьекъал. Да, поэтому есть большое количество научных работ, что, грубо говоря, самый глупый человек в богатом обществе часто бывает намного умнее, чем самый умный человек в бедном обществе. Только потому, что в богатом обществе у них информации вокруг них много. Они информированные, до них доходит эта информация, которая не доходит до других слоёв общества. То есть они не в курсах. Как ты сказал, среди умных, если ты будешь крутиться, что ты там научишься точно. Также этот, и который Apple создавал, Стив Джобс, он же вырос в этом, в Силиконовой долине. Он сам в своей книге писал, что вот у меня напротив меня там какой-то инженер, который ракеты делал, жил какой-то крутой. Слева там ещё кто-то жил. То есть у него все вокруг его, все соседи были инженерами, причём очень умными людьми все. Вот он жил в таком месте, где все инженеры, технари, ещё там кто-то. Вот он у них учился с самого детства. Да. Он сам говорил, что он где-то в 10, в 11 лет был у соседа, этого инженера, и ему тот что-то рассказал. И он домой пришёл, с отцом начал обсуждать, и он говорит: «Я тогда понял, что я в этом плане умнее своего отца». То есть ему этот инженер объяснил что-то, а его отец это и знать не знал. Да. Димаш, ты абсолютно прав. Просто сила дурака в его убеждённости, что он знает всё. Поэтому Ты знаешь, я иногда этому и завидую, потому что у них нету сомнений. Сомнений нету никаких. Абсолютно никаких сомнений, одна убеждённость. Поэтому дураки восходят на вершину пирамиды в основном. В основном ограниченные, дураки, беспощадные, подлые и свиньи. Я помню, какая-то передача была про одного, я не помню, в какой там постсоветской стране одного Чаушеску расстреляли. Вот. И, короче, когда-то было время, когда Чаушеску с его, видимо, однопартийцами, что ли, кем там сидели они в тюрьме. И те говорили: «Ну, мы-то это все говорили для того, чтобы... Ну, мы, говорит, мы это говорили, эти лозунги, но мы в них не верили». А Чаушеску, говорит, в это все вообще, говорит, верил, когда он к власти шел. То есть те-то ради политики говорили, а этот реально верил тоже в эту бурду, которую он несет. Вот он и стал президентом. Да, нохчий самый хьекъал долуш хӀума ду. А мы всегда спрашиваем у старших, у старших спрашиваем. Не алимы там поехали, там молодые, там, бажо. Нет, вай хьалха дуьйна ма ду хьадогӀуш, например, оцу чу вогӀуш, Тесла ваша, цугара хьаэца шорта хьекъал ду. ЧӀогӀа коьрта ду иштта хӀумаш, баккхийчаьрга хотту вай дуй, воккха саг хьавогӀуш. Хьуна хӀара-хӀара муха хета ас, хӀара-хӀара муха ала деза. Он тебе всё расскажет. Главное, включи свой мозг и слушай. У вас там поздно, наверное, да? Сколько у вас время? А хьаьнга хаьттира, кхаъ 10 долуш ду со волча. А, ну, не так поздно. Да, но всё равно не хватает наших будулаков. Да, Заз? Где они все? Да, да. Когда они сюда заходят, вообще, ты знаешь, вот этот вот мат, который они несут, оскорбления, их пытаются затыкать, а вообще я против, мне кажется, наоборот, надо показывать присутствующим, чтобы они побольше поматерились, показывали, какие они вообще люди, как они. То есть они не Использование мата, это уже говорит о том, что у человека безвыходное положение, ала хӀума ца дисча. Остаётся только мат. Это невоспитанность, во-первых. Это невоспитанность, это нетерпимость, это слабость, это отсутствие терпения. Ну, это слабость, грубо говоря, это проявление слабости. Да уж, уьш суна муха, это группа там лгунов, пичбучу нах. Если хьо чистой душой там входишь в неё, они тебе шайн агӀор ловзор ву хьо, да? Свои границы охранять там, свои там, иди туда, теракт сделай. Он не должен, да? Он меня оскорбил. Это. Заз, я вчера в этом, перед тем, как сюда зайти, зашёл, была там история чеченцев, стрим. Один там речь толкает. Говорит, вот эти вот люди, кто именно, я не знаю, вот эти люди пытаются нарушить наши традиции, тудым-судым, а мы хотим традиции сохранить. Это всё враньё, они хотят убрать, ну, грубо говоря, а кто хочет эти традиции убрать? Мусульмане, да, проповедники. И он говорит, ну, притом этот шайтан, антитеррор, нас тыкает, чем нас тыкает? Этими арабскими традициями. Грубо говоря, он в своей же речи перечеркивает ислам, но одновременно он его защищает. И это всё происходит в одном человеке. Притом он говорит, вот всё, что там в хадисах написано, это всё, говорит, переписанное, это всё неправильно. Даже если в хадисе написано, это, говорит, всё бред. Я говорю, слушай, а ты мне, говорю, объясни, а где это, как мне понять, что это бред или нет? Он мне отвечает, ты знаешь, если хадис, говорит, противоречит нашим традициям, то это, говорит, бред. Я говорю, ты вообще с какой планеты свалился? Одновременно, говорит, он на обоих стульях, грубо говоря, сидит в один и тот же момент. Ахмабилла, Мусайки, про кого идёт речь? Вчера я зашёл в стрим «История чеченцев», и там один парень говорит всё то, что мы все поддерживаем. Но при этом он поддерживает ислам и против антитеррора. То есть он одновременно находится на двух сторонах берега. Кхайти, кхайти, бехк ма билла. То есть вообще не поймёшь, что там в головах, как это всё перемешалось, смешалось. Убеждённость в том, что они правы, а убеждённого человека очень трудно переубедить. Нет, по сути, он говорит всё, что мы поддерживаем, по своей сути. Но одновременно он про ислам, то есть за исламский, он там Аллах и так далее. Но эти же две вещи друг другу противоречат. Но у него в голове оно не противоречит друг другу. В его голове это одно и то же. То есть как он там живёт. Он говорит, вот вы помните, раньше же такого не было, как вот сейчас они хотят нам навязать. Не понимая, что то, что они сейчас хотят навязать, это и есть, как говорится, классический ислам. Булат элира, вот пару раз я слышала, как он говорил очень чётко, что ваха, и деш ваха, и ахь мел доьшуш дерг хьайн дений, нанний хьалха, если у тебя будет язык цепляться и деша ца луш, значит, что-то там не так. Это же не просто он говорит, вот он подаёт формулу вот этого, чтобы они начали понимать. Мел ша ма долу хьоьга и дӀа ца дешалой, хьан мотт тасалуш хуьлий, и дош ала ца луш. И цхьа хӀума лар тӀехь дуций хаа деза шуна олий. Иштта олу-кх цо. Понимаешь, о чём я, Мусаки? Я-то понимаю, но я могу сказать по своим родственникам, которые живут... А вопрос был про нохчалла, хӀун ду хаьий шуна боху, къаьстта деша нохчалла тӀаккха. ТӀаккха бахара цунна. Хьайн дена-ненана дӀадешале Къуръан. Без запинки ахь дӀадеша, хьо бусалба ву бахара цо. Хьо бусалба ву. Ахь запинаться ца йой и миъ бохуш. ТӀаккха и нохчалла догӀун хьан сийсаш вега хьо бохура цо. ХӀаъ, и бахара. Золотые слова, это можно там, это самое, на граните, чтоб все читали это. ЧӀогӀа хаза маьӀна долуш хӀума дара иза. Я, знаешь, общаюсь, ну вот, с некоторыми людьми, которые вай цӀахь болу. Цара дуьйцу-кх соьга, что вот два-три человека, что щас там очень в моду вошло учить арабский язык без перевода. Вы можете себе представить? Просто читать, не то что учить, а уметь читать. Вот как наши старики, все старики, у меня дедушка, я помню, иштта вахой, Къуръан дешара цо, а хӀун ду ца хаьара ша, хӀун доьшу. И вот именно вот в таком положении очень было выгодно держать. Читаешь, такой экзотический язык, Булато соьга аьллачунна жоп лийр дара, се цу моментахь яра интернет дӀаяьлла, юкъара аракхоьссина вара. Булат, ховш вий хьо? Да, он, Аслан, ламазне. Хойш ву, хойш ву. Яра хьажал, Булат, яра, и сразу же аьлларахь, вывод дийрахь, ас хӀинца цо Басаеван цхьа ала лиъш вай яра деш дам. У чохь самый водиг хӀун де, вот до конца олуш дерг ладогӀо, ладогӀо тидам хилац чохь болчаре, дукха болчаре. Сразу же вывод йой и ма гӀоле опровергать. Аслан, Аслан, до конца гарса ца улит, ца улит. Ну, хьоьцун къуьйсург дацара ас, Халиф. У нас нету темы для спора. Вай вовшашна ерш дац идеологический оппоненташ, так что забарца дерзо до вай хьоьца долам. Хьажа, Булат, Цхьа кӀезиг хьалха обсуждать деш, ас хаттар дар, дийнарг ИбрахӀиме хаттар дийна дар ас. Иза, и цхьа двойной стандарт санна, яра мохо хӀинца вай Удугов бӀе хӀума я оле, яра вывод до вай, цо 2,5 миллиона долларов ийцан, короче, призывать дийна, яр дийна, дерг хӀума дийна, иза дӀаведна, а Басаев вот это всё организовал, провёл. ТӀаккха и дар дуьйцург, и муха хуьлу? Басаев провёл дац, цхьа провёл дац. Басаевн да, чу Дагестан чу вай даг цхьа ахча дац делла. Шу до бусалба ваши петух, аш яла йина, эц къотӀалгӀа йина. Мартан тӀехь аш кхаьбна петух яц суьйли. Иза йогӀу дӀа а йогӀун шега ма гӀо боху ша. Цу Басаевс массара ма гӀо. Цара кӀело йир йогӀу. Со дӀа ца йогӀучу ца йолу. Со дӀа ца йохчу ца йолу аьлла, цига дӀа а йохна, юха шайн го бина аьлла, спектакль. Булато, шуьга жоп лиг ма дий, яра, Халиф, хьо юкъа цу гӀиртича, Булате далийта жоп. Нагар, нагар ду, нагар ду. Состоятельный взрослый человек. Алийта цунга шийга, цо ша раьза воцург, цо суна жоп лиг до тӀаккха. Цундела хьо яра ма леван? Со юкъа туьйгӀа тӀаккха, со юкъа, Аслан. Ас просто боху ду, Шамиль вац, ас оправдывать ца во. Цо бина болу гӀуллакх бу цу юкъа. Но Шамиль вахкавелла боху, иза иштта ма ала боху ас. Айлам, эр ду ахьа, ас ца олу иза просто. ХӀунда аьлча сан цунна бух бац, и вахкавелла, хьагуш картина дац суна. Вахкавелла Рамзан Ахматович, Ахмат-Хаджи, важа мила ву, Удугов, шаваг цигара сразу тӀетаӀийнаш вуй джихадаш кхайкхина. ГӀаьска болчу дехьа-сехьа кхийсабелли под русскую юбку лилхинаши, церан хачи чу бевллаши, дӀалоьцунаши, вот это вот бохкабелла. Там можно говорить бохкабелла. Ас, ИбрахӀим, ас бохкабелла ма аланца, ас хьоьга хаттар дийра, хьан хетамца иштта положение хилначу хенахь, хьуна муха хета, хьан мнение аьлла хаттар ас ма аьлла дацара цу хенахь, бохкавелла ваьлла. Я у тебя вот ситуация. Эла, Шамиль вохкавелла, элара. Элара. Можете поднять запись, посмотреть, ца аьлла, ас с самого начала хьан хетам, он цу положение муха хета, тамашийна положение, один деньги взял, второй выполнил. И так, цхьаъ вогӀу, цхьаъ герой ву, и муха хуьлу аьлла хеттара ас. Ас вохкавелла аьлланцара вывод ахьа. Вохкавелла элар, ахьа элар, кху чохь, важа мила вара кху чохь хилларг? Делахь цо элла, а точно ца элла. А ца олу бара, ас со бусурба вала, див бу, бара хьо, но вукхо элла кху чохь. Просто я, значит, вы как бы на одной теме были, да, возможно, ты не говорил. Я уже не буду теперь утверждать, но цхьамма вукхо эллаш. Цигахь ас просто боху ду, Шамиль как полезный идиот можно рассматривать в этом деле. То есть на котором затащили к нам вот эту русское вторжение. Ну, вохкавелла, что... ИбрахӀим, цу тӀехь вай чекхдаьлар. Там я с тобой не спорил, чекхдаьлар цу тӀехь. Вот, как бы дальше продолжение не пошло. А хьай Ӏехаваьлла хегаваьлла яр дийр, что он там ошибся, там что-то это. Всё, я с тобой не спорил, это твоё мнение. Цу тӀехь чекхдаьлар. Ну, суть не в этом, Булате да объяснять деш ду, аса аьлларг, суть. Почему у него мнение сложилось, обязательно со, Ну, смотри, Аслан, тоннами литературу издают в Русне, ваххабистскую. Вообще, къиза боьха литература яц, Булат, всех чакхула. Издают тоннами литературу. На территории России похищают людей, через вот эти баррикады, через посты перевозят их на нашу территорию. Оттуда потом продают. До самого начала Второй русско-чеченской войны, после начала которой ни одного уже, которые там оставались, эти захваченные заложники, никого не купили уже. Потому что уже не надо нахрен, уже всё, война началась, всех сметают. Я тебе больше скажу. Они на территории России оставались некоторые заложники, Нохчийчохь бохуш. Это тоже мы знаем. Да. Да, да, полностью заложили бюджет в 98-м году. Огромный бюджет именно в военное вот это вот дело, да, там, в армию. Огромный бюджет заложили. Хьаала полностью. Да. На этом фоне Шамиль Басаев, которого там облапошили, там вообще он даже не в курсах, там не понимает, там у него один Дагестан, считает, подтянуть, он мело и там амбициозно, хӀума меттах баьккхина, ты наш имам, ты наш новый имам Шамиль, хӀуна один Басаев, туда-сюда, лакха-лекх, потихоньку Удуговс, кхидӀа йолу оцу юкъахь лело гернукиш церан болх хьабина, создают Конгресс народов Чечни и Дагестана. И вот началось. ХӀинца Шамиль, даже зная, что это уже дерьмо, он же цига ца воьдуш Ӏийр вац-кх иза. То есть это уже ситуация, когда его перед фактом поставили, и он должен или слиться, или туда пойти. Цу тӀехь вай дикка выяснить. Аслан, Аслан, ахча хӀунца оцу Удуговс хьаэцна, ну, сделал Шамиль аьлла ду хьан. ХӀунца ахча цуьнга дӀакхаьчча, цуьнга цига дӀа а кхаьчча, ахча отрабатывать деш дина ала гӀерташ ву хьо, муха? Хьайн мнение хьаала? ГӀерташ вац, Абак, ас хеттан дара ИбрахӀиме, хьуна и положение муха хета аьлла. Выходит, ситуация такая: деньги взял один, выполнил то же самое, цо призывать деш другой. Ас и дан лоцца аьллачхьана, цунна муха хета аьлла, мнение яра. Он сказал своё мнение, всё, вопрос закрыли. Кхеума дац. А шолгӀа Абхазия тема открылась, и юьйцуш, игру, и отношения. Цу тӀехь тоже у меня был вопрос, я его задал. А зачем ты эту абхазскую тему открыл? Вот это объясни теперь. Вслед за этой темой. То есть ты хочешь цепочку провести, да, что Шамиль, что вохквел, как бы внушить здесь всем? Ахь до ма аьллани, можно допустить, что здесь он ошибку допустил. Абхазехь, что туда ходили, Абхазия чубахар хӀинца полностью гӀазкхи территория под контролем. Там мышь не проскочит цаьрга бакъо без ихнего разрешения. Любое движение на ихней территории, всё контролируется. И как вот эти отношения можно связать, хӀинца иштта цу тӀе бахар, Ну, я тебе больше скажу. Вот сейчас на территории Сирии, когда была война, туда вагонами через границу пересекали со стороны Турции будулаки, полностью заполняя эту Сирию. И даже суна лично дийцина, что туркой га гуш техника, тӀехьа пограничникаш бац те, то что она тепши, тепши дӀабоьлхуш, шайга хьа хьайш ца гуш санна дӀавирзира бах. То есть, когда тебе надо, когда тебе выгодно туда запустить людей против Грузии, кого-то туда, чтобы настроить, ты это допустишь, понимаешь? Вот сам сложно, хӀума ма дац, ца, иштта, ты такие вопросы, так, интригу, короче, пускаешь. Сложно, хӀума ма дац. Аслан. Не допускаешь это? Хоза, Аслан. Ахь оцу мун ойла йиш яц. Ахь оцу мун ойла йиш яц. Ахьа хьо аухера хилча, ахьа гуттар а хьалха даьккхина оцу аухахь болу бала оццул шерашкахь мел хӀоттош йолу митингашкахь цхьанний хӀуманахь кхин хьал ца долуш хӀума, и иштта хӀунда ду те аьлла, ахь оцу мун ойла йиш ю, уггар хьалха. А окху чу тӀем тӀехь хилла долу хӀуманна тӀехь ямарт хьанха елла, тешнабехк хьанха белла, хьуна цхьанний хӀуманна агӀор нисбалур бац. Вот хьан чохь долу хӀума дуй, хьо веха волу махка долу хӀума дуй, оцу чохь ямарт мичахь ю, тешнабехк мичахь бу, хӀунда ца долу те а цаьрца дӀалистар хӀума бохуш, а оцу хӀуманна ойла йиш уггар хьалха. Эццахь ас дуьйцу. Хьан вай дуьйцу, и куьйгаллехь болу шайн цӀахь беллаш буй, шайн са дӀаделлаш буй. цаьрга бехк балахь, бацахь, вай цхьаллигал цхьа бакъо яц шен махкахь, шен мохк Ӏалаш а беш, шайн оццу чохь са дӀаделлачарна бехк баккха. Бевдда берш буй, вот цаьргара баккха меттиг ю, бевддачаьрга. Цаьрга ала хӀума, царна царах лаьцна ала хӀума а ду. Цундела ас Шамилина со вала а волуш цкъа сайн эр дац ас хӀума, ле Шамилина, ле Джовхарина, ле махкахь ваьллачунна. Цхьаллигал цхьа белла бехк болуш хӀума а дац. Ӏеха белла, Ӏеха ца велла вац цхьа а цхьаъ. ХӀунда аьлча вайн дуьхьал даьлларг Ӏаламат доккха хӀума ду. Муьлхха а агӀора тиллам таса шайн карахь хӀума а долуш. Вайна юкъахь цара царна бохкабелла дуккха а ямарт нах бу. Оцу массо а хӀуманна чекхвуьйлуш, и толам баккха, и хьалха баьккхина болу толам, и мух балахь толам баьккхина вай, Ӏалашонан толам баьккхина вай, вай царна тӀехь толам ца баьккхина, вай чохь Ӏалашо толам баьккхина. Мы победили ала йиш яц вай. Мы отстояли ала йиш ю. А второй дола даьлчахь, вай хӀун бехк баьлла второй даьлчахь? Вот и ша, и кхин и ду. Хьуна цунна лоьхург нисса дӀа аьлла цунна ответ. Хьо а вухе ву-кх суна хьан хетарехь. Хьажал, Булат, ахь до нийса аьлла хьуна, хӀинца хьайн цӀахь болу мохкун касаться деш долу хӀама, в первую очередь, верда деза. Ас и чувар. Цул хьина мера дуьйцу. Ахь юьйцуш йолу ха юй, ахь юьйцуш йолу ха юй, ахь юьйцуш йолу ха как раз оцу заман чохь, шен чохь дӀалистеш долу хӀума дара хьуна, гӀеххьа чохь дохош долу хӀума шорта дара хьуна оцу заманахь. Шорта. Просто зама ю, Булат. Лелош болу нах буй? Булат, молха зама юьйцу ахь? Массарна юкъахь. Гуча а бер лаьтташ бара. Молха зама ю и, Булат, ахь юьйцург? Ахь Шамил Абхазе вахана боху, ха. Ас хьоьга жоп лой хӀинца? Цу хӀуман жоп лой хьо, Булат? Булат, хӀорш ди, ас жоп ло хьуна цу хӀуман. Хьажа, хьуна хууш дацахь, 91-й годахь, тхо цӀахь айделла, и как раз Союз ехун момент дара-кх, Ӏедал ледар дара, цхьаъ а ницкъ а бацара Ӏедала. Цу моментехь нах бег айбелла, и территори юхаерзош яьлла, яра дийна гулбелла митинг яра, долгосрочно, лаьтташ почти несколько месяцев противостояние яра, тӀаккха гӀазкхаш, цхьа колонна Нохчийчохь, суна дагца догӀу, цхьанхьа сацийна яра-кх йогӀуш, Осетии юхаерзийна яра, на подавление. ТӀаккха шолгӀа колонна Хасюртахь сацаелла, блокировать йина, подавить диган. ТӀаккха цу хенахь цаьрийн ницкъ тоъанца разогнать бан. Уже кхин амал дайна, уже суьйли бовда кийча бара, там чуть-чуть и уже на мешках сидели, на чемоданах, чекхдолуш дара. И цхьана моментехь они подключили свою тяжёлую артиллерию, а именно Хасбулатов вайта. 4-й год дуьйцуш ву хьо. Это был 90 года Заречка колонна сацийна, цаьргара герзаш хьадохуш, цаьргара БТР хьаяьккхина, оцу, хӀун ю, оцу Заречка дехьа. Посёлок цигахь. Эл валийта. Яц, яц. Что, дукха Эл валийта, Булат. Булат, эл валийта со. Яц, и момент яц, сон дукха дика даг, сон са дийцург сон хе, ахь юьйцург до, и момент те до, тӀом болабеллачхьанахь, вот, цхьа тӀом болабелча колонна сацийна. Это совсем другое. Ас юьйцург до, мохк, яра дийна схьабоккхуш, аух, район восстанавливать деш, суьйлуш це противостояние, 91-й, 2-й год, и хан я ас юьйцург, и ахь юьйцург, начало Первой войны, колонна сацийна яра Хасюртахь, да, это тоже было. Хасбулатов сказал, что под свою ответственность он берёт эту ситуацию под контроль личный, ша хьожург, ша тӀаьхьаверг, ша дерг хӀума листаг да, и, короче, цаьрий законодательное собрание, хӀун я, Дагестана, цу хенахь парламент, они в течение 2 лет шаьш и восстановить дигге, яр дигда решение яьккхина, короче, отложенный статус аьлла яра дийна. А Хасбулатов под свой контроль уьйцург аьлла, цо дош делла. И всё, нах дӀасадала деза, короче, всё, дерг листаг долуш да, всё, победили аьлла. Его буквально через некоторое время пинком под зад выкинули, Хасбулатова, Ӏедал чӀагӀделла, и всё. И ситуация тӀаккха цаьрий караяхна полностью. И ам хилла, из-за Хасбулатова, иза ва виновный, что тогда не выполнили. А цул тӀаьхьа уже Ӏедал чӀагӀделла дара, цхьа а дан хӀума дацара Ӏедал чӀагӀделча. Я тӀом бан безаш бара, мирным путём митинги, не митинги там не прокатывали уже. И да цхьалгӀа, цхьа хӀама дийна дарий, дацарий, и почему не получилось, когда была возможность. А шолгӀа дерг, Басаев чу вар, Басаев чу веначу хьенахь цунга аьлла дара, чу ван уьйш дац, наши старейшины ходили к нему, и чу вогӀуш вий, и хууш дара. Еккъа ситуация йовзуш яра массарна, ни для кого секретом не было, и Ботлихе вогӀу волуш ва яра, цунна тӀе бахана бара, уьйш дац, провокация, он их послал подальше. Дика да. Он их послал. Хасбулатов веача, уггар хьалха и Хасбулатов тӀелаьцнарг, и вола аьлла, и тӀевехнарг, и тӀелаьцнарг цунна уллохь хиллаш, иш бойзий хьуна? Абдулатиповце вена вара-кх иза цхьаьна. Суна ца хаьа, хьан тӀелаьцна. Ну, ас вайнех нах буьйцург, Аухер, бита иш буьйцуш бац ас. Вайнех нах бойзий хьуна? Марша догӀийла, марша Ӏойла, вежарий. Булат, хьан поддержкана эр дара ас цхьа ши дош. Оцу дуьйцучуьнга хьуна, вай ваша ву и, важа а ду, хӀуманах дукха кхеташ вац и. Хасбулатовна улле дӀа мел хӀиттинарг хьуна, каждый второй суьйли вара, бехк ма беллаш. Яра Абдулатиповце цхьаьна вена вара-кх иза. Вдвоём они были. Хасбулатов цхьа кӀезиг хан яьллачу хенахь, цара и переворот там яр деш, они его выкинули, а Абдулатипов потом стал президентом Дагестана. Напомнить дича, всё, он уже забыл про это. Ну, цунна цо яр дика дацара даже дагадеча шена. Суьйле ва, зачем ему это надо? А Хасбулатов, который вот это всё, цунах тийшина, Абдулатиповх тийшина, дӀасабаьнна бацара нах. Именно Хасбулатову поверили, что он этот вопрос отрегулирует. А иза уже... В 91 году не было никакого Абдулатипова. Это уже не 91 год. ЧӀогӀа нийса боху ахь, там вообще там перепутка идёт. Никакой там Абдулатипов близко никого не было. Абдулатипов Думехь вара, Госдуме. Его прицепили к Хасбулатову, и вдвоём они приезжали. Да. Госдумы тоже не было. Верховный Совет был. Бахшло я, иза одно и то же. Аслан, хьайн мненеш хьаала тӀаккха, хилча хьуна муха аьлла хета, хӀун дара аьлла хета. Мел дерг объяснить дина хьуна, хӀунца хьайга где-то неправильно видишь, где-то несостыковки видишь. Ахьа дийцан тӀаккха. Абак, ас дуьйцург единственное цхьа хӀама да, до цхьа кумирш бийна, хӀинца хӀун дийна, там цхьа вождизм и хьаьрхи холаркъи, оларкъ, вождизм, там кумиров создать, молиться на них, цхьа а хӀума олийла дац, обсуждать бойла дац, яр да оценивать, яр йийна йолу ситуацию, что они пользу принесли, вред принесли деятельность. Нийса бах, кумирш бан мегар дац, но тӀе цӀе кхоллар дика ма дац и саган. ХӀинца, например, Шамиль Басаев законна первый тӀом болуш хенахь, оцу гӀаьскхаша дӀаешшах цо, вай нормальный нохчий сий айдина кӀант ву-кх иза. Долу дуьнен чохь что может делать человек с волей к свободе дӀагайтина дац? Оцу будённовских цига йина операци, цунна бахьанехь вай тӀом саца а бина, передислоцироваться а дина, от этого отталкиваться а деш, 6 августа операци йина гӀаьскхи чӀогун тӀе вахховшин принудить бинарг договору о мире, от которого мы будем отталкиваться в дальнейшем. ТӀаккха и заслугаш йийца ма еза вай, как бы, цхьа, хӀинца хӀун динарг, вахкавелли, хьаэцци, а багӀарах, иштта дӀа ма ца долий цу тӀехь. Хьай цхьа Муха эр ду, цхьа цепочкаш выстраивать еш. ИбрахӀим, абсолютно нийса боху ахь дохьуна, Дела реза хила хьуна, иштта вай мел верг, вай мел хилла волу къонах къасто везаш ву, диканиг, вониг къасто дезаш. ЧӀогӀа дика элира ахь дохьуна, тӀетоха хӀума доцуш. Дела реза хила хьуна. И муха хилахь, муха хилахь, и вайнаг ву, цо динарг доккха хӀума а ду шен хеннахь. Не, цигахь и цу критиковать ван ца веза боху дац вай иза. Критиковать второй русско-чеченский, там полностью палбина цо. Цо и хӀунда бина, муха бина, разобрать дан ма деза вай. ХӀокхо хӀун аьлла, вохкавелла, ну, хӀокхо ца аьлла, вукхо аьлла, и вохкавелла. Делахь хӀокхо и цхьа цепочкаш выстраивать еш ву хӀара, иштта Абхази юьйцуш, Дагестан юьйцуш, хӀун аьлла юьйцуш, цхьа наводящий, цхьа теманаш заводить еш, цхьа интрига хуьлу дац. Я не знаю, может, ца хууш нисделла хила мега, кхунна хууш нисделла хила мега. Ну, и всё-таки хӀума подчеркнуть ца дича, ца долу иза. Иза цхьа доцуш долу хӀума дуй, иза тӀе а ца кхуьйсуш. О, будулачество вай хьан тӀе а лаьцна, будулачество вай юкъа девлча, цигахь пал хуьлу вайн? Хуьлу. ХӀунда аьлла, вай и сама аьлла дӀахӀиттича, цигахь шадерг галделлари вай, галделлар аьлла, определить дан деза. ХӀокху кхузахь нормально шен нохчийн хӀуманна тӀехь лаьтташ хьуна хьан вохуш вари? Вара. До цхьана соседший, гуьржий, оцу метте юкъе гӀоьртина Абхази, гӀаьскхаши агӀо йолуш. Цхьанна метте гӀаьскхашица цхьана агӀо болу нахаца хӀотта мегар дуй? Дац. То есть хьуна шадерг история ковырять дича хьуна хьаго, гуьржашица чучу етта еза вай? Ца еза. ГӀаьскхашица цунах самукъадолу? Долу. Иштта вывод еш, на ошибках, на чужих ошибках вай учиться ца дой, завтра ты сам станешь примером для других, если вот не научишься, как правильно. Кхечун корташ, догарна грабля тӀе ваьлла, хьажа, оцу мерш тӀе хӀума кхийтира цунна. Хьовсал, и дога грабля ю шуна. ТӀехь тӀе бохуш. Ваха чу туьйсса кхин цхьа видео. Цхьа ши бежана тӀе а доьду, иштта цхьа хи чу хьоьжуш. Цхьаммо крокодил ю бохуш, вукхо бревно ду бохуш. Ю. ХӀун ю иза? Цу чу ког а боккхий, крокодило дӀакхолу. Крокодил хуьлу иза, да? Юха тӀехь тӀе йохуш яга иштта, крокодил лер те, я бревно дер те бохуш, да? Опять идёт на эти же грабли туда. Цундела крокодил йолчуьнга дӀа ма гӀо. Иза крокодил ю, цига даха ца мега, хӀокхузахь крокодил шу, догӀа, хӀокхузахь шакал шу, хӀокхузахь къийга шу. Иштта хаа деза, где что находится. ИбрахӀим, ас кхечо бехк ма биллахь, юкъе хаа аьккхина. Аса кхечо хӀокху исторический ситуаци шу, цхьа жима къаста дезаш хӀумаш ма дуй вай цхьа. Иштта хӀара сехьа къастадеш, вукхах къастадеш. Иштта цхьа критический мышление йолуш хила дезаш ду вай. Вай массеран цхьа ойла ю. ТӀаккха бульдозер санна цхьаьна тӀе йиш яц вай. Ахь бохучун абсолютно реза ву, массо хенахь ахь хьалаьцна йолу тема ахь дӀатехо шега, со в основном хьан урегулированно, нормально дуьйцуш ду ахь, чӀогӀа дика дуьйцу. Цхьа резкий вега шен метте ваха а ваьш, жима вега, воккха вега аргументированно. Оцунна со реза а ву, чӀогӀа нийса боху ахь, хӀинца хӀетте-ветте хӀокху ахь дуьйцучунна абсолютно реза ву со, кхузахь резкий оценкаш ян вай йиш яц. Просто цхьацца хӀуманаш къаста деза вай, диканиг, вониг. Диканиг лу, вониг лу. Диканиг алсамо ду. Вайн дезаш дерг диканиг гӀоле ду, дуккха а дерг, дуккха а хилла дерг. Но вайн тӀехӀуьттина долу вониг чуьнга хьаьжча, вониг ду цигахь алсам. Цундела цхьа хӀокхара санна, дап аьлла ду хьуна, фашисты или не фашисты бохуш, иштта ала йиш яц вай хӀокху чохь. Цхьа иштта ситуаци ю-кх вай хӀинца массеран а. Цхьанне хӀинца хӀорш геройш бу, цхьанне хӀорш геройш бац. Геройш висар вац вай. Вай нохчий цкъа а геройш хила бац. Вай ларам болуш кӀентий хила бу хӀокху дуьнен чохь. Уьш ларам болуш хилла а бу, уьш ларам болуш дӀа а бевлла, ларам болуш уьш кхалха а кхелхина. Дала мукъалахь, цхьана хенахь и хан-зама тӀеягӀахь, церан цӀарах урамаш, гӀаланашкахь, юьрташкахь, церан цӀарах урамаш, церан цӀарах туьллур ю вай, Дала мукъалахь. Дикий, гӀонигий тӀаьхьа дуьйцур ду. Но в глобальном масштабе хьалаьцча, любой нормальный нохчочо дендаг ду цу Басаев уллехь, цу Басаев. Берриш вац хьуна орг. Аьллачунна тӀетуху дара, Аслан, хьо ву-кх чу дуккха а хан ю хьо Ӏаш. Вай ши шо ду-кх вай критиковать ца веш, цунна йохуш ерг дӀа ца луш, цхьаъ хьалха воккхуш, хьалаайош вай. Цхьаъ ваза иштта хьестош, хьан вена ма вац цхьа а. Критик вай еш ю, паччахь, вай президент хиллехь, Масхадов хиллехь, массо а вай дийца а дуьйцуш Ӏаш ма ду кху чу уже ши шо. Хан хӀетте-ветте ю-кх, ЧДП чохь а вай хӀара дийца, кху чохь а оправдывать деш ши хӀуманаш ма дац и вай кегош дерг. Бак, ши шо хелна Ӏац, диъ-пхи шо дан уже чохь долу. Иза критика, ну, всё равно цу тӀе догӀу ма, вай хьалха и дийцина далахь, всё равно заново, если вопрос поднимается, всё равно кто-то находится, не трожь, оле, мухӀали, это святое, олуш. Цу хӀуман яра идея. Ца хилла, не трожь святое бохуш, вай кху чохь хилла ма дац, вай каждочун ошибкаш разбирать деш. Харц хилча, харц хилла, вай пачхьалкх кхоьллича а дийна виснарг судить веш, иштта статьяш ю, кхин а ю бохуш, вай дукха дийцина хӀуманаш ду-кх оха, чтобы возвращаться. Цунах вай чӀогӀа аз герой вина Ӏаш вай хилла ма дац, цундела бах ас хьуна хӀунца резко даг хӀунда дена аьлла. Аслан, с самого начала хабар дӀадолучу аьлларг ас, ошибкаш даьхна аьлла. Ала ма аьллара иштта, нормально ала мегар ма ду иза, он же заслуживает иштта нормально ала. Ошибкаш даьхна, даьхна. Иштта воккхалора волу накъостий ши чуьра нах бойуш, гергара нах дӀабуьгуш, аьттехьа дац, ахьа дийр дацара, аса дийр дацара. Со просто гӀазкхий киношка ца хьожу, ша гӀазкхашех йолу кинош яц, цаьрга ца хьожу со. Кхин хӀума дац суна цигахь. Цундела цхьа дукха тӀех зациклиться ца деш, аса тӀехь дац, кхидӀа тема яхийта езар аьлла хета суна, вай почти дийцина, да, дина гӀалат цо, ца дина хьаба, адам дара, элира-кх ас хьалха. ХӀинца со стороны дийца аьтта хуьлу аьлла. Ну, юкъахь волчун санна ца го, и со стороны волчун хӀума дац. ХӀинца цара гӀазкхаша дӀахӀиттина шайн планаш яц, хӀиттийна ша, уьш ца яхна-кх церан иштта дӀа. Юххе-кх церан уьш, хотя массо а план хӀоттийна, ахча охьа а диллина, шен ден букъ, герз, мел долу хӀума, чохь болх беш нах, арахь болх беш нах, но тем не менее, ца доьду-кх уьш, чтоб да, ситуацеш гӀуллакх дуй. Вай идеализировать ца вай, ошибка дина аьлла хилча, вай кхин хӀун дан деза, ша хӀума ца, ша кашара хьа а ваьккхина дон. Хьуна суд йогӀу бохуш, ца леладан вай. Дина баккха вай цуьнга. Всё, аса дӀадалийта ма деза. И хӀинца вийца со волавелла ма вацара, шу чохь обсуждение яра, я просто подключился. Ас йолийна ма яц и тема, я никогда сайга. Аслан, и цхьа бехк ма била. Негативный момент чу, уьш наоборот, йийцар вайгахь ма ду. И негативный момент йийца юьйцу. Вот в каком месте облажался кто-то, грубо говоря. Вот, например, Масхадов что сделал не так? Яндарбиев с Сидиговым как раз подтасовку сделали, что это повлекло потом, что за это всё за собой. Потом Радуев хӀун леладина, Дудаев хӀун леладина, кхечара хӀун, и шадерг, и ошибкаш дуй, уьш хьаоьцу на вооружение, иштта хила дезаш ма ду. А если это не разбирать? Ещё, Ибрахим, и тем более, и дуьйцуш вай, как для внутреннего пользования, вайнаха, вай нохчийн меттахь дуьйцуш ма дий, вай гӀазкхийн меттахь, мы не для чужих ушей, вай юккъехь дийца мегаш ма дуй. Тем более, ахь бохуш санна, иза впредь, да чтобы вот пускай это для чужих нам по барабану, пускай чужие все, это нам в пользу, если мы это, и пускай другие наши общества тоже слушают, выводы делают. Там, если мы где-то неправильно что-то говорим, может сюда зайти потом в эфир, кто в Ютубе нас послушает, цхьа харц дерг вай кху чохь дуьйцуш санна билгалдаьлла, кхуза хьан чу а волий, хӀан, кӀентий, иштта, иштта дара шуна, со Абхазехь вара шуна, цигахь двойной сальто шина ву шуна, цигара шайолу информация соьгахь ю шуна, может, иштта цхьа къонах вала мега. Не все же как бы закончились. Цхьана дӀатийна пока Ӏаш иштта ша ву вац ца хоуьйтуш, может, висна, цхьаболу къонах буй иштта. Цхьаьна лелла хилла цхьа момент йойуш хилла бу. Цундела полезно ду. Суна нийса хеташ дерг хӀун ду цигахь, и предатель ву, он продался, он продал своего народа боху, суна аьтта яхьана тӀедита вариант яц, хезчарна иштта дац. Ну, со даьккхина долу ошибка признать деш ду, да, ду. Со хӀинца гражданин ву просто. Да, я не рад. Предался 100%, это Ахмад Хаджи. Вот Ахмад Хаджи, мы можем говорить, что он перешёл на сторону русских. Об Удугове мы можем говорить как о предателе. О таких персонах. Шамиль, он доказал там своей всей жизнью, своей деятельностью, что он полезный идиот, ну, вот это ему более подойдёт имя, да, во вторую очередь. ИбрахӀим, шен эцциг ког баьккхинчу хенахь лечить ца дан воьду аьлла, аравала йиш йолуш вара-кх вери, одним словом. Цхьа а йош бевлий оцу, Закаев арабевлла, Удугов ара, дуккха а арабевлла. Точно так же дӀаваха йиш йолуш вара, но дӀаваьлла, он умер на этой земле. Цунна цхьаъна агӀор кхолла йиш яц цӀе. Ошибки были. Ошибки у президентов были. Вай къайлакхоьхьуш дац аз, обсуждать деш ду вай аз, но юх-юха хӀун ийдам ца хаьа суна вай хьалха. От лоьхург нийса элира, Ямадаев вуй, уже ша кхеттера, цхьа а исламский агӀо хӀокху хир доций, дика палхаллий. И суна цхьа муттанаг до, там цигахь цхьа Гулабин, цо къамел дина, цхьа вистхуьлуш хӀума дира аьлла, Рузбане хьавогӀуш, цуьнан мена йолна эца машен кӀел. Короче, иштта ситуация яра цигахь, уже иза кхеттера ша левийний, ну, кхеттачул тӀаьхьа и дӀа а ваьккхина. Цундела цо дуьххьара хабар хьадаийтина наха, ваша вайн гӀо дан дагахь бац шуна, хӀора дуьйцург пала бу аьлла дуй, аьттехьа дац хӀара аьлла дуй, дуккха дӀатиттина цо и гӀуллакх, дӀа ца дахана цунна, бесполезно аьлла. ТӀаккха иштта ЖовхӀина гӀо ца гар хӀокху хир доций. Иштта Масхадовна гина, вайна гуш ду-кх, вайл цара хьалхарчарна гина, и агӀо ю цигахь дон, конкретно дон, абсолютно ислам дон, нам никогда не поможет и не помогал. Зря ду, эрна ду и хӀума. А хӀара кӀентий ошибкаш церан хилар, Абак, муха дара хаьий хьуна? Хьажа, Абак. ХӀинца ахча ца хилча, цхьана меттехь адам Ӏа ца ло-кх, тӀом тӀехь хьайна Путинца мел дукха дӀахьийжош ду. Иза дара, массо а агӀо хадаш лелийна цара, но уьш цхьа чӀагӀбелла вайна нах бацара, цаьргара дуккха гӀалаташ девлла, уьш Ӏеха бина, уьш Ӏеха белла. Иштта ситуация оказаться ду, вай кӀентий буй уьш, иштта ситуация оказаться ду цара. И ша да вадаг, и рубль гӀазкхи ма дарий, чохь дерг, вай ахча ма дацарий. Иштта хӀума ду. Но бохкабелларш, Удугов вохкавелла, важа нананиг вохкавелла, Закаев вохкавелла, уьш ду, уьш, со уверен ву-кх, и нах бохкабелли, ца белча, хӀокху дуьнен тӀехь массарна а хаьа, конституци хийца йиш йоций дуй, атта иштта хӀума. И тайпа подмена шийра яц тахана, наха хӀун ду ца хууш. Например, вай телевизор чохь ешшаг, хӀинца ешшаг, и яц хьалха суна дага ма догӀу, и цхьаллиг цхьа шариатский, исламский дан ма дацара. А потом объявить даш сайна иштта, иштта ю аьлла дуй. Ӏелах яйна Ӏадитина таппа аьлла, хӀинццехь аша ца хаийтинехь суна, например, хаар дацара-кх. И дан воккхатаг дӀавуьгучунах цецвала Ӏийна-кх со, муха бохуш дац, ца кхеташ дац и ситуация. Вай по закону ду, вай по шариату ду, муна диниг, муна диниг бохуш, цхьа хӀума шуьйцу. Нах лелчунахьа, Со уже кхечу вацара, может, я пропустил, бохуш, оказывается, подмене хилла-кх цара. Хаа ма ца гӀара суна. Аса честно признать ма дой. Дуьххьара сай, из-за моей тупости, эр дара-кх ас, Дела, пропустить дина-кх ас. Телевизор хьалха хьожийна, чӀогӀа внимательный хан ма яра. Любойниг вала мегаш, любой адам дала мегаш, иштта, паччахь кхухула, дуьххьара кхуллуш ю. Ну, хьалха-хьалха хилла вай, но хӀинца иштта кхуллуш яра-кх вай. Все внимательно следили. Следили дуй, вовшахкхетча, ойла юкъахь вовшах дийца а дуьйцуш дац, кхин дехьа-сехьа дийца а дуьйцуш иштта. Ситуация дара вай. Вай чӀогӀа ӀийгӀина вай, вай ӀийгӀина хилла йолу моменташ, да, вай юьйцур ю, но адаман доцург тӀекхолла гӀертара, хӀинца велла, цуьнан тӀе враг народа варий, предатель варий бахча, и нийса дац, Делахь дац дона. И ша вийна ца Ӏаш, наха ма байна цунна, дӀа а бига хьийза ма бина цунна дона. Ткъа предатель иштта лелаш ма ца хуьлу. Предателе ахь нагахь санна, хьуна гӀуллакх ца дахь, оха хьан нах хӀаллакбийр бу олу. ТӀаккха цо шен нах хӀаллак ца байта, и вон да ведда церан гӀуллакх до, цуьнаш байа ма байна, и муха хуьлу, и цхьа агӀо ма ца йогӀу цигахь. А гӀалаташ даьлла, ца даьлла, аса-м ца боху, шайна хууш долу гӀалаташ хьадийца ас, аса хӀума ца боху цунна. Ну, доцург, шуна, цуьнан цхьаьна тӀе ма кхолла боху ас адам дуй, доцург дуй, и ала ма гӀерта цуьнан тӀе. ТӀелетар дац и всё равно. Вела шуьца. Йоккха ши долуш, Ӏайша, цегӀана ал иштта дийца вогӀуш ву и тема муха яхьа вогӀуш ву, со ца кхета цунах. Кху дуьнен тӀехь массарна а ма хаьа, зало иштта дина дуй, иштта дац, и хилла дуй. И иштта дац ала гӀерташ вогӀуш ву, ца кхетта бахьана. Близость не было до 16 лет. ХӀара цигахь свечка а эцна лелаш ма вацара. И ала волуш вара со. Мы вас всему научили, Баасан. Это Ӏарбо шаьш. Мы пришли и научили вас. Вайчарна чӀогӀа новкъа ду-кх дуй, вайчарна. Ӏарбошна ма-дарра хьадийца аса дуй, вайчарна чӀогӀа новкъа дена-кх аса дуй. Железно-бетонно шен дагахь латтаелаш сам, церачара ша схьа а лаьцна соьга, сайна и ситуаци гича хӀун леладо аьлла. Тхан чохь иштта хилла, цхьа шиъ хьала ваха больнице ваьккхина вара аьлча, тхан чӀогӀа мухь хьоькхуш верг, чӀогӀа бахара цо, иза Ӏарбочо, тхан чӀогӀа мухь хьоькхуш верг, шен юкъара хӀума дика ма хаьа царна. ЧӀогӀа. И церан хӀума ду шена, ну, дуьстам юха озо езар ю хьала ваха. Хьо цигахь, хьо Ӏарбошна юкъахь вац ала деза цуьнга, спокойно дийца ала. И цуьнан моьттар кхин ша иштта дийцича цхьа хӀума ду. Просто цхьа юкъа ца эккха, юкъа эккхича нах кхин аша юкъа лелхаш, цхьа нийса ца лора. Сабар де, йо, мухь хьоькхуш кхелош, варианташ ма яц хӀокху. Спокойно дийца ала деза цуьнга. Кхузахь эццахь марокканец иштта къамел деш, бербер ву бахара цо ша, берберш суна хӀунда цхьа лаьмнаш. Да, да, церан мотт бу берберский, ву марокканец ву уьш. Эцо хӀун бахара хаьий, например, иштта шина вешан ши бер дина-кх йоӀ кӀант, уже дин ма даьлла, сватать до шаьш бахара цо. Эцо ша хьааьлла хӀума ду-кх аса кхетахь. Ну, естественно, 53 кхаьчча, 6 шо, хӀума. Привет, друзья! Сегодня я... Лаьмнех, цхьа нормально хета-кх царна иза. Хета. Вай ду-кх уьш, дуй цаьрца. Вай беш бу-кх уьш, иза оправдать дан гӀерташ. Иштта вай дало гӀерташ ма бу уьш. Иштта и бербераш хила дӀа ма бевлла уьш. Вай иза тӀе дало гӀерташ бу уьш. Цундела ю-кх Англи мохь бетташ цаьрга, эй, ма леладе и хӀума бохуш дац. ХӀара умный бусалба нахана советаш луш бу-кх уьш. Уьш хӀун леладо аьлла. Цхьаъ мотт ца хаьа, вукхун догӀун мама ала ца хаьа. Вукхун нийса хабар ца дийцадо, вукхун, в общем, коляски чохь хуьлу, разные дефекташ хуьлу-кх. Цхьаъ шиъ ма дац. Эзарашкахь ма бу церан, эзарашкахь дац. Прямо Англи вагӀачунна иштта гуш ма бу уьш. Сетош бу-кх уьш. Может, совца а там бу уьш, дукха мохь бетташ ма бу цаьрга. Ма де чучу залонаш бохуш. Эса а вай дало гӀерташ бу, тӀаккха вообще тупой адамаш хила дӀа ца доьду. Мел хьекъал долуш верг догӀун. Цхьа разваьлла хир ву догӀун. Уггар хьалха и стресс ма яй догӀун, шен гергарниг цуьнан уже коьртачохь хаьа, шен и дуй вукхунна хаьа, эс тӀе дӀадоладелла. КхидӀа уже Те доьзал гӀо галболе. Иштта хета суна. Хета суна иштта ду аьлла. Везаш иза. Буто алат ве штрафник вацахь. Ничего. Лаха уки гайдина. Со буа. Ламаз дина, ис арам ваьллера со, дати, маликаш, ла гуреш бала, аш хьакхучу тера ду, со тӀехь болчу, карар долу, ара кхуссучу шу. Халиф, ас аьллера хӀуй, иза мол кхойкхутур ваца, хьалатор ву аьлла. Хезна ца хезна, ца хаьа суна хӀур. ТӀом хӀоле, Машхол. Машхол, и хӀинца кху чохь хилларг. И хӀинца кху чохь хилларг эр вела моьцун. И мила ву, Яндаеви ву, Яндаери ву, и цхьа орх ца. Хаза оцу кху чохь. Суна хаам ца хаьа мила ву. Вообще, мо мила ву, Яндаери ву, Яндаеви ву, хӀу ю иза вообще, хӀу парень, хӀу цӀе ю? Сан, например, вообще понятие яц цо, пхьармац олуш хеза суна цхьа Яндаеви, изи, важи яц, суна цкъа хеза вац. Абу-Бакар, хӀу ду, ма суна, отец молодого верблюда. ЧӀогӀа хаза, юначчана яхтана. Абу-Бакар перевести иштта ю-кх, да? Отец молодого верблюда. Абак, хӀу хаза, иди? Да, законно. Не, Яндаеви ду, Яндаеви ду. Собар де, собар де, Ибрахим, собар де. Верблюдица не хӀума дичи, вина хилла те. 100% ца мухтига. Нах до. Ваш, мэр города, ваш, вот, слушай, чумата. Бакъал лера хӀумаш ма ду. А, и вина ца хуьлу цигахь, собар. По идее, цара верблюд, индус, индис санна, етт санна святой лело езаш яра хьуна. Массо а хӀума цуьнца ду-кх церан лечение, мел. Церан и святой елла ма ду церан, Абу аьлла дӀабахара, и святой хилар ма ду церан. Цигахь церан и святой хӀума бен, кхин хӀума хила ма яц цигахь. И эмкалш бен лелла ма яц цу гӀамаш юкъахь. Кхин хӀун лелар ю цигахь? Вир а лелар ду цигахь? Маймалш ду, полный вид хьаэцна, зударшна тӀулгаш ду, маймалш хьаэцна, маймалш ду кхин. Халиф. Не, отец молодого верблюда, говорит, что за поступок, гина хила ма еза, чтоб быть отцом, да, верблюда. И маймуна бохуш, цхьаъ яц, дочь обезьяны, дочь обезьяны ю шуна маймун. Серьёзно бохуш ду шуна, дела ма делаш. Обезьяны ваъ. Ну, родаш принятин хӀума ю-кх цо, иштта лулахо кхайкхина, хьан волахь хьуна хаьара аьлла цо, эцу принятин цунна тӀе тиллина ю-кх. Не, отец хилчи там совсем другое, да, что сайгара аьлла ца лаьа. Уже хаькх шуна, ба. Шайн махка иштта цӀераш хир ю тоьхкаш. Вай ма хуьлу Аьрзу, Куьйра, Олхазар, иштта цӀераш ма хуьлу вай. Цаьрий шай-шай доллу цхьа хӀуманна тӀера лаьцна цӀераш хир ю иштта. Эмкал, маймал, цхьа кхин. Вайн шорта тера олуш цхьа аз, хӀума, дитт, мел, природа олуш. Церан песок юкъе. Ну, хӀора ши-ши махкахь долу цӀер, туьллуш цӀераш хир ю. ХӀинца хьажийша, вежарий, ладогӀийша дуьхьал, вай хьаннашкахьа акха хьакхарчий а хилла дуй? Акха хьакха а дуьхьал, цхьа нохчичун цӀе ма яц. Яц и? Маймаллин муьш юьйцур яцара вай. Цхьа я нӀаьний, я боргӀалг аьлла цӀераш яц вай. Вай цӀераш дуьхьана, вай нохчий цӀераш дуьхьана, боьрша цӀераш ма ю вай, вай нохчий, вай вархӀе дайша хилла. Цхьа эмкал цӀе а яц вай, я говри цӀе а яц вай, я вирин цӀе а яц вай. Вай цӀераш дуьхьана борз, ча, горж, хьоьчк, эрз боху цӀераш хилла вай. Цхьана тайпанара пайда боцуш йолу, пайда боцуш йолу дуьнен чу яьккхина йолу акхаройчу цӀераш ма ца хилла вай. Оцу и хаттачарна долуш ма ду иза дуьхьана. Уьш муьлш бу, вай мила ду. Вайн юкъахь огромный, огромный пропасть ю. Хаа дезаш дара хӀокху хьерабаьллачарна, массарна а хьера а бевлла, тахана дийнахь а, буса а дуьхьана, къехь къемат де хир ду, тахана шу ца тешахь, тахана шу Ӏункар ца ховшахь, тахана аша 30 ламаз ца дахь бохуш, арабаьллачарна ду и. Элементарно, цхьа жимма а, дебилаш, ала хӀума дац цара. Суна Ӏарбой бац, царна йохуш йолу цӀе хӀун хета хаьа, цхьа верблюд а кхин цхьа йохуш яц царна, я лев Аллах а ца йоху царна. Абу Пингвин йоху царна иштта. Пингвин яц, цунах тера хета-кх суна. Цара туьлгара, но царна хӀун ю ма ца хаьа, Ибрахим, пингвин. Не, валлахь, цара рухари, цара коьртара хӀума иштта дина шуна, чисто цхьа пингвин яц, и санна хуьлу-кх уьш, сан хаьа. Пингвин, ещё цхьа более-менее йогӀу шуна аьлла, Ибрахим. Кхин цхьа жим, кхин цхьа пару ступенек отступить деш дона, цхьа дика хӀума карадо дезара царна дона. Пингвинам ещё шорта сим цхьа северное создание ю иза дона, шен ши ког баьчча как-то дӀалелаш, шен чӀара бууш дона, дӀалелаш хӀума яра. Хуршам вообще пингвинаш ма яц уьш дона даже. Абсолютно даже пингвинаш ма яц уьш. Южное создание, южное. Да, цхьа на вид тера бу. Церан духар дац суна адамичух тера. Абсолютно. Церан духар тӀе ма хьаьжжинехь, гуш ма юьйцу уьш хӀун ю. И халаташ ваьхна хьуна. Оголяй сарафан, подъезжай задом бохуш хӀуманаш ю-кх хьуна, бехк ма билла шуна за резкое выражение. Нормально царна йохуш ю-кх иза. Свинкаш ю, свинкаш яц. Цара поддерживать е иза дуй. Шайна лела е, как мичча Европе белахь лела е, шайн духар шайна дохуш дерг дуй. Как раз церан духар ду-кх иза дуй. Хьаэцча, массо а, Ибрахим, сан бохург цхьа деформированный хилла уьш. Е корта цхьа тамашийна цхьана агӀор бирзиний, е цхьа иштта хьалха цхьа туьта хьаений. Ма ю шайна юкъе лелийна. Больше не было, иштта юххе тӀекхача а, дӀасаха а хан меттигаш ца хилла. Вот так они и разбирались между собой. Абак, ахь представить де, хӀинца ду хьуна, это на место паломничества к этому камню дӀабоьхкуш берш буй. Там они должны быть оголены до самого последнего. Нижнего белья там нету. Просто простынь шу царна тӀехь юй. И там идёт, ду хьуна, аша ши беллахь, ду хьуна, ма чам боцу ситуация цигахь юй. Представь себе, сколько несдержанных, ду хьуна, мужского пола там, и сколько там несдержанных женского пола. И представь де себе, ду хьуна, в этих тёрках, ду хьуна, они мечтали по жизни об этой тёрке. И тёркаш шен боьлхуш бац цига уьш массо а, ду хьуна, дуй. Цхьа дуй, как-то санкционированная тёрка как-то получается там, да? Трутся же друг об друга, цигахь божарий отдельно бац, зударий отдельно бац, бац и. И все они голые там, абсолютно голые они должны быть в этих халатах. И иза, ду хьуна, иза мазохизм ца хилла, хӀун хуьлуш ду цунах? Это как это понять? Муха хуьлуш ду иза тӀаккха? Хьербевлла санна, ду хьуна, там они в такой жёсткой тёрке находятся. И находятся в непосредственной близости. Несдержанных там миллион. Из этого миллиона 500 тысяч минимум несдержанных товарищей. Что с мужской, что с женской линии. Орг, эцу видеош хьагойтуш ду-кх ас дуй. Цу тӀулг юхе кхоччана. Цигахь сийна цӀе хилла-кх цара гой. Дела, аба, оцу йоккха позор, оцу йоккха позор. И что, можно такой позор ещё представить себе? Махрама ца хилча, Махрама ца хилча, яхь ца мега олу цига, да? Бехк ма биллалаш, и Махрама, короче, ларвала везаш ву шуна цигахь, цхьа метта. Это ма, боьрша сагочу, чё-то круглые сутки цу чу оьхуш, ара ца волуш, цуьнца Ӏаш верг. Церан а хиг ю-кх, наверное, цхьаъ дан дезаш хиг ду-кх цара, цара хӀун мала техьа, шура мала техьа, цара хӀун дан техьа. Ас боху, хӀун ду оцу коьрташ юкъе нисвелча, там Махрам не поможет, там Махрама тоже самого могут задавить, короче. ИбрахӀим, иштта ойла йиш ду хьуна, вот так если прикинуть, шен по жизни озабоченный нах-м бац тӀехь цига дӀалелхаш берш буй. Шен по жизни озабоченные. Очень, ду хьуна, или судьбой обиженные, или не приближенные к женскому полу, или женский пол не приближен к мужскому полу. В общем, представить дича, оцу тӀе догӀуш ма дуй, цигахь йолуш йолу это жестокая тёрка, или это издевательство над всеми мусульманами? Это издевательство или это, как это понять? Это чистейшее издевательство. Это же можно же как-то узаконить, как-то очередь какой-то создать, как примерно, как памятнику Ленина. Ну, это же вообще издевательство над быдлой. Над мусульманской быдлой вообще жестокое издевательство яц, вот так, если со стороны посмотреть. Просто Аттар дара са логически. Оркун цига ваханарг обязательно цу тӀулг тӀе кхача везаш положение юй те цигахь, оцунах лаьцна ма хаьа шуна. Абак, но это же можно же абсолютно аккуратно сделать, чтобы они друг об друга не тёрлись, как-то цигахь создать, какой-то шлагбаум поставить, потихоньку, чтоб зашли и вышли, чтоб друг об друга не тёрлись, чтоб друг друга не давили, чтоб там люди не погибали. Аккуратно, хьадан дезаш йиш ма ю церан иза. Это же не первый год, это же уже продолжается несколько десятков лет. Это же можно же аккуратно всё сделать, чтобы этого не было, безобразие этого. Это же настоящее безобразие. Это же не то, что безобразие, это же безобразие, да, ну, простое это русское слово. Интересно, ча юкъара ваьккхина, нахьваттар ишна. Бак, обязательно дац, геннара куьг эчиг мега боху. Орг, со ахь бохучун реза ву, ас сайга хаьттича тӀулг лакха хьалаозур бара, цара швабраш хьокхучу хенахь дац, эци, цхьа Бангладешера нах бу-кх цигахь, дукхахьолахь. И лента хӀума а тосий, просто лента дац, просто эцуьнца царна дон. Шайн гӀуллакх дойту цара. А цигахь елур яра доцу, загон ца гина хьуна бежанаш чулохкуш, загон гӀуллакх, цхьана агӀор, вукху агӀор, иштта и движенеш елур яра цигахь. Ну, и бардак лелайо-кх цара дуй. Цаьрга хьаьжча до жуьгтий бац церан чӀогӀа правила ю, зударий право, дегара лево бу церан. Иштта вовшах тӀехьекхалуш бац, ле тӀекхочуш бац. Шаьш маьждигаш ма хила церан. Маьждигаш ма хила церан дича, например, цхьана агӀор зударий, цхьана агӀор боьрша берш аьлла. Ткъа цига хӀунда ца нисло те цаьрга иза дуй? Бизнес ю, Абак, бизнес, бизнес. Цхьа дош айталаш соьга, хьажийша. ХӀокху аренгахь хила хир ду шу, хӀокху колхозашкахь, молхозашкахь хила хир ду шу. Цхьа раскол бохуш йолу понятие ю, раскол. Раскол ю кхузахь. Кхетий хьо? Быкиш буй, быкиш. Быкишна отдельно раскол ю, вукхарна, стечарна отдельно раскол ю. Раскол ю, бежанашна, бежанашна, ну, бежанашна даже раскол ю, кхетий хьо, бежанашна раскол ю. Раскол — это чтобы не смешались. Раскол. Цигахь нахана адамаш ду бохуш долу, адамашна бусалба бу бохуш болу, высшей категории бохуш болу, лоруш ю царна. Цара даже цигахь раскол ца йо. ТӀаккха цара хӀун лору цара, цу бусалбачарах? Бежнашал ниже лору цара. Бежнашна еш йолу раскол ца йо цара цигахь. Это я давным-давно, ещё 20 шо, 30 шо хьалха дуьйна да, я об этом думаю. Что за беспредел? ХӀун беспредел? Значит, шу Ӏарбиша, хӀора хьабохуш болу, шу болчу хьабохуш болу, шу тӀулган тӀе хьабохуш болчара, шу нах ца хета шуна, даже бежан ца хета шуна. Шу царах вообще, вы считаете это всё фуфло, пустышки. Почему пустышки? Потому что вы поверили пустышке. Раз вы пустышке поверили, вы есть пустышки. Шуна дан дезарг ду шуна. О, меттехь, вот мы вас показываем всему миру, что вы есть, что вы есть в этом вареве. Боже, боже стаг мила ца хаьа, стеге хӀун ю ца хаьа, в этом месилове, чтобы поцеловать этот несчастный камень, вы теряете своё достоинство. Достоинство терять тоьчу бу уьш. Ӏарбиш ма бац цигахь, шайн саудиташ ма бац цигахь, они там каждый день могут там поклоняться. Кхечарна унижение высшей категории ю и. И ца хууш болу хӀара будулакшна объяснить это бесполезно. Заражённый, заражённый, заражённый раком организм вылечить невозможно. Он должен сдохнуть. Он должен сдохнуть. Для этого нужны годы. Шернаш деза, шернаш, шернаш деза. Заразить бина, массо заражённый бу. Шайн Ӏарблой бац цигахь, орг, шайн Ӏарблой бац цигахь, тӀебаьхкина болу нах бу цигахь берриге. И боху ас, Ӏарблой ма бац цигахь. Именно шайн родной Ӏарблой ма бац цигахь. Полиция ю бохучара ца гина иштта, мӀаьршца дӀа а туьттуш йолуш дац. Ногами аш отталкивают, дуй. Цхьа ма бохура ас, цхьа ши загон дац, чтобы прошёл один человек. Ичана йолуш ма яра ас. Ну, на это тӀаккха хан дукха яй, пусть. ТӀаккха кхин, Ӏаба, кхин хӀун унижение еза? Кхин хӀун унижение еза? Это же высшей категории унижение. Кхин хӀума ма дац цигахь. А представь де, оцу юкъахь дуьйна, оцу толпа юкъахь дуьйна, къаьсташ дуьйна, эзарш нохчий ма бу, представь де, оцу эзарш юкъахь, оцу быдлятина юкъахь, хьийзаш, дӀахьийзаш беш кхин нохчий ма бу цу юкъе. Ладно, хӀорш быдлаш яра, вайн хаа-хаа иза ма цу жизни быдлаш хилий. Теттина ахча дӀа а луш. Хилар ма дийцахь, теттина ахча дӀа а луш бу. Лулахоша, хьалха дуьйцуш, лулахо жимма миска Ӏаш велахь, меца Ӏаш, декхар цунна тӀе делахь, хьо ваха йиш йоцуш, оццул чӀогӀа дуьйцуш дара аса хӀетахь. А сегодня эц тухий 10 тысяч ахча а луш, муха воьду цига эц тӀулг го, даже го муха воьду цига? Эцо ца кхета со. Тахана шарахь кхузза-диъазза боьлхуш берш ма буй уьш. Абак, хьуна цигахь когаш дӀатеттина гуш болу нах буй, иштта хеташ ду хьуна вай царна. Арабы высшая каста, вай рабыш ма дай. Ислам покорность, покорился я, всё, ты наш раб, давай. Иштта ситуация церан коьртачохь ду хьуна. Иштта вай хета царна. Цхьа жима дополнение хӀума эр дара аса. Ветеран, марша вогӀийла. Е, ма хьо хезаш ма вацара хьо, хӀун деш ву? Кабан, хьо марша волуш ву, хезаш ма дац. Марша хила. Со дуьхьал халиф санна цхьа Ӏаьчкаш юкъахь ву со кхузахь волуш. Валла дуьхьал, ша жӀаьла санна кӀадло со дуьхьал, дийнахь сарралц дуьхьал, на свои годы. Цхьа моторист ву со высшей категории дуьхьал. И мотораш таяш К-700 хуьлу и, хӀо олу цунах дуьхьал, джип и хуьлийла дуьхьал, царна иш метта ялеш сан вежаршна. Со бухахь волуш, сарахь а вогӀий, цхьа жӀаьла санна кӀадлой, шу ладугӀуш Ӏаш шан хьан кхета суна, юкъе валле. Нахана веш стаг ву кхо специалист, веш хӀуллакх нахана специалист вуй, электрик вала, милла вала, веш хӀуллакх даже. ЦӀахь, цо цхьа техстанци, цхьа хӀума ца елчи, цо шен цӀахь хилчи, цӀахь а яьлла йоккха цуьнан машен. Хьо дика специалист ву, цӀахь мел йоккха техстанци яьллехь хьуна, цӀа машен ялор ю, таг юха ца хилча, юха шул яьлла. Но цхьаболу нах шен цӀахь цхьа хӀума а ца юьллуш, я некъа тӀехь цхьа хӀума елла а ца велла, шен цӀахь, ну, машенаш дӀахӀиттина, хӀуллакх специалист, нахана оьшуш стаг. Со хӀун ала гӀертара, хӀинца и хьаьж цӀа дахарш хьахийна, соьга юкъа ца ваьлча, Ӏамма ца лой. И хьаьж цӀа вахар деза ду олу ахь, хьанал ахча а олу цигахь. Допустим, и хьанал хала вовшах тоьхна, ас ахча вахана-кх со, нах санна 10 000 доллар доьхкина. ДӀакхаьчча со хьаьж цӀа вахана-кх, и метте вахана-кх со. Ахь хьадийцарехь, и сан хӀума дӀадоьрзуш дац-кх цигахь. Ахь ас, ну, Делах тешаш ву аьлла вахана ву. Цига ван веза, Делах тешаш ву со. ТӀаккха соь бахь, сабар дел хьо, Делах тешаш валахь. Там тӀелам тӀулгаш дохо дезаш ду бах, до цхьана иблис, сабар деш. Со Делах тешаш ву, хӀара иблисан тӀулгаш дан суна. Какое отношение со Делах тешаш ву? Иблис хӀара тӀулгаш деттар, хӀара ритуалаш, обрядаш какое отношение имеет Деланий, цуний? Ца болу тешам ас ца тоху со. Делах тешар волуш вац, я неполный хир ду сан. ТӀаккха олу соь, сабар дел. Ю до го баккха безаш ма ву ас бах, ва сох хьаьжцӀа цӀе веанера, хӀара меттиг еза ю аьлла, хӀара мел йолу меттиг ю аьлла. Или и до, и тӀулг болу бен меттиг яц, хӀа, цунна гура баккха безаш. Вай тӀулгана хӀунда боккхуш те со Делах тешаш волчу? Какое отношение суний, Деланий хӀара тӀулгана юккъе? ХӀара тӀулг хӀун ду, хӀа, хьаьжцӀа ма ду, ва хьаьжцӀа Дела ма ваций, хьаьжцӀа ду. Цхьа дин цӀа ма дай, цхьа наха дин ма дай, Дала дина дац, хӀума дац. Дала цӀено дийр дац, шена хӀокхахь охьатаьӀар ду шу аьлла. ХӀокхе вола мел верг. ХӀара цӀено ду шуна, хӀокхунна гонаш туьйсур бу аша, хӀара тӀулг бу шуна, шехь тешаш верг, хӀокхунна охьа а теӀар ву, хӀокхунна тӀе куьг уттур ду аша. Хуьлийла а дац, соь хаьттича, Деле, иштта хӀума дац. Деле тешаш волу, догӀа де ван тӀулгаш детта ю цхьа зам-зам, какое отношение имеет зам-зам Дела? Какое отношение имеет ас цигара го баьккхина тӀулгана куьг отта гӀертар? Какое отношение сан ю Делан юкъ меттиг? Цига ас бахьа, со ас олу сабар деш, со цига ванах, аша сан 10000 евро а доьхкина, ас хьанал хӀокху метте веана-кх со. ХӀара еза меттиг ю аьлла. Ас кхин кху хӀун дан дезаш ду кхуза? ХӀа, ахь тӀулгаш дохо дезаш ду метте. Вай ас тӀулгаш хӀунда детташ ду те аша? Ас деттий со, веана-кх сайн декхар кхочуш, хьаьжцӀа вора аьлла. ХьаьжцӀа веана со, тӀулгаш деттар суна тӀехь ду хьуна. ТӀаккха цхьа зам-зам хи ду хьуна. И до тӀулгана го баккха безаш ву. Вай са, ас хӀунда баккхий тӀулгана гонах, цо хӀун до, и тӀулг даима лаьтташ бу-кх. Шарах цӀа вогӀу адам, но эца лаьтташ бу-кх, и тӀулг хӀун деш бу, цунна хӀун пайда бу? Какое отношение Далний, суний, сан тешарний? Со-м цига ца вахчий теша йиш йолуш ма ву тӀаккха. Ас ойла йира, ас и тӀулгана ас хӀунда дохуш ду те сан? ХӀара хьан дага хьан деана те, хӀара тӀулгана гонаш даха дезий, хӀара тӀулгаш дохо дезий, хӀара хӀумаш дага деаниг мила ву те, ойла йо-кх ас. ХӀан до иштта цхьаъ ву-кх. Ва делахь, цунна-м дагадеана иза, но Дала бохийла-м дац, цунна дагадеана шен хьекъале хьаьжжа иштта хӀара дийр ду аьлла. ХӀунда аьлча и меттиг доцуш историехь поклонение меттигаш хилла ма ю. И цхьа меттиг ма цхьа историехь, шайн-шайн меттигаш ма хилла нах и а оьхуш. Со ас Делах тешаш ву, какое отношение со Делах тешаш ву? Эцу меттиган какое моё отношение со Делах тешар, эцу меттиган ба иза. Эцу тӀулгана, эцу иблисан тӀулгаш деттарна, и цхьа зам-зам хи, обыкновенный хи ду-кх и. И хи хӀун дина деза ду, хӀара хи мел дерг цхьаъ ду-кх. Хьуна цхьаъ дуй хуур ду, хьуна хьагвелча, хьан хи ца хилча. Хьуна цхьаъ ду-кх и мел дерг. Дера ду-кх хьагвелча. Мацвелчун яа ма цхьатера йона, кӀадвелчун мел дерг цхьатера дона. ХӀара дезий, хӀара дорах бохуш. Ӏарбаш шайтӀа деза ду аьлла, царна деза хир ду, церан кхин хи хила а ца хила, церан мел долу хи хила деза. Вай хи вахьа оьхучийн церан хи къуьйсуш, колодец къуьйсуш, тӀемаш бина, тӀемаш беш хила церан, шен-шен колодец доле кхеча. А вай хиш вахьа оьхуш хила ду. Ва, конечно, царна хи деза. Сан Делах тешарна суна дац, цига а вахана, цхьа тӀулг тоха беза аса, юха цхьа гонаш даха, хӀара тӀулгана го баьккхича деза ду. ХӀаъ, и го баккха гӀерташ, вовшийн хьоьжуш, аша хӀинца дийкхийта, и зудий, тегрий тӀе гӀерташ, схьа гӀерташ. Какое это отношение, эца юккъе ваьлла, цаьрца гонаш тийсар, сан Делах тешарна. Ойла йича ба иза. Ну, цхьана дагадеана кхин цхьана хенахь. Ца деана, Далла дага ма. Далла шен-шен махка дийр ду-кх Дала. Мел бу махка, хьайн махка, хьан махка беза бу-кх. Хьан махка ваха хууш волу хьайн махкахь. Тахана сара борш даьччахь пайда боцуш девлла а доцуш, вай вахьтаӀийна а доцуш. И мохк къахьбина-кх вайна, вай цӀахь Ӏайш йоцуш. И цӀахь беш вахьтаӀийна, вуьш цӀера бойла. И мохк вай, беза махка бара вай маха даха дитахьара. ТӀаккха хӀинца суна цхьа ваха везаш ву-кх со. Хьо Европера бу-кх хьаьжцӀа оьхуш цигара. Нохчий ба иза. Тамашийна ба иза. ХӀо Европе, Ӏаш кхузахь вара хьаьжцӀа вара деза ду аьлла. Ва хӀокхара тӀе а лаьцна, хьо ву-кх, хьо хӀара бу-кх хьуна махка хӀокхара тӀе а лаьцна. Хьо иза Ӏарбаш тӀелоций хьажахь? Хьо 10000 доллар эцна тӀе вахча, эцна и дӀадаллалц ма лоцур ву, хьо вуьшта Ӏайте хьажахь? Ахь Европехь ма ву. ХӀара ма бу хьуна махка беза. Хьан тӀе а лаьцна хьо кхобуш волу ба иза. Хьайн коьрте ойла яйтахь? Суна цхьа а тӀулг бац, цхьа а до, тӀулгаш детта дезаш вац. Далла до, эцу иблисан тӀулгаш дора, хӀара суна бале даьлла, кху аьлларг ца дора, аша тӀулгаш доьхча муна Ӏад Ӏийр дацара те аьлла, хаьа цунна. И кхета ца, эцу Ӏаш ду те, хӀинца-м цхьа тӀулг уже маситта ю бай меттигаш хӀиттийна тӀулг. ХӀинца кхин сов йохур ма ю уьш меттигаш, адам хьататталур ду. Хаьа, тамашийна хӀума дац. Ну, ойла ца йоцчунна-м и мел ду, нормально ду. Ойла ца ве хьуна, хьо деша лууш вац, хьо первый классе йоцуш, хьуна букварь ю хала. Хьо ма Ӏамо лууш вац, конечно, хьуна. Хьайн коьртан цӀойла а еш, де, хьайн Ветеран, цхьа керла хӀума дац хьуна цигахь шайн вай дайшкахь дуьйна елийна. ХӀунда аьлча и го тийсар, тӀулг тӀе барт яккхар, и декъе хӀумаш цара хьел ду хьан ву. Цхьа керла хӀума деана дац хьуна цига. А цо и тӀулгаш тохар деза ду бахар, цхьа цецвер, уьш тӀулгаш тохар, го баккхар, уьш деза ду, хӀун деза хир ду цигахь, тамашийна, ба, и цхьа тӀулг тоьхна, сан хьаьжцӀа вар кхочуш хилла, со Далла заметить вина, со, хӀара дукха дан ма дезара, хьаьжцӀа ди тӀулгаш туьйхи, до го баьккхи, кхо, даже кхунна повезло, ма тӀулга тӀе куьг Ӏоьттара кху, аьлла, да? Аьлла, кхо ца Ӏоьттина. А этому повезло, куьг Ӏоьтта. ХӀокхунна вообще хӀара дӀавахча ша эцу куьйган, куьг ма Ӏоьттара цунна тӀе, вай, да, мел чӀогӀа кхочуш хилла. Важа, барехь ву, тӀе ца кхачийтара ша, дӀатоьттуш, эцу боьха хӀумаш дӀатоьттуш. Бохуш, да, тӀе ца кхачуьйтуш ду ша. Бохуш, да. ТӀулг, это, и хӀуй обряд, это ритуал. А Далла эцу адамийн юкъехь цхьа ритуалаш, обрядаш оьшуш, хьо хьайн кийра ма ву, тешаш. ТӀаккха цо хьуна гӀиллакх, гӀуллакх яхь, юьхь къахетам биш ду цо, иш леладе бах. Хьо нахаца дика хила бах, къахетам хила бах, хьайн хьанал Ӏе бах, хьайн доьзал кхаба бах. Хийра хӀумаш леладе, хьайн дегӀе хьажа бах. До тӀулгана хьатеӀий, хӀокху хьаверзий, хӀокху вахтаӀий, хӀокху дӀатеӀий, это ничего не решает. Далла и хӀумаш оьшуш дац. Эцу адамана оьшуш ду шайн юкъаметтигаш дӀанисъяй, дарман даха бах цо. Шайн дӀанисъяй, я шайн дарман даха. Шена шу гуш ду шуна. Адамаш хилий даха бах цо. До хьаверзий, дӀаверзий, дӀатаӀий, схьатаӀий, хӀуй, и цхьа перемещениеш юй, наклонаш вперёд, влево, назад. Цара хӀун до? Цхьа а хӀума до, Далла оьшуш ма дац. Зачем обманывать? Самообман. Буйнаш, цхьанна тоьшаш бац, идолопоклонничество ю бохуш. Яра ю, аза ю-кх идолопоклонничество, натурально. ТӀулган поклонничество. Абак, ветеран, ладогӀийша хьажийша хӀинца, хьажахь. Вайн тӀехь лаьтташ Аллах ву боху цара, боху. Аллаха каждый вай примерно 7 миллиард ву кхузахь вай хӀокху. Примерно 7 или 8 или 6 миллиардов ду вай меттахь. Короче, зингатий ду-кх вай, дуй, цу Аллахана. Ихти цара вуьйцуш волу Аллах вуй, царна вай зингатий ду. Мы абсолютные муравьи. И за каждым он из нас наблюдает, там включил какую-то нейросеть. За каждым наблюдать деш ву иза, ну и каждый чо хӀун до представить дойш, цига вахийна Ӏаш вуй. А кроме того, ещё есть тысячи других вселенной. Цигахь хаац вайн, сколько там ещё живых существ. За ними всеми он сидит в седьмом небе и наблюдает, за всеми наблюдает. Дика ду, наблюдает за каждым, за каждым наблюдает, каждому присылает он ангела. Бесчисленное количество ангелов. Если нас 7 миллиардов, на каждого, пускай возьмём мы одного ангела, 7 миллиардов ангелов, вот сюда, каждого, кто туда послать, сюда послать. Дика ду, абстрагируемся, отходим от этого. ХӀинца вайна, вай когаш кӀелахьа лелаша зингатий ду. Миллиард видов ду, иштта миллиард эр дац ас, но тысячи видов зингатий ду, дуй, зингатий. Вай, мы захотели, их сожгли. Мы захотели, их затопили. Мы захотели, их уничтожили. Вайн луъург дан йиш ю вай цу зингатиша. И зингатиша, эти несчастные муравьи, они созданы точно так же этим Всевышним. Но он над нами Бог, но мы над ними боги, над этими несчастными муравьями. Но мы ими не можем управлять. Мы не можем даже понять, кто ихний главный пахан. И хӀинца вай, исходя из нашей высшей ситуации, мы можем их отравить, мы можем их задавить, мы всё равно они живут. Исходя из этого, это абсолютно абсурдная вот эта вся ситуация, оцара юьйцуш йолу, ну, вот этот коранизм и вот эта ихняя Библия, это всё абсолютный ноль превращается оно. Если мы, как боги, созданы перед другими, мы не можем ими управлять, мы ничего не можем с ними сделать. Цхьа хӀума далур дац вай, вай шен демаре дӀадахийталур ду вай хӀокху меттехь, все ядерные бомбы взорвём, и земной шарик, он завернётся в другую сторону. Но хӀокху природа ю, хӀокху природа дан хӀума ма дац вай. Мы не можем, вай хӀинца дуьйна, абсолютно этими муравьями не можем управлять. А хотя мы имеем статус от него, что мы от него какая-то кровь. Цхьана тайпана, ни с какой стороны это никуда не идёт. Это абсолютный абсурд. Это всё пустышка. Всё идёт своим чередом. Всё идёт своим чередом. Природа. Природа и есть это Бог. Это всё. Цхьа хӀума дац цигахь. Там нету единоличного, никого нету. Вас ни на седьмом, ни 97-м, на 1500-м небе нету управляющего одного. Это всё находится в движении. Это всё находится в природе. Природа — это есть Аллах, Бог, Иисус Христос, 1700 еврейских пророков. Это есть природа. ХӀума дац цигахь. Там только есть управление. А управление взяли несколько товарищей и управляют нами. Исходя из этого. Кхин цхьа хӀума ма дац цигахь. Империя, для империи нужна религия, для религии нужна политика. И всё. ХӀорш шайн импери дон сохранить дан гӀерташ, бал бохкуш бу. Миллиарды впихивают на этих блогеров, на этих дебилов, на этих Яндави, Мандави, Хундави, олуш там бац, я ещё хорошим русским словом ещё сказал бы. Абсолютно тупые товарищи, не видящие дальше своего носа. Цхьа хӀума гуш дац. Баьхна. И цхьа вистхила лаьтташ вацара. Вецар, аса-м. ХӀинца хӀун ала гӀерташ ву, хӀинца? ХӀара дешна нах буй, хӀара шайхаш бу бохуш болу нах. Короче, они, получается, раскусили Аллаха, знают его психологию, его действия, хьалавассар, вахьавассар, оьгӀазвахар, вахар, вар, мел долуш хаьа кхарна. ХӀинца, допустим, Абак вайша хьалоцу. ХӀинца хӀокху чухула суна хьо вийцар вевза суна, допустим, бац вайша, гина вац, хӀума дац. ХӀинца ас хьуна доцург дийцча муха хир ду хӀинца? Абак иштта ву, вуьшта ву бохуша, доцург дийцар хуьлу-кх ас хьуна. Эладита эр ду хьуна, тӀаьхьа хӀума дийцар хир ду. ХӀинца и дан дац, шайна хууш хӀума доцуш, цунах лаьцна хӀокхара книгаш, эзаршкахь книгаш, хӀокхо хӀара дай, важа дай, туьйранашка ладогӀа веш, аккха ойла йина, сабар де, хӀара туьйранашехь сан тешийла ма дац, сан Дела иштта хуьлийла ма дац. ХӀара адамийн шен фантази ма ю хӀара, цо шен коьрташ хьекъале хилла и вина кхара. Но миллиарды, сотни миллиард галактикаш кхоьллина волу стаг вац. Цунна деш, цунна психологи раскусить дина, и трактовать деш, шаьш и Аллах хьехо веза, хӀара деза, ва, ахь муха хьехо воллу? ХӀун ду ахь цунна хьехо? А, ну, хьеставе, а, со хьуна вахь те, хьо веза ву, дукха, им дуьйцур ду ахь. Но ему это к любому кӀордор сабар де хьай дукха, любой таг. Шен хьалха иштта цхьа воллуш хилча, цхьанне ца веш шена хьесталуш волу таг вац, сабар де хьай. Валахь шен дӀадуьтахь ша. Дукха. ХӀинца хьуна цхьа хьасталуш, хьуна даиман хьуна цхьа хьесталуш цхьа таг хилча, хьуна кӀордор ву-кх. Хьуна гуш ма ву, пайда боцуш ваьлла. Ас эр ду, ахь хӀун до, пайда боцуш ма лелахь, эр. Хьо таг хилий дӀа ву. ХӀинца Аллахана раскусили, хӀинца Аллахана шена вахьте лаьа, пайда боцуш ваьлла лаьа, хӀара лаьа бохуш, цуьнан психологи, действияш, вахьа вус, хьала вус, откуда ву, цунна мичара хаьа? Ва шу эццал къайленаш хууш долу, шуна элементарный хӀумаш ца хууш, зингат хьайца элира, зингат хӀумаш ца хууш долу, до бутт тӀехь дерг ца хууш, Марс тӀехь хӀумаш ца хууш долу, эца Дала сотни миллиард галактикаш кхоьллина, уллера хӀумаш, дуьнен тӀера хӀумаш ца хууш болу. ХӀара ца веш болу бац, хӀара тем более хӀара молланаш гуш, и шен элар бахар туьйранаш бен, кхин цхьа физик, наука, цхьа хӀума хууш боцуш болу, Аллах хӀумаш дуьйцуш, даиман шуна мичара хаьа те? ТӀаккха трактовать хьалха, хӀинца тӀаккха хӀинца хӀокхаьрга ладоьгӀча Аллах хьоьжуш ву, латта тӀе бен хьоьжуш вац, хӀокхарна хьалха-м латта бен ма дац моьттуш. Эца Аравехь болчарна-м, эца Арави гонахьа жуьгтий цхьа жимма кхин бен хӀума дац моьттуш хилла, царна Америка кхиниг йойуш ца хилла, царна ю-яц хууш ца хилла, уьш бу-бац хууш ца хилла. Уьш эца шайн махкахь баьхкина бу, шаьш эца гонахьа болчарна тӀелеттам уьш, церан хӀума хьайоккхуш. Лулахош муха хуьлу цара, нохчий юкъехь цхьа бале яьлла цхьа хӀума хуьлу-кх, хӀума лечкъош, и тхан яра-кх эца уллера и котамаш лечкъош, цкъа баха ца ехар йоцуш, юха чу юлуш, схьаюлуш бац, стаг ца хуьлуш, хӀунда аьлча шайн дас-нанас ца кхиийча. Иштта хила болуш. ХӀинца цхьа Дала хьоьжуш ву-кх. Хьоьжуш, дуьнен тӀе хьоьжуш, миллионаш, миллиардаш адам ду, массеран иштта воллуш ву-кх, и дан хӀума дац-кх цунна. Представьте, тӀаккха и доцу цхьа Бешир ву, харцахьа лелаш, Бешир, хӀинца цкъа бакъдерг аьлча, ас, хӀинца хьо дӀаваьлча, йо, и къематдийнахь дан дезарг дийр ду, ягор ю хьуна бохуш, воллуш ву-кх Дела. Хьуна-м дан дезарг дийр ду, хьо боьха хӀума. Ас кхоллам кхоьллинера, хьо аьлларг деш яц со, хьо боьха хӀума. ТӀаккха и доцу цхьана котам лачкъо воьдуш ву, сацош вац, вай цхьа пекъарна котам лачкъо воьдуш, ма лачкъийта аьлла пекъар котам цуьнга. И пекъар бехк бацара, шен халкъ къахьоьгуш, а? Ас и доцунга лачкъа а яйтина, юха къематдийнахь ду, баьӀ сов дӀаялуьйтур, ма ялийта аьлла, дуьнен тӀе вахийта аьлла, шен къахьоьгуш вара. А къематдийнахь ма ло ахь цунна. И хууш дац, къематдийнахь лур яц, и ду дац а. Иштта и туьйранаш дуьйцуш. ТӀаккха вукхунга хьоьжуш ву. Цхьа Къуддусе хьоьжуш ву Дела. Къуддус, ас хьуна дан дезарг дира, дера ву ас хьо вагор. Ас и молланашна хаийтинера, ас къематдийнахь муха вагор, цӀока юха-юха тӀекхуллуш ю, вагош бохуш. Ас молланашка аьлла хьуна, и молланаш хьехам беш бу шуна бо. Цхьаьнгге моллана ас иштта вагор ву, хьан вагор ву, ас хӀара дийр ду бохуш, Дала и туьйранаш дуьйцийла яц. Хьуна дуьйцуш хилча, цо хьуна дуккха хӀуманаш дуьйцур ду. Со ву хьуна, соьгара ду хьуна бохуш, тахана а дуьйцур ду цо, до седьмой векехь дийца а дийцина, цул тӀаьхьа дийца а, тӀаьхьа я нормально дийцина а дац, цхьа хӀума а дац цу тӀехь. Шегара дуй хоуьйтуш тахана хӀара адам кхетийта дуьйцур ма ду цо, ша вуй хоуьйтуш, хӀара соьгара ду шуна аьлла. Цхьа примитивно дуьйцур ма дац, и Ӏарби махка а ван, Ӏарби мотт Ӏамийна хаа дезаш ма дац хьуна Дела вуй. Хьуна и ца Ӏамийча хаа дезаш ма ду Дела вуй. ХӀокхахь Ӏарби мотт Ӏамийна, церан хӀума Ӏамийна бен хьуна хаа йиш йолуш дац, и цхьа шайх хилла а дуьхьа. Лера, цу шайхе ла ца дохо, Дела вуй хаа йиш йолуш дац те? Ветеран, хӀокху 1400 шарнахь дуй, методичка хийца ца ялар дукха хӀума дуй. Методичка хийца ца ло церан, цхьа методичка юй цара чу тоьхна йолу. И хийца луш, цхьа жимма мукъане хийцалахьара, цхьа жимма мукъане, цхьа мукъане, цхьа ваха-вахана, дуьхьал царах тешар хир вара дуй. Методичка хийца ца ялар ду, хӀунда аьлча хӀунда ца хийцало? Методичка цара хийцалахьа, массо а хӀума духуш ду цара, кхетий? Массо а хӀума духуш ду, абсолютно. А методичка цхьаъ ю. Шайгара ошибка шаьш даьккхина цара, хийца йиш йолуш дац, цо цхьа буква аьлла цара. Яъни видит, что хийца йиш яц, тӀаккха уже устаревший ду, гучудуьйлуш ду, ледарумаш гучудуьйлу, а хуьйцийла дац. Цара шаьш доккха ошибка даьккхина. Делан дош хийца йиш йолуш, цхьа элп хийца йиш йолуш, цхьа запятой бохуш, юмаш дийцина. Не катит, шаьш ца узу. До хьалхара вордан тӀера наха, до ракеташ тӀе а хойшина, кхечанхьа а хойшина лелаш бу. По старинке не идёт, хьалхара хьекъал цара нах бац, эха ца ло. Ахь хьо кхерамаш дуьйцу, хьо АллахӀ вагор ву бохуш. Нет, ахь суна ма-дарра дийцахьа суна, хьо, ахь цхьа Ӏовдал хӀумаш дан дуьйцуш, хьекъал хӀумаш дийца лара, АллахӀ иштта Ӏовдал хуьлийла а дацара, седьмой векера не хьекъехь, АллахӀ хьекъал долуш хир ву. Ахь хьекъал долуш дийцахьара, аьлча дийца хӀумма а дац цига хьекъал долуш. Туьйранаш дийца. Ветеран, и Делан дешнаш дона юкъадаьхна берш нах ма бу, Дала ма вац и юкъадаьхнарш. И массо а хӀуманаш дуй чутоьхнарш. Простой нах ма бу. Халифаши, халифаши подхалифаши, халифаши подхалимаши, цара шен халифан дона тӀеязйина хӀуманаш ду уьш. И Делан хӀуманаш ма дац уьш, абсолютно цхьа хӀума ма дац цигахь. Цхьа хӀума догӀуш ма дац цигахь. Цхьа общий цхьа хӀуманаш ду цигахь, а хьо юкъе ваьлча, там абсолютно цхьана агӀор догӀуш дац, цхьа конституцица, цхьанна агӀор, даже оцу шариатца, цара юьйцуш йолу оцу шариат дона, вообще цхьа вообще дона пещера ма юьйцу, цара догӀуш ма дац. ХӀунда аьлча и нах язйина, и Далла ца язйина и. Далла язйина делахьара, там это железобетонно, дап аьлла дуй, чутоьхна дона, как на пиру Валтасара. Тебе осталось мало жить аьлла дуй, дап аьлла дона, оцу пен тӀехь хьаладер дара иза. Но долуш ма дац цхьа хӀума, хӀунда аьлча и массо а нах язйина, для себя язйина, шайна язйина, шайна луъучу агӀор язйина. Тахана со халифа хуьлий, ас сайна язйийр ю цигахь дуй. Сайна язйийр ю ас для себя, лично для себя я сделаю, исходя из моей испорченности, из моей личной испорченности. Если меня допустили до власти каким-нибудь образом, каким-нибудь волей случая, со хьалхуьттуний цига, со дӀахуьттуний даржи, высшей категории дӀахуьттуний со, цигахьа, исходя из своей внутренней испорченности, ас тӀеязйийр ю цига. Дуй? Закон жизни, дуй, из Коран, закон жизни. Туда я допишу, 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 и на сегодняшний день вайн хьакхаьччага из ю. Абсолютно непонятная бурда. Кто как хочет, себе так и воспринимает. Цхьа хӀума дац, цхьа хӀума дац. Я конституция яц, я цхьа хӀума дац. Конституция хийцаш ю, шайн лиъча агӀор. Некоторые товарищи. А хӀара хийцаш яц. Хийцахьа, массо хӀума духар ду. Хийца йиш яц. Изменение шу тоха йиш яц. Трактователи трактуют, другие трактуют. Тахана бу уьш хьабелху кху чохь тысячами, тысячами цигахь оцу антитеррор царний къамел дуьйцуш бу уьш, цхьа пурга юьйцуш бу уьш, нохчи бу цу юкъахь, гӀалгӀа бу. Самое дуьхьал суна новкъа хета хӀун ду, цу юкъахь и нохчи, гӀалгӀай хилар дуй, оспаривать деш. Шуна хаа ма деза, дуьхьал, шуна хаа ма деза импери хӀун ю. Империш бахьана долуш, дуьхьал, вай процветать дан а ма ца дуьту цара, вай меттадан а ма ца дуьту цара. Вай санна, дуьхьал, хӀокху дуьнен чохь, дуьхьал, жизни стремиться деш, хӀокху дуьнен чохь мел долу диканиг хьалаца гӀерташ долу къам дан а ма дац. Ну, диц ма ца дуьту аша шайн империш бахьана долуш. Цхьа импери хьайогӀу, цунна тӀаьхьа тасабо. Важа импери хьайогӀу, вукхунна тӀаьхьа. Тахана Российский империн тӀаьхьа басбала цхьаберш бу. Цхьаберш, дуьхьал, оцу Турецкий империн тӀаьхьа хуьлуш бу. Вуьш, дуьхьал, Арабский империн тӀаьхьа. Ой, дуьхьал, битиш и империш, дуьхьал, уьш всё равно юхар ю, уьш йохха ю, в конце концов юхар ю. Вайна дӀалеладеш, вайнаг бен ма дац. Цундела вай сохраниться ма дина худо-бедно. Худо-бедно тахана, дуьхьал, вай нохчийн мотт буьйцуш, вай къам нохчийн маттахь гӀуш вистхуьлуш ду, Татарш тахана 50% вистхуьлуш бац шуна шайн татарийн маттахь. Башкираш тахана вистхуьлуш бац шуна 50, больше 60% шайн маттахь. Аса хӀорш буьйцур бац шуна, мордвай, хӀара и всё, и йолу церан и эрзиши, мерзиши, церан и быдлячи къаьмнаш аса дуьйцур дац. Вообще мотт а баьхкина Ӏаш бу уьш. Вай как-то сохраняться деш ду. Тахана хӀокхара, хӀорша, хӀокху Пармаца ма-аллара ду хьуна, шайн цӀераш тиллина вайн полностью вай агӀор цӀераш тиллина, цӀераш тиллинчу тӀехь хӀун ду, и массо а нохчийн Ӏедалехь ду хьуна, саг дӀавала ца мега, Ӏарбийн маттахь ала дезаш ду, Ӏарбийн маттахь ца алахьа, ахь деш долу геш нийса дац, ахь нохчийн маттахь деш долу геш дуй, именно Ӏарбийн маттахь. ХӀун ю ца хууш йолу ду хьуна, суна хӀунех дина ду хьуна, и парз хӀун олу цунах ду хьуна, и Фатихьа еша еза ахь цигахь, и къулхунаш еша еза ахь цигахь. А нохчийн маттахь просто Далла геш дойла хьуна, Далла декъала войла хьо. Хьо ду хьуна ялсамани, цигахь елахь, ялсаманехь ду хьуна вай вовшах, цигахь кхиболчара царний вовшах кхетийла вай, аьлла ду и дешнаш, мегаш дац, Ӏарбийн маттахь ала дезаш ду. Иза хӀун ду хьуна аьлча, цхьана империно, оцу гӀазкхаша гӀуллакх ца хилла долу, хӀорш ду хьуна хӀокху метте чу а тоьхна, вай уже полностью ду хьуна пайда боцучу агӀор бохуш бу. ХӀунда аьлча, ас боху, хӀокху метте Ӏаш болу хӀара даккхий къаьмнаш дуй хӀокху, хӀара азиатский. Оцара даже лоруш бац цара, цара хӀуъа дийцахь, цара хьалуш долу ахчанах цхьа иштта маьждиг дапа олий дӀа а тухий, цу маьждиг чу воьдуш саг а вац, абсолютно дӀахӀоттаеш ду цара, цига цхьа по трассе дӀайса воьдуш волу ду хьуна, и цхьа кхо-виъ будулак, и доккхий маж йолу, хьа а вогӀий, цу чохь ламаз до, цхьанна оьшуш дац кхузахь. Представляешь? ХӀунда аьлча государственная политика такая. Она ведёт в тупик. Уже давным-давно это понято. Кхузахь давно понято. Вай, и элементарный хӀума, иштта хьадаьхкина дара вай хӀинццалц кхузий. Талха ма деш тхо ду хьуна, ма долийша тхан коча, отстаньте от нас. Потихоньку и цӀераш дӀаяха вай церан. Церан цӀераш дӀаяха вай. Абу, мабу, мубу, дӀа а бохуша, вай, дӀо, вай варидеш хилла йолу цӀераш, вай де цӀераш ду хьуна, хилла ма яц церан. Сан де цӀе горжа хилла ю. Сан де вукхунал де ду хьуна, цӀе хьочка хилла ю. Ой, ду хьуна, тахана ду хьуна, массо а ду хьуна, оцу Пармаца ма-аллара, оцу полностью ду хьуна, арабизироваться а дина, а иштта муха доьдуш ду? Иштта дӀа ма долу и дерриге. Потихоньку цӀераш, а потихоньку церан гӀиллакхаш, потом церан гӀуллакхаш, а цул тӀаьхьа лаахь ца лаахь, Ӏарби мотт хууш верг, иза Ӏилма дерг ву, он высшей категории пацан. Знает там пять-шесть слов, ду хьуна, ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах, и как он начнёт, ду хьуна, эту пургу мести, иза орёл ву. Иза высшей категории кӀант ву, хӀунда аьлча цунна Ӏарби мотт хаьа. Ӏарби мотт хаа ду. Ӏарбичунна хӀунда ца хаьа нохчийн мотт? Ӏарбичунна хӀунда ца хаьа нохчийн мотт? Шишани, шишани бохуш, великий шишани бохуш, цигахь лелаш ду шу. Ӏамабе нохчийн мотт. ХӀунда ца Ӏамабо аша нохчийн мотт? Оха хӀунда Ӏамабо шу Ӏарби мотт? ХӀун дина ду, хӀун дина гӀоли бу шу Ӏарби мотт английский маттал? ХӀун дина гӀоли бу? ХӀун дина гӀоли бу шу мотт китайский маттал? ХӀун дина гӀоли бу шу? ХӀун развитие ю шу маттана юкъахь? Китайский лучше учить тахана сегодня и английский, чем учиться арабский. ХӀан-хӀа, дӀаоьхуьйтуш бу Египте, Сирии, вариде, букъе, хьабаьхкина, и приезжают, и сказки рассказывают одно и то же, и цхьа книга ю юьйцург, цхьа книга ю, цигахь я физика яц, я математика яц, я медицина яц, я наука яц, я IT-технология, цхьа хӀума а дац. Пещера, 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 пещера. Кхин хӀума а дац. Цундела уьш Ӏункар хӀоттахь, цара хӀуъа дахь, вай бераш бу, вай нийса агӀор дӀа а хӀоттийр бу, оцу пещера, в любом случае, и пещера ю уже кхеташ бу дукхаберш, цхьана а гӀур яц. Цигахь просто содержание империи, содержание дальнейшей власти, кхин хӀума а дац. ХӀорш христианский бохуш, цигахь бохкуш бу тӀетаьӀна, хӀорш хӀокху агӀор бохкуш бу, и как будто принадлежат какому-то сообществу. Но оцу сообществу хьо принадлежать деш ву, но кхана хьан тӀом балахь, оцу сообществу юкъара хьо хьаволчу хьавеана, цхьаммо а хьуна гӀо деш дац. Оцу меттехь гуш ма ду иза тӀаккха. Какова цена? Ахь дӀалуш йолу цена. Я ма яц цигахь, никакого нету, ничего нету, абсолютно поддержки нету. Погибнете на краю империи мусульманской. Подумаешь, какая-то нация крякнула. А зато мы здесь целые. ХӀокху меттехь тхо ду Ӏаш. И продолжаем, и быдляков очень много. Кхин хӀума а дац, цхьа а хӀума а дац. Вайца бала болуш цхьа да а вац, я мусулман вац, я христиан вац, цхьа а вац. Цхьа международный, цхьа несчастный, цхьа сообщество шу ю, вайх лаьцна, цхьа ши дош ала гӀерташ, цхьа как-то. Тахана цара уьш бу полностью затухнутый в связи с этими событиями таханлерчу дийнахь. И элементарно, и просто, и хӀума ца кхеташ болу нохчий буй, нохчий, гӀалгӀа боху ас, цу юкъе ас гӀалгӀа а туху ас, хӀунда аьлча гӀалгӀа бац кхин башха в лучшем положении вайчул. Цхьана а тайпанара гӀоле бац уьш. Цхьа будулакаш ю царна юкъахь, цхьана а тайпанара вайн юкъахь связь яц бохуш. И санна болу Ӏовдалшка ала лаьртара со, со меттехь волу ситуацехь дуьйхьна, хӀокху меттехь основном гӀалгӀай бу хьуна, тхойшин, тхойна юкъахь дуьйхьна исключительно вежаралла ду, тхо нохчий, гӀалгӀай, тхо вежарий ду хууш Ӏаш ду тхо кхузахь. Оцу юкъе, оцу чу а хевшина, и сказкаш вуьтуш болу ублюдкаш буй, гӀалгӀа агӀор, нохчи агӀор, цаьрга ала лаьара суна. Шу Ӏункар хӀоттахь а, вай всё равно вежарий ду. Вай вежарий хир ду. Рано или поздно гӀовш кхетар ду. Кхин берш гӀовш тухар бу. Дала мукъалахь, когда-нибудь хӀара кружок хьийзаш лаьтташ ю. Что было, опять придёт боху, юха а шен метта дӀахӀуттур ду. Вай лорур ду, вай лоруьйтур ду, Дала мукъалахь. Вай лоруьйтур ду. Оцу боьха ситуаци йолуш, всё равно вай цӀе йоккхуш бу уьш. ВоччӀа агӀор йоккхийла, муха агӀор йоккхийла, всё равно вай цӀе йоккхуш ю. Вай дика агӀор цӀе йоккхуьйтур ю вай, Дала мукъалахь. Дика агӀор цӀе йоккхуьйтур болуш. КӀентий хьалакхуьуш бу, оцу Европахь 300 тысяч ду шу, оцу 300 тысячи минимум 20-30 тысяч лучших учебных заведениях доьшуш бу, Дала мукъалахь, дуьйхьна, всё нормально хир ду шуна. Всё нормально хир ду шуна. Со цунна, дуьйхьна, сатуьйсуш Ӏаш ву. Сайн чохь болуш, дуьйхьна, сайн чохь болу доьзална и Ӏамош ву со, кхузахь мел верг а иштта бохкуш бу, хӀу а дина, высшее образование яла гӀерташ бу. Нормально всё будет, нормально всё будет. Цхьа жимма более-менее свободная ситуация ду вай кхузахь. Шу цигахь ду, со кхузахь ву, со санна берш кхузахь бу. Оцу Нохчийчохь болчеран ситуация цхьа жимма гӀийла ю, но валлахӀи-биллахӀи, реза болуш Ӏаш ма бац уьш. И ситуация суна дика ма хаьа. Жимма хийцалур ду, массо а хӀума хийцалур ду. Не войной, не войной. Войной хилахь, хӀуъа хилахь, в любом случае хийцалур ду шуна иза, Дала мукъалахь. И вай массо а цӀе а кхочур ду, Дала мукъалахь, ма ца кхаьчча а. Аренгахь вай довр ду, Нохчийчохь вай нохчий хир ду. Кхо-йиъ поколение аренгахь яхча, мы растворимся. Нохчийчу чу дерза дезаш ду вай массо а. Вай Нохчийчу чу а дирзина, вай санна болчеран понятиш царний вай массо а метта дӀахӀоттийр ду. Но со жимма гена волуш ву, хӀинца дукха йоцуша, цхьа накъост царний къамел хилла сан, цӀера накъост ву хьуна, хӀумма вай агӀор ву хьуна иза. Цо хӀун элира хаьий шуна? И Европера берш, аренгара берш чубахкийта ца лаьара шена, элира цо. Ему лет уже 67 ему лет. Неплохой мужик сам по себе, с понятиями ву и. Ас боху, хӀунда боху ахь иштта, зачем? ХӀунда эла, хӀунда боху ахь иштта? Ма чӀогӀа чам боцуш эла ахь иза аьлча. Цо боху, юха а массо а хӀума хийцалур ду боху, иза цхьа жимма иштта устаканиться дина ситуация яра кхузахь, боху цо. Чохь. Ситуация иштта цхьа устаканиться дина. Со аренгара чу веана ву со, ас боху, суна ца еза ситуация, боху со. Допустим, мне не нравится. ХӀан-хӀа, уьш хӀинца хьабахкахь боху, шу Европерий, шу Казахстанерий, там, Россиерий, шу чу дахкахьа, аша массо а хӀума юха тӀекал доккхур ду боху цо, кхетий, устаканиться дина. Ас боху, тӀекал ца даккхахь, мегаш ма дацара. Таханлера ситуация еш яц шена боху, но цул тӀаьхьа кхин а гӀо хир ду боху, представляешь? Иштта представление йолуш бу уьш. Вай понятиях даже болуш болу кӀентий бу, ну, уже хан яьлла бу уьш, хан белла бу уьш уже. Они староватые, но сол кхин дукха баккхий бац уьш. И у них такие понятия. И я им объясняю ситуацию, и бесполезно им это объяснить. Они все помнят 2000 год, 2010 год, всё помнят. И иштта моьтту царна. Ас боху, кхечу агӀор хуьлийла ма дац, просто так ма ца хуьлу. Свобода же просто так не добывается, кӀентий. Иштта хьан ма ца йогӀу иза, с неба же не упадёт, никто нам не даст её. Никто власть не отдаст, никто просто так. ХӀинца буквально цхьа кхо-диъ де хьалха кхузахь цхьана вешо иштта элира, иштта боху ахь, иштта боху ахь, цхьа вешо, мозгами вешо. Вайн мозгаш царна сийла ца хилча, вай хӀумма кер дарзалур дац, кӀентий. Ницкъ хила беза, мозгаш хила еза, ницкъ хила беза. Ницкъ ца хилча, иштта дӀайийр бу уьш, вортан тӀе хевшина. Ой, хӀора клан, ихний клан сел, всё нормально, государство есть, государственное управление есть, институты власти работают. А тахана вай йохаяхь кхана опять бардак хир ю, 94-й год хир ду, бохуш берш бу дуккха цигахь. Понимаете вы? Ситуация цхьа жимма сложный ю. И санна болу понятие йолуш болуш, церан, конечно, церан карахь хӀума дац, церан карахь цкъа а хӀума хилла а ца хилла. Единственное, что эти товарищи, когда начнётся, по крайней мере, будут дома сидеть. Шайн чохь Ӏийр бу уьш, по крайней мере, новкъа ца гӀерташ, и санна болу нах. И шайна тӀееана йолу ситуаци Далла яздина хир ду-кх бохуш Ӏийр бу уьш. Массо а хӀума Далла яздина ма дуй вай, цара хьадийцарехь. ХӀара хӀинца лаьтташ йолу гуш а Далла ваийтина ву боху. А раз Далла ваийтина валахьа, Делан ницкъ ца хилахьара, ваийтар ма вацара, да, вот так вот, по ихней логике, если рассуждать. Делан ницкъ ца хилахьара, если бы Аллах не разрешил бы, он не стал бы сегодня там. Значит, Аллах дал ему индульгенцию, дал ему, он, выселять целыми семьями людей, уничтожать без права похорон людей. Дал, Дел. А это что за такой Дал тогда? Это что за такой Дел, который разрешает измываться над чеченским народом? Вайн нохчийн юкъахь цкъа а ца хилла йолу, цкъа а ца хилла йолу обычайш вайн юкъа чу тоха. Это что за Дел такой, который они верят? ТӀаккха и абсурд яц? ТӀаккха хӀун Дела ву иза, хьуна шуна и могуьйтуш волу Дела? Шу Дела, аша хӀинца вуьйцуш волу Дела, и массо а могуьйтуш волу. Иза абсурд яц? Муха могуьйту цо иза? Муха могуьйту цо? Семья юкъахь цхьа накъост араваьлла, может, он наркоман, может, он какой-то левый, цо что-то сделал, или по понятиям своим, по правильным сделал. И ду аьлла, семья, тайпа, тукхам, нуц, массо а догӀана мира а тоьттуш, опускать беш, арабахал. Это хӀун Дела ву иза, и могуьйтуш волу? Цхьанний оцара хӀинца, оцара адепташ буй, оцарах тешаш болу. Цхьанний долу жоп дуй? Да ма дац. И санна волу и Дела валахьа, и вай Дела ма вац иза. Вай нохчийн Дела вац и, вай нохчийн кхочуш вац и, вай могуьйтуш вац и, вай тӀе а ца лоцу. Вай цундела реза а дац. Оцу Ӏедална реза дац, и Дала даийтина бохуш волу. Дала даийтина дац и Ӏедал. Дала даийтина дац. Кремлехь Ӏаш йолу оцу чорто даийтина ду, шайтӀано даийтина ду. Он шайтӀа. ХӀокхо шена дуьхьал баьллаш массо а шайтӀаш бу боху, а вай боху, хьо ву непосредственно шайтӀе команда выполнять деш, абсолютный чорти, хӀокху мировой чорти, хӀокху дуьненна а вевзина волу чорти команда выполнять деш волу хьо. Чорт ву. Хьох тешаш берш а, хьуна тӀаьхьахӀоьттина берш а хьо санна болу чорташ бу. Вай Дела вац, вай Делас и санна дерг ца могуьйту. Ца могуьйту, сан кийрахь волу сан Дела суна ца могуьйту. Сан мел чӀогӀа мостагӀа валахь, сан иза дона, сан кера веана валахь, ас цуьнан корта дӀабоккхур бац. Ас и вуьйр вац. И боьха дог хила деза хьан кийрахь. Хьо слабак, хьан кера веана волу слабак, цуьнан керахь хӀума а доцуш, хьуна дуьхьало йиъш йоцуш волу саг вен а вийна, цунах воккха а веш волу Ӏаш сага и нохчи а вац, и нохчи хуьлийла дац. Иза абсурд ю, вай пайда боцуш бохуш бу цара, Дела ву бохуш. Вай Дела могуьйтуш дац иза. Цундела оцара вуьйцуш волу и накъост вай Дела вац. Вай и признавать ца во, вай и признавать вийр а вац. Дала мукъалахь. Бехк ма биллалаш, аса дукха дийцира шуна. Баркалла, Дела реза хуьлийла, марша вогӀийла. Юха тӀаккха, юха вогӀуш, юха вогӀуш, маьрша волуш вогӀийла. Маршалла хуьлда, вахархо, Дела реза хуьлда. Иштта ду-кх хӀара. Оцу агӀо кхеташ ду вай, и вай вешан хӀума дуй хаьа вайна, вай вешан Дела, цаьрга кегавайта ца везарий хаьа вайна, хаам дезара вайна, тӀаьхьакхиам дезара вай. Иштта цхьа ойланаш йичи, дуьненан хӀума гичи, тӀаьхьакхиа дезара-кх вай. И вай Дела ма вац вайна, аяташ ца даийтина цо, я пайхамарш ца баийтина цо, ша дерг делла а ву иза, нийса а ву и, цӀена а ву иза, юьхькӀам беш а ву иза, бина а ву иза. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна иза вац. Вай жижигӀате дагӀийта гӀерташ, кхидерг дан гӀерташ, кхидерг дан гӀерташ, ша кхоьллина долу хӀуманна ларам бахь, тӀалам бахь, шайна дукха шуна и бах цо, юьхькӀам хир бу шуна бах цо. Кхин хӀума а дан, и ма вац. Вайн тӀехь издеваться дийр долуш, ша кхоьллина долу хӀуманна тӀехь цо муха дийр ду издеваться? Абсолютно. Цхьанна агӀо догӀуш хӀума дац иза. Вешан нохчийн къоман хаа дезара-кх, цара лелош дерг, вукхара лелош дерг, гӀазкхий балахь, христианаш балахь, Ӏарбой балахь, буддисташ балахь, вера бохуш дерг дац. И цхьанна агӀо догӀуш хӀумаш дац уьш. И бахий, хӀара бахий, пайхамарш баьхкиний, эвлаяаш баьхкиний, хӀун динарш буй, вуьш буй, вайн, хӀай, муьлхачу хенахь хилла а бу, хир бу, Ӏилма долуш нах хилла бу. Хилла а бу. Ну, и цхьа Делера дуй бохуш, и дац и цхьа. Оцу не стоит. Ну, тахана кхин а хаа дезара вайна. Ала ма олу аса сих-сиха волуш. И Мухьаммад пайхамар хӀокху дуьнен чу а валий, вешан собственный Дела а волуш нах ду вай. Вешан Дела цӀе а йолуш дац. Ещё до него баьхкина хилла болу Ӏийса гӀера, кхиберш, кхиберш, уьш бахкале, вешан Дела а волуш. ИбрахӀим, Муса, Нухь, кхин верг, уьш мел берш бахка а бахкале, вешан собственный Дела а волуш. Цуьнан царна муха лела деза а хууш нах ду-кх вай. Хилла а ду вай, хӀокху хене а девлла вай. ТӀаккха и тахана вай Дела бохуш дац, и Дели, иза Дела тӀе а тоьттуш, АллахӀ Дели, АллахӀ Дели бохуш дац. И Ӏарбой наха уьш тахана, и шалхо лелош а, вайна хьалха лелаш бу. Вай вешан нохчий бу бохуш берш а, молланаш а шалхонаш лелош бу. АллахӀ вийца или Дела вийца? Далла цхьа а хӀума даийтина дац, аят даийтина а дац, цхьа а пайхамар а ца ваийтина, оцуьнга ладогӀа а ца боху, вукхуьнга ладогӀа а ца боху Дала. И Дела Ӏад вита тӀаккха. И тхан ву, нохчий ву иза, дац. Оьшуш дац тхуна, дац, цхьа а аяташ даьхкийта. Ткъа АллахӀо даийтина ала, АллахӀо делла ду ала, Дела Ӏад вита, Дала хӀумма а ца даийтина шуна. Цо ша дерг кхоьллина, и цӀена ву, нийса ву иза. Шу цунна тӀехьа лечкъа оьшуш дац иза, Далла тӀехьа шу чӀогӀа лечкъа шу дац. Шайн оцу АллахӀ тӀехьа а лечкъаш привыкнуть ма дина аша. Мухьаммад пайхамарна тӀехьа а лечкъа, цунна тӀе а тата, вукхунна тӀе а тата дац. Ну, Дела Ӏад вита. Цо тхуна кхин хӀумма а даийтина а дацара, письменно, я эвлаяаш, пайхамарш а ца бахкийтинера, Ӏилма долуш болу нах бахкийтина, и Ӏилма а долуш дац, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чохь а, нехан нахана хьалха юьхьӀаьржа а ца хуьттуш а, тхайн Дала тхайна хьехам бина болу, тхайна делла долу хӀуманна тӀехь, тхайна хьакховдийна долу хӀуманна тӀехь а, нехан нахана хьалха, акхалошна хьалха, хиш далахь, и хьаладолуш долу хӀума далахь, Дала кхоьллина долу хӀуманна хьалха юьхькӀам болуш хӀокху хене девлла нохчий шайн Дела, Далла хьалха. ТӀаккха аша ма дийццара дац, и лайш буй бохуш дац. Далла кхуллур бац лайш, ну бакъ ду, шу АллахӀа-м кхоьллина уьш шорта. Бахьа меттиг йоцуш, миллиардами ду шу лайш. Шу Аллах кхоьллина ма ву, ма ду шу. А тхо ца кхоьллина лайш. Тхан Дала тхо шен гӀорта волуш ю аьлла, дӀахӀиттийна ду, ша кхоьллина долу хӀуманна пусар дайта, пусар де, ларам бе, тӀалам бе аьлла. Дала мукъалахь, юьхьгахь болуш хуур ду вайн, тӀаьхьа ца кхуьуш дуьсур дац вай. Обязательно, аса тӀехь высшее образованиеш хила езаш яц шуна, адамалла бохуш долу хӀума, иза цхьа образованный хила везаш вац шуна. Иза адамалла ю шуна иза. И адамалла лело хиъчахьана, юьхьгахь боцуш хьо вуьсур вац хьуна, висна а вац хьуна. Нохчий-м ца бисна иза, хӀунда аьлча цаьргахь адамалла гуттар а хилла ю, мел долу хӀуманна тӀехь а лелийна ю. Дала тӀаьхье беркате йойла, шуна массарна а Дела реза хуьлийла. Дела реза хьуна хуьлда, бахархо, дика элира ахь, Дела реза хуьлда хьуна. И Делах тешар цхьа хӀуманна привязывать дар ду, хӀинца и получается, хьо Делах тешаш волуш, Ӏарбийн мотт базбина кхара, цига вахар даздина кхара, Ӏарбойн цӀераш тилла езаш ю ахь, уьш еза ю аьлла, уьш вай таьхкина вайна гуш ду, Ӏарбийн мотт беза бу аьлла, салам далар, хьалха салам лора, хӀинца салам делчий тоьуш дац, ва рахьматуллахӀ, юха, ва баракату аьлла, кхин мел хуьлу, ва таӀала аьлла, кхин хуьлу бохуш дац, и туьйранаш дуьйцуш, хьоьгара потихоньку хьайн нохчалла дӀайоккхуш ю. Махка цхьаъ бу-кх хӀара, латта цхьаъ ду-кх, Делах тешаш волу стагана цхьаъ ду-кх хӀара, Дала кхоьллина хӀара латта ду, Дала кхоьллина дуй хууш ду. Оцу юккъе хӀара меттиг еза ю, хӀара ю бохуш, и Ӏарбашна еза хилла хир ю, хьалха шен Ӏарб паталет деш, хӀунда аьлча и цхьа идол йоцу, кхин идолш хилла меттиг ма ю. Этнених царна еза хилла. Но кхин цхьа а къоман стаг цига поклоняться дан их вац, и шен Ӏарбой боцург. Я нохчий ца хилла хьалха цига оьхуш цхьа а ца хилла. Но цига идолш йолчу хенахь, царна еза хилла меттиг ю, и до этого бац. Но Делах тешаш волу, хӀинца цхьа Нохчийчохь Ӏаш волу, Делах тешаш волу стагана какое отношение имеет, тахана кеман тӀе а хиъна водар. Тахана ма ваха веза, деза ду эр ду. Хьалха муха гӀур вара цига, хьалха ваха луш ма ца хилла цига, до 1000 шо хьалха. Уьш тӀемаш беш хилла, вуно гена меттиг ю, мотт хууш ца хилла, аьтто а ца хилла, ваха луш ца хилла. Хьалха путешествовать муха деш хилла? Ши способ хилла путешествие. Война и торговля. Вуьш цхьа путешествие хӀумаш хилла дац. Торговля, торговцаш бу шен бахам, хӀунда аьлча эцу хӀуманна тӀехь и мел йолу ахь прибыль эца езаш волу, хьо дӀа а ван расходаш еш, цхьа а ваха луш ца хилла, хӀунда аьлча и неӀ шерашка боьдуш хилла, цига а ван масийтта шо хан езаш. Масийтта шера хьо гӀург хилча, хьо ахь муха мичара гӀовш ду, хьуна цхьа а мотт ма ца хаьа. ХӀара хӀинца юкъадаьлла хӀумаш ду хӀорш. Хилла дац, тӀедиллина дац, хьалха тахана-м диллина нохчашна, хьалха муха дуьллур дара нохчашна, нохчаш мича ю ца хиъ, ю яц ца хиъ. Цига муха гӀур вара нохчий, хьалха тӀедиллина хила аьлла хетий шуна цхьаммо жоп лайш? Иштта 1000 шо хьалха, допустим, нохчий цига вахар тӀедиллина, хьаьжцӀа вахар деза ду аьлла хир, вай нохчий цхьа а вахана ма вац цига, ваха лур ма вац. Представьте, 1000 шо хьалха муха гӀур ву цига нохчий? И мича ю ца, ориентир яц, цхьа а некъаш дац, цхьа а ма яц. Мотт ца хаьа хьуна, хьуна тӀе муха дуьллу, хьуна и ю яц ца хаьа, цига хӀун ду ца хаьа хьуна. Тахана дуьйцуш ду хӀара тӀедиллина, ну, тахана де кемано 10000 доллар ло ахь, 10000 доллар хьоьга ахча далахь, дуьнен тӀехь путешествие, миччанхьа а ван ван, нормально садаа хьан вогӀур ву-кх хьо. А хӀокхахь 10000 мел дукха ахча доккху хаьий шуьга? Цхьа а хӀума хьуна гуш дац, цхьа а хӀума дац. Хьо тоьлла ресторанчикахь, яманаш юуш, тоьлла гостиницашкахь, дуьнен тӀехь цхьана масийтта пачхьалкх тахана 10000 доллар хьан вогӀур ву-кх хьо, садаа хӀума гина. А кхузахь хьуна цхьа а хӀума ма дац. Это ж дорогое удовольствие. Представьте, хьуна предлагать деш, шу ма цхьа пустышка ю хьуна, хӀара еза ю хьуна, а там ничего нету. Пустышка ю хьуна предлагать деш, туьйра дуй. И деза ду аьлла хӀинца доладелла ма ду хӀара, когда можно стало ездить. Представьте, хьалха, хӀаьта шина шарах неӀ бан безар бу-кх. Хьо цига дӀакхочур, ваша мича ваха веза хаа дезаш дай хьуна. О, некъаш, ориентираш, цхьа хӀумаш тахана указатель дӀавитта. Тахана дуьйцийла ю, хьалха дуьйцийла яц, хӀокхара таханлера денца а ду моьтту. И Къуръан тахана, и цхьа Делера ваӀда дина моьтту кхаьна, язда а дина дац. ХӀокхе цхьа аьтта гуш ду кхаьна, дац. И буква хийца йиш йош, запятой хийца йиш йош. И Деле хӀокхе цхьацца доуьйтуш даийта йиш ца, хӀокхунна шен цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделча бен, и аят дагадохуш ца хилла, цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделча, сразу аят дагадохуш хилла кхунна. Уьш Дала доуьйтуш дац кхунна, хӀокхунна цхьа хӀума ца хӀотталахь, аят ца доуьйту, Дала хӀокхунна хӀоттаделча, хӀокхунна сразу аят доуьйту. Эццахь кӀелхьарвер волу. Ахьа Къуръан доуьйтуш долу, хьан даийтахьа хӀара нахана закон дуй? Нах кхетар болуш. ХӀара Магомед, хӀокхунна цхьа, хӀокхунна ситуаци хьоьжуш, хӀокхунна зудчунна цхьа хӀума дисделча, хӀокхунна цхьа тӀелетта хӀума хьайоккхучу хенахь, эцций ца доуьйтуш, и закон хьан доуьйтуш, нахана закон хьан даийтахьа нормально. Кхетар болуш, хӀума а долуш. ХӀокхуьнан тӀелатарий, зударшций связь вац ца деш, ахь даийтуш долу, эцу халкъана даийтуш долу. ХӀара именно хӀокху стеган связь вац ца деш, хӀара хьадайта хьайгара, хӀей, адам. ХӀара соьгара ду шуна хӀара. Цхьа къайлаххий хӀун ду, мила ду, цхьа пещеран чу оьхуш, схьа оьхуш законаш иштта ца доху. Хьан вел пещеран чу вел, хӀокху вел бохуш Дала законаш иштта даийтийла. А пещерный законаш ду эти, пещерный закон эр ду-кх ас. Пещерный законаш действительно, да, ма ду. ЦӀена долу адамо, миллиард адамаш, мел долу дуьнен тӀехь долу адамна тӀедиллина хилча, уьш дукха бац и лелош берш цхьаъ ах бу уьш. Уьш только уьш буьллуш бу вайна хууш ду, багара боху Бангладеш, Пакистан бохуш. Уьш бу лелош берш. Ну, ахь массара дуьнен тӀедиллина, дуьнен вай лелош дац, ахь диллина дерг ахь хьажа нормально хьадаийтал ахь. Америкехь болчарна и даийтина, ца даийтина а ца хиъна. Колумба 1492 года открыть дина цо первое путешествие, пхи путешествие моьтту цунна, цунега общий йина цо. И ца хиъна, хӀун хир дац? Ӏарбой кхано а кхаьчча, уьш ахь хӀунда битина уьш Ӏад? Уьш хӀун деш ахь, церан хӀун бехк? Магомедин Америка йоьцуш хууш хиллий те, ша ваийтина хилча? Хьо-м цига кхача везаш вай, Колумб ваций цига ваха везаш верг? Колумб ваьллачул тӀаьхьа до масийтта бӀе шо хьалха ма кхаьчча Ӏарбой цига. А Магомед ма ву цига ваха везаш хилла. Хиий те цунна? Ца хиъна дера. Колумб ца ваханехь хӀун дийр, я кхиниг ца хиллехь хӀун дийр дара те? Дела, хьо хӀу, Аллах, хьо хӀун деш ву хӀара, цхьа самотёком, цхьа башхалла йоцуш дуй? Цхьа управлять деш дац, Магомед цхьа бала бош ца хилла. Эцу шен зудуш балийна тӀелеташ, схьалеташ, тоже. А дин тӀехь болу нах, даже христианаш, вай изучать дочу дуй? Дуьненан хӀумаш дита а дитина, они занимались им, даже монастыршкахь хаьа вайн. Обет безбрачия, цхьацца хӀумаш долуш, яа хӀуман тӀехь ограничивать деш. Цхьаболу нах шайн бахам полностью дӀа а лой, монастырь чу боьлхуш хилла. Представьте, полный бахам дӀа а лой, монастырь чу дӀа а боьлхий, Далла керста нах бу, кхечу динехь беш бу вай буьйцуш. Зударий, бераш ца долуш. ХӀара шен зударий балош, бераш ца, хӀара ша своё удовольствие живёт. Ахь Делан тӀехь хьайн ограничить кхо ша вина вац цхьанна хӀуманна тӀехь. Представьте, вина ма вац, вай хьагуш ма ду. Тоьллаг юуш, малуш, лайш бош. Айн тӀе вай буьйцуш болу и керст бу бохуш барий дуьненан бахам. Они от всего отказались. ХӀинца цунга хьуна хьан лайш лур бу, твой что эр ду цо? Какой лайш? Шара дуьненан хӀуманах отказаться дина, дуьненан бахамах отказаться дина, ахь лайш баца беший, как я, что, таг муха вацор ву эр ду цо? А хӀун ду соь дуьйцург? Таг вацо шен мигир ма дац. Но цо даже и малар и акхо а ца вуьйш, диттун тӀелецна болу бац. Лайш какой эр ду цо, хӀун ду хӀара, какой дин эр ду цо? ХӀара шен лайш бош, наха зударий балош, ярташ тӀе а леташ, бахамаш хьа а бохуш, хьанал хьанал а ца къастош, дел ву тегга. И хиъна вац хьо, вай ваийтинехь хьо, шу Нохчийчу хьакхача веш ма вара хьо, Делан ницкъ ма бу хьо хьакхачийта, хӀунда ца ваийтина цо? Ахь цхьа тӀемаш бан оьшуш ма бац. Хьо тӀемаш беш волу, значит, хьан ницкъ бац. Хьо эша йиш йолуш ву, тола йиш йолуш ву. Хьо ваийтина жоррел хьан вор ву? ХӀара тӀемаш беш, цхьа беш, доца шен укх чекхдолчух тӀелеташ, ца леташ, хьоьжуш, гӀовш тухуш, жоьлгаш вовш тухуш, схьатухуш, значит, хьан гӀуллакх деллера дац. Хьо до цхьана юьртана тӀелеттачийн, цкъа 200 тӀе говш кечйина, цхьа аьтта йолуш метта летто, юха 400 говш кечйина, йоккхаче летто, юха кхечанхьа кхин сов бетташ. Хьан, значит, хьан деллера дац цунна. Хьо хьайгара воллуш ву, нах говш бетташ, царна хьаяьккхинарг йоькъуш, схьайоькъуш. Получается, деллера дац цунна. Хьо хьайн ситуаци хьажа, хьайн ницкъе хьажа лелаш ма ву. Юха хьуна цхьа зуда яло дагадо, ахь аят дара олий, нах Ӏеха бо, хӀунда аьлча хьо нахера сабар даьлла, хьо накъост. Ӏарбаша эр ма ду, хьо ишо кхаьчча ваӀ яло гӀерташ ма хӀун ду, ахь дуьхьа соь аят ма деана суна. А вуьш цара бехк боккхур ма бу хьоьга. Хийла дукха хӀумаш хир ма ду цунга аьлла, ахьа хӀокхахь хӀунда, хӀара 20% ду, Аллахьа луш бу, ахьа хьайн дукха хьан ма эцна олу наха. Это раздел, даже и грабёж йинчийн хӀума йинчийн ийзи екъаеш ма, ле, хӀокху сов еза хӀокхунна, вукхара олу. Тоьхна, вас да хӀара тӀегӀерташ ма ву, хӀара суна ма яду иштта. Вай, эцунна дӀалуш ма ю хӀара. Эте. Иштта и законаш юкъа а даьхна. Индо истори Ӏамочийн дагадогӀу вайн, и франкский государство школехь юкъа яздина. И первый церан франкский Хлодвиг бохуш болу. Эца и грабёж йоькъучеран, эца Хлодвиго цхьа чаш ю, и дага ца догӀу суна. Эца Франция юкъа, франки, германский племенаш хилла франко, цара и хьаяьккхинчеран, ну, первое время, и северная часть Франции ю цара дуьхьал яьккхина. ТӀаккха и йоькъучеран, эца Хлодвиго цхьа чаш елахь, цхьа хӀума, деши чаш ю, эца раздел добычи эца юкъера хьаэцна сов. ТӀаккха эца салтичо накъост аьлла, окхунгара бехк баьккхина, хотя это и цара, нох шена, и царна ши цхьа добыча юкъа цхьа определённый къастийна юкъа цуьнан. ТӀаккха хӀокхо эццахь хӀумма а ца аьлла кхунна, но он затаил на него обиду. Кхуно цхьа иштта бахьана дина, вийна-кх цо, цуьнгара цхьа хӀума даьлла санна, даьхни иштта дац иштта вийна. Вот и паччахьаш шайн цхьа процент йохуш йолу, хӀокхунна а шен процент йохуш, но у него аппетит яккхий. ХӀокхунна зударий бу, кхиниш бу, мел долу ма ду кхунна. Хетий? ТӀаккха хӀокхунна сов ма езий. ХӀара цхьа зуда а йолуш хазна, Ӏаш волахьара, хӀокхунна цхьа шен цхьа процент, но хӀокхунна зударий дукха бу. ТӀаккха и зударий аппетиташ дукха ю. А зударшна юкъехь хӀун олу, и доцчунна ахь хӀоккхул лелла аьлла хьоьжу важа зуда, цунна хӀун ела хьоьжу? Эце чӀогӀа ма дай, Магомеда аьтта болх бац, и зударшна юкъа и меттиг дӀанисъе. ХӀунда аьлча зударш хӀокхунна дегабаамеш хилла йоккху вай, цхьацца хьехам болчара хууш ду. Ахь дора важа, дозуччун хӀун ела хьоьжуш ю важа зуда, вукхунна хӀун ю хьоьжуш? Ахь хӀокхунга и вопрос улаживать далур дац, цу кхара вайна хаза дуьйцур ду. ТӀаккха кхара массарна там бан гӀерта безар волуш стаг ву хӀара. Аллахьан хӀокхунна хӀумаш оьшуш дац, хӀокхунна зударий юкъарий, хӀокхунна хӀумаш дуй, Аллах зачем эццал опустить вай оьшуш ма дай, Аллаха мегар ву, но Дела опустить вай ца оьшу. И зударий меттигаш цхьа муьлххаш, хӀокхара юкъочу Ӏайшат хӀара элар, важа элар. Далла Ӏайшат хилийта, зачем и хӀумаш дац? Цхьа ойла йича бац иза. Цхьа вообще дешёвый хӀумаш дуй. И туьйранаш дуьйцуш вайна. Вай, серьёзно дага. Ас бах туьйранаш ладугӀуш, туьйранаш Ӏамош волу стаг вац. Цо цкъа серьёзно хӀума дийр дац цунна. Цо цхьа дуьненна пайденна хӀума, цхьа открытие йийр яц цунна цо. Цхьа хӀума дийр дац цунна цо. Наха тӀаьхьенна цунна гӀуллакхаш цхьа пользоваться дийр долуш. Цхьа хӀунда цундела цхьа Ӏарбойн ма цхьа юкъаяьккхина пользоваться деш хӀума, хӀара керста нах бу юкъаяьккхинарш. ХӀунда аьлча уьш туьйранаш Ӏамош бу. Туьйранаш Ӏамош волу стаг цкъа серьёзно хӀума юкъайоккхур яц. Он не изучает науки, и мел долу Къуръан тӀехь ду бохуш, и хӀума эццахь ду моьттуш волу дундуккуй цо цкъа хӀума дийр дац. Цо цкъа хӀума юкъайоккхур яц. Цундела хӀара вай къоман чу са ца даийта, иштта латтош ду-кх вай, дистхилча. Ветеран. Рамазан, Рамазан, Халиф, Халиф, Халиф. Церан аьтто, любой нашествие юй, любой империя юй, муха развиваться йина хаьий хьуна? Хьажал, цхьа 20 саг гӀош тухий, цхьа накъост ара волу, цхьа безбашенный, цхьа тип вуй, тип ара а волий, уллехь йолу юрт юй, раздербанить йой, шен улле хӀуттина волу 20 сагана, оцу раздербанить йина йолу юртан массо а хӀума дӀало цо, кхетий, зударий дӀало, важа дӀало, оцу юкъера шена улле кхин а дӀахӀоттало цо, он кричит, короче, следующий юрт раздербанить йо вай. Это начало, как это бывает. ТӀаккха цунна улле оцу 20 сагана кхин а 20 саг тӀекхета оцу дехьарчарах. Короче, дехьа а дахана, цигара иза хьуна разграбить йо вай, тӀаккха шуна вай. Любое нашествие — это грабёж. И иштта грабить деш гӀовшах кхетта иштта, и массо и бездельникаш буй, гӀовшах кхетий, гӀовшах кхетий, гӀовшах. Любая война — это грабёж. Даже таханлера Украина юьйцур вай, такой же грабёж. Иштта грабёж еш гӀовшах кхетта. Чингисханца иштта гӀовшах тоьхна шен берш дуй, дӀа а бахана, дехьара берш тхуна тоьхна, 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 цаьргахь ерг хьа а яьккхина, кадеънарг шуна ю шуна, бохуш, иштта армиш гӀовшах тоьхна цо. ХӀокху ублюдкаша иштта арми гӀовшах тоьхна. ДӀатухуш, дӀатухуш, дехьара берш дӀатухуш, гӀовшах кхеташ, гӀовшах кхеташ, армия грабителей. ДӀайоьттуш, схьайоьттуш, ограбили, забрали, ограбили, забрали, цхьа 10%, город ограбите, забрали. Бохуш, иштта гӀовшах кхетта, и арми гӀовшах кхетта, каким-то образом и цхьа миска уллехь Ӏаш йолу, и цхьа мирный племенаш шайн торговля еш, цхьа потихоньку шайн по Средиземному морю болтаться а деш, дӀай шайн торговля еш, Ӏаш болу мирный, цкъа а ца тӀом бан дагахь боцуш болчарна. Представь себе, армия грабителей, гӀовшах беттал, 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 в течение года из 20 превращается в 20 тысяч. 20 тысяч — это огромная армия, чтобы разграбить любой город. Иштта гӀовшах бетталуш, иштта армиш создавать йина. Это цхьана а тайпанара там цхьа великий армиш яц уьш. Это армия грабителей. Просто берёте, захватываем, делим добычу. Берёте, захватываем, делим добычу. Иштта хилла ду и массо а хӀума. Иштта лаьтташ ду и, иштта тахана изза, тахана именно Российская империя, это потомки ордынцев, тахана цара то же самое представляется. Захватили, взяли, ограбили, взяли, набрали, всё. Цхьа а хӀума дац. Оцу накъосто, этот великий пророк бохучо, точно так же из 20-30 человек создал, соседних несколько сёл разграбил, создал 10 тысяч таких же ублюдков, захватил другое, захватил другое, и дальше чисто ради грабежа создавал содержал армию ради грабежа. Царна дала деши а ца хилла цунна, цхьа хӀума ца хилла цунна. Ограбили — ваше, сколько-то ваше, сколько-то моё. Я главный, мне больше, вам меньше. Бохуш, иштта хьан хилла ма ду иза. И любая армия так действовала. Кхин цхьа хӀума а дац, никаких там делов, никаких там пророков, никаких гаврюх там не было, ничего. Это всё потом придумано. Это обоснование грабежа. Это просто обосновали они грабёж. Кхин хӀума ма дац цигахь. Иза просто хӀинца тахана вот чисто логически поразмышлять, любая война, цу хенахь хилла любая война, это грабёж. Грабёж бен ма яц иза. ДӀа а бахана: «Ах, вы, сволочи, говорите на своём языке, теперь будете говорить на нашем языке», бохуш дина ма дац цара. ДӀа а бахана, захватили, обложили данью и пошли дальше. Захватили, обложили данью, захватили дальше. Обложили данью, рекрутов набрали, пошли дальше. Иштта хилла ду. Точно так же действовал и Македонский. Так же они, все они действовали. Абсолютно. Абсолютно все. Цигахь, вар куду цӀахь ма-аллара, ахь и мел деш юм аьлла дела. ХӀинца, допустим, когда создаётся империя, цигахь цхьа мотт хила безаш бу. Цигахь дуккха къаьмнаш ду хӀинца. ТӀаккха Ӏарбоша массеран мотт Ӏамабойла ма даций цигахь. Ӏарбоша Ӏамор ма бац, тӀаккха Ӏарбоша. Цара мо, массеран мотт Ӏамалойла ма дац цаьрга. А цара хӀун олу? ХӀара тхан мотт беза бу. Государственный язык сейчас теперь арабский. Тхан бу мотт беза. ХӀара тхайниг Ӏамор бу уьш. Цундела иштта, и мел берш цара хьаяхка йолу меттехь Ӏарбийн мотт Ӏамо беза. ХӀунда аьлча Ӏарбаша нохчийн мотт Ӏамор ма бац, подчинённый, допустим, бац. Я суьйлий Ӏамор бац. Вай и хьаяхка йолу метташкахь берш бу Ӏамо безаш берш. Но уьш шаьш подчинённый дуй хаьа, вахтеа безаш бу. Хьо вахтаьаш вац, это признак, что хьо дагахь цхьа хӀума долуш ву. Тхо дӀадахчи, юкъара, кӀелара дӀавала там бу. Цундела оха хӀун до, сабар дела. Ты докажи, что хьо тхайна вахтаьа вуй. ТӀаккха догахь гуллур ду шу, чтоб все видели, шу вахтаьаш дуй. Дог вохуш во ца гури, до шен чохь вари ша бу хьане. Дог хьагуллуш, цига вахтаьаш, чтоб все видели. ЖамаӀат олу цунах тӀаккха. Массарна гуш хила веш ву хӀара меллиг вахтаьаш вуй. ХӀунда аьлча вахтаьаш вац, значит, хьо реза вац тхуна. ТӀаккха цундела хӀун до? ЖамаӀатехь аьлла, меллиг хьайне цхьаьний вахтаьа дезаш ду-кх адам дац. Боьрша нах буй те, зударий, бераш, вешан нах. Боьрша нах, чтоб все видели, хьалхаваьлларг, маьждигехь имам, амир хӀокхерниг ву. И но он должен видеть, что нах шена вахтаьаш бу шайна. Уьш подчинение хаийта дезаш ду кхара, шаьш вахтаьаш ду. Кхин цига цхьа а хӀума дац. Эца Александр Македонский даже, цо шена дина. ХӀунда аьлча хотя и ни у греков, ни у македонцев вахтаьар хилла дац, все подчинение. Но цо уже и Персеполь хьаяьккхинчу, персидский, церан столица хьаяьккхинчу, цигахь уже, и уже гонахьа и персидский вельможаш бац, уьш уже улле шен общий пачхьалкх кхолла верч, тӀаккха цигахь цунна хӀун дагадеана? Шена вахтаьар бу аьлла, мел шен македонцаш буй, шен салтий, уллехь болу эпсарш, Точно. Полководец буй, цаьрга аьлла-кх цо, вахтаьа дезар ду шена. ТӀаккха цхьаберш дуьхьал бевлла, но масийтта стаг, цунна полководец, ближний шайн пример подать дина цара. ТӀаккха цхьаболу Чего, бери, бери, что там надо взять? ТӀаккха цхьаболу полководцаша дуьхьал бевлла, тӀаккха цара шайн мунчаш гайтина, хьажахьа аьлла, тхан мунчаш гой хьуна. Эмаш беш хьуна улле хӀиттина, дуккху адам дала делла вай хьуна тӀаьхьа хӀиттина. Шаьш хӀара хьуна вахтаьа бина ма бацара шаьш хӀара тӀом аьлла. Цо шен уггар уллера волу, и Парменон бохуш полководец вийна цо. Дуьххьара цуьнан кӀант вийна цо, Филот бохуш волу. Но и Парменон боху хӀинца и Иранехь ю-кх и Хамадан город хьалха. Экбатана хилла, цуьнан тӀе цигахь хилла цо витина эскарца. Но и кӀант вийний хаьа, шена дуьхьал вер вуй хууш, цо ши-кхо стаг вохуьйтина цига къайлаха. Цхьа хӀума а ца бохуш, дӀакхачарца, цхьа кехат дӀакховдор ду аша, тӀаккха и цо кехат деша-деша ма дай, доьшучеран юьйр ву аша аьлла. ТӀаккха цара дӀабахана, иза кхоъ вохуьйтина цо. Эмкалш тӀехь дӀабахана, тӀаккха кхо-кхаьра. ХӀокху ма шен тешаме полководец, хӀокхунна ден полководец хилла ву и. ХӀокхунна Филипп второй, цуьнан полководец. Даже хӀинца аса йоьшучеран Ӏалай ма харцо йина кхо цунна тӀехь аьлла дац, эццал тешаме хилла полководец ву хьуна. Даиман командовать дочеран Александр на правом фланге Парменион, на левом фланге командовать деш хилла ву. Левый фланг уггар хала фланг хилла. Правый фланг усиленный хуьлуш, левый слабый. А эцу слабый флангехь даиман представитель, и после Александра второй хилла полководец. И вийна цо. ХӀунда и цуьнан кӀант кхин иштта и вахтаьа лууш ца хилла. Иштта и шен вахте а ца лууш берш буй, иш байина цо. Даже и Аристотель племянник, изий даже вийна цо. Изий цо аккха иза гонахьа болчаьрга и вахте ар дуй, иш бу. Иштта и адабий хӀумаш дуй вахте а вар, таг вахта а вагӀертар. Ӏарбий шайна вахте ар ду шу аьлла. Но хьо хьай цӀахь контролировать лур вац, хьо хьай цӀахь вахте. Цундела, вовшах кхетте ар ду шу. Массанга а гуш. Бохуш, иштта юкъу дах, иштта эцхен иштта контролировать деш хилла и. Хетий шу? ВахтаӀар ца таӀар. Ӏарбий махкахь шайна вахтеаш луш Ӏарбий махкахь цхьа Делаца связь йо шу ма дац. Меца дац Дела хьан связь йо. Шун даьлча хьалха мотт хуийла ца хилла, цхьана хица Ӏамо йиш йош буй Ӏарбий мотт. ХӀунда даьлча щас только цхьа 100 шо хьалха появились школы. Цхьа хьан хьалха школаш хилла яц, цхьа вариант ца хилла школаш. Школы содержать надо, Ӏедал хила деза. Учительш оплачивать бан беза, отопление, помещение надо, а это цхьа пачхьалкх йош, цига цхьа школа а йина, хӀума а дина, цхьа нах дан дезаш, баш хилла яц. ХӀара хица даьлла хӀумаш ду уьш. Какое отношение сан Делах теш арабский язык, цига вахар, схьатеӀар, дӀатеӀар? Эцу Ӏарбий хӀумаш хӀунда хила дезаш ду ца связь ба, сан Делах тешар? Ва сан къам хилча, сан латта хилча, ва со маьрша хилча, ахь соьгара маьрша ва, сайн къомаца, сайн латта бен маьрша ва, хьан муха ваьккхича шу до Ӏарбой аьлла, тӀе царна вахьа тера, ва церан мотт а. Нет, ахь со, сайн махка Ӏаш ма ву со, маьрша ма ву со, со нохчий ма ву, сан гӀиллакхаш ду. Аккха ас бах, и до гӀиллакхаш эца Ӏарбой хилча, со сан гӀиллакхаш мел волий ма ду ахь соь дита ма бах, ва ас муха ду сан гӀиллакхаш соь дита лур ма дац. ХӀа? Дочеран гӀиллакхаш дохуш дац, и хьайн хьан гӀиллакхаш, гӀиллакхаш хьайниг Ӏадат ду, мегар дац, цу церниг дин ду бах, дера дац. И дин вай цхьа церан хӀума хийцина ма дац, цхьа гӀиллакх гӀуллакх. И дин мел дика эца гӀиллакхашца хьаде, цхьа гӀиллакхаш церан хийцина ма дац. И дин церан гӀиллакхаш бух бош хьадена. Аккха наха ойла ца йо. ХӀокхара йойла а дац. Ну, шаьш санна хила бахка, масага велисим. Ветеран, суна цхьа хӀума хаьа тахана вара дийнахь. Суна тахана со а вевза, суна уллехь берш а бевза суна. ХӀинца ас цхьа просто цхьа ситуаци эр ю-кх шуна, чисто хӀун олу цунах дуьйна. Риторически визуальный олу ас цунах, цхьа иштта цхьа гипер, цхьа ситуаци эр ду-кх ас. Любой меттехь, хӀинца российский территори тӀехь, хуьлу и автовокзал, хуьлу и железнодорожный, хуьлу и любой гӀазкхий шорта а болуш, цигахь оцу ситуацехь нисвелла, суна хӀинца сайн дагахь дерг, ас денна дерг хаьа суна, со санна волчо денна дерг хаьа суна. ХӀинца 30 стагана юкъахь цхьа бидолагана таӀзар деш, дуй, гӀазкхи хуьлу и, киргиз хуьлу и, казах хуьлу и, любой саг, масийтта саг вовшах кхетта, цхьа сагана таӀзар деш сага 100% примерно оцу юкъахь цхьа нохчи нислахь дуй, который вообще не касается, из ситуации не касается. Цуьнан бала а бац, шен цхьа билет а эцна, дӀаваха везаш ву и. Валлахи-биллахи, хаьа суна, оцу юкъе цо мешаться дийр дуй, оцу нохчо. Цхьа жимма шен кийрахь нохчи дог далахь, шена хӀун кхетар ю хууш ахь, шена хӀун хир дуй хууш ахь, бакъо юй, оцу бакъо тӀехь ваха ван, оцу мискачун тӀе хӀуттур ву и нохчи. ХӀуттур вац хьуна, араб хӀуттур вац хьуна, кхин верг хӀуттур вац хьуна. ХӀокху дуьнен чохь долу мел долу къам дуй, любой къам, ас боху, любой къам, любой супер, самый супер хила ду, нохчашал круче хила бу бохуш болу, тахана, ну, оцу Кавказехь дӀадаьлла долуш долу и къам дуй, цхьа абыгаш буй, убыгаш буй, убыхаш буй уьш, цхьа супер къам хила ду бохуш, валлахи-биллахи, юкъахь, царна юкъахь вер бан вац. Но нохчи вер ву-м хаьа суна. Нохчи вер ву-м хаьа суна, шена хӀун хилахь а, оцу мискачун тӀе хӀуттур волуш. И ду вай нохчи дерг дуй, кхечу къомахь доцург, и ду вайгахь дерг. А и нохчи гӀалгӀа валахь, хӀета-вети тӀе хӀуттур ма дуй вай цига. Эзам, в любом случае, ваьлла ницкъ балахь, ницкъ бацахь, физически хьо чӀогӀа валахь, вацахь, хьайна хӀун хир далахь, хӀета-вети хьо тӀе хӀуттур ву. Ас боху, кхечу къоман иза вахтахь валахь, тӀе хӀуттун вега нохчи ву. А и нохчалла хӀунда ду хаьий хьуна? Вай справедливый кӀентий ду, вай справедливый къам ду, вай Дала делла ду иза, вай чохь ду и, вай цӀийца ду иза, вай оцу кийрахь долуш ду иза. Цундела вай цхьана хенахь, хӀокху йолу Советский Союзехь, йолу советский армехь вай лара а лаьрна, лоруш ду. И ларам буй, цу хенахь дӀахӀоттийна бой ларам буй вай, вай дайший, вай, дӀахӀоттийна болу ларам буй, по инерции, хӀинца а хьабогӀуш бу шуна, кӀентий. ХӀинца а болуш бу шуна иза. ХӀинца а дона дӀабалаза бу шуна иза. Хотя пайда боцуш догӀуш ду вай цу цӀахь долу и ситуацияш, и мосу, и пайда боцуш долу хӀуманаш хьадоллушехь, всё равно, муха агӀор далахь, валлахӀи-биллахӀи, дона, вай оцу хенахь хилла болу и ларам буй, вай справедливость дуй, вай хилла долу, вай чохь, оцу кийра чохь хилла долу, вай хӀума дуй, долуш ду шуна, вежарий. ВаллахӀи-биллахӀи, ду шуна иза. Тахана а долуш ду шуна иза. И ситуация, любой ситуация, хӀун а хилахь, ван а вахана, и шен мара чу Ӏуттар болуш ву нохчи, хӀунда аьлча, и шена ца деза дела, шена ца дезарг, шена ца дезий дӀахоуьйтур долуш вай ду шуна. Кхин хӀокху дуьнен чохь суна и къам гина дац шуна, и санна долу къам дан а ма дац шуна. Ас воккха ву аьлла ца боху шуна, со нохчо ву аьлла ца боху шуна, сайн гинаргий, сайн гуш дерг, хьалха гинарг, хӀинцул тӀаьхьа гун дерг ду шуна ас бохург. Иштта хир ду шуна. Дала мукъалахь. Иштта хила а деза вай. Цундела вай лара а лаьллара цара, вайх цундела кхера а кхаьрла цара, цундела тахана хӀо меттехь со волчохь, вай цӀе яьккхина, любой меттехь вай цӀе яьккхина бен, хӀума олуш дац, вайх тарбала беза бохуш бен. Иштта Ӏаш бу шуна иза, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча вай массо а иштта хир долу. Вай эзарш юкъахь, миллион юкъахь, 900 тысяч и санна бу аьлла хета суна, 100 тысяч кхечу агӀор хила там бу, даган слабакиш хила там бу, дагахь, кийрахь нохчийн цӀий доцуш берш хила там бу, ледар берш хила там бу, но 90%, валлахӀи-биллахӀи, ду хьуна, иштта ма ду вай нохчий. Иштта хир а ма ду вай, хӀокхара хӀун а дийцахь, хӀокхара хӀун а бахахь, хӀокхара мел дечиг даккхахь, хӀокхара мел пропаганда лелахь, всё равно вай дуьсуш ма ду вай нохчий. Вай нохчий ду хаа ма хаьа хӀокхарна. Европехь хаьа, со Европехь хилла вац, но хӀокху территори тӀехь ма хаьа суна цара хӀун а бахахь, муха бахахь. Нохчи ву аьлча дуй, всё равно йоккха тормоз хуьлу церан дуй, йоккха тормоз хуьлу. Йоккха тормоз. Дап олий ду хьуна, тормоз дӀатасало церан нохчи вуй хиъначул тӀаьхьа. Ситуаци юкъе кхаьчча хенахь дуй. Нохчи вуй хиъначул тӀаьхьа. Даже цӀе берш буй, кхеран даже законникаш буй, оцу даже законникаш ду хьуна, и ситуаци нисъелча ду хьуна, Дела реза хуьлда шуна боху, ситуаци иштта ма ю. Дала мукъалахь. Цундела ас боху, вай нохчалла, вай нохчийн гӀиллакх, вай нохчийн гӀуллакх, вай нохчийн хӀума, вай нохчийн хилар, кхидолу къаьмнаш вайх тарбала гӀерташ бу шуна, вежарий. ВаллахӀи-биллахӀи, ду хьуна, оцунна цхьана а тайпана шеко яц шуна сан. Вай, мацахлара ма-аллара, духар дац шуна вай. Цхьана а меттехь вай къам лаьттар ду шуна. Мацахлара аьлла ду хьуна, эзар-эзар империш лоьхна вай нохчий лаьтташ ду, оцу украинцаша олуш ду-кх иза ду хьуна, цхьа чӀогӀа дика хета шуна. Это было, это рухнуло, было олий. Империш йоьхна, Советский Союз, Российский империя йоьхна, массо а империш йоьхна, турецкий йоьхна, Туран йоьхна, персидский йоьхна, арабский йоьхна, нохчий лаьтташ бу. Нохчий лаьттар бу, шайн мотт буьйцур бу, шайн гӀиллакхаш лелийр ду. ХӀара временный болезнь дӀаэр ю, хӀара огромный до самого пупа лелош йолу мажош дӀайохур ю, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Оцунна со шек дӀа а вац со оцу хӀуманна тӀехь. Вай нохчалла дӀаер яц шуна. Вай нохчалла мел чӀогӀа ледар волчунна а кийрахь нохчийн дог ду шуна, оцу кийрахь оьхуш нохчийн цӀий ду шуна, валлахӀи-биллахӀи, ду хьуна, сан шеко ма яц оцу тӀехь. Суна и гуш ду. Суна хӀорш гуш бу, хӀокхара суна дуьйцург гуш ду суна. Нормально ду шуна, кӀентий, шек дӀа ма довлаш. Потихоньку вай хӀокху чохь, вай болх бийр бу, вайх ладугӀуш бу, вай ладугӀуш берш бу. Кху чохь вистхила ца боьхьуш берш бу. Но царна даган, оцу даган чу деши ду шуна чудуьтуш вай дуьйцуш долу къамел дуй кху чохь, вай вуьйцуш йолу нохчалла, вай нохчалла. Цхьа а Ӏарбиш безаш бац вайн, цхьа а христианаш безаш бац вайн. Вай Делан хир бу. Уьш и арабский, и хӀун олу цунах, хӀара еврейский, тысячи с лишним пророкаш болчу хенахь, уьш муьлш бу ца хиъна вай, нохчий хилла ду вай. Вай потихоньку Ӏийна ду. ХӀара Ӏарбиш хьабахкале, цхьа а шеко йоцуш, вай мохк ларбеш, таханлерчу дийне кхаччалц вай дайша вай мохк ларбина а бу, хӀинцул тӀаьхьа лар а бийр бу, Дала мукъалахь. Вай ларбийр бу. Кхечара хӀуъа дахь, вай ларбийр бу, Дала мукъалахь. Ветеран, хьан оцу ситуаци хӀун хилар хьан, цхьа решиться дийр ду бохуш яра, хӀун хилар хьан цигахь? Хьо ладугӀуш вуй? Со ситуаци нормально ю, со йоккха городехь ву, дӀанисвелла. ХӀинца хьалха тренировке вана, кхоалгӀа среда, четверг. Тренировке вана, среда. Тренировке цхьаьна яьлла бакъдерг хало тренировка йира аса, цӀа веача мел мешелуш. ШолгӀа дира до обеда, метта ца вохуш, гӀур вуй ваций аьлла, делахь, делахь тӀехь метта вена, шолгӀа дира тренировка йина аса, ворхӀ даьлча вахана, исс даллалц. ТӀаккха до того дехьа метта деана, чу ца валуш, 12 километр неӀ туьйху, цхьана а вара 6 километр дӀа а вахана, юха, юха вена. До того дехьа таделла, юха пятница даьйци, тренировке а вахана, хьан вена. Нормально. ТӀаккха вай шо накъост чӀогӀа Дела реза хуьлда цунна, хилкх лелош ву, мел агӀор шен агӀор ала хӀума дац. ТӀаккха цхьа сих-сиха етта, вайна цунна бер ца хета, цо ша а туху, аса дӀа а туху. Нормально ситуация, дика ю, Дела къинхетам. ХӀинца цхьа жима хан еза суна хӀинца. Со гайта тахана, даже схьа болчу зал чохь цхьа ялх-ворхӀ стагана лапанаш лоьцуш хӀума дина. Аса цо тренер ца ала гӀерташ вара со цаьрга. Но цара хӀинца бина ахьа аьлла, хӀа, бина аса. Ах, тренершна не видит. Ну, цхьа жима хан еза суна, сайн мотт а, мош а, ах, сайн дегӀ аса подтянуть дой хӀинца. Ах, суна сайн аьттар бу. Цхьа хан еза суна, сайн тренировкашна хан юкъара ваьлла хилча хьайда. Координаци, мышечный память, ах, мел ду скорость, хьайн корта юхане дуй. Хан еза, ах, дӀанисвеш. Ну, мотт беза суна, курс кур ву со, Дала мукъ лахь. Накъост дӀавазвийр ву аьлла. Иштта, ну, цхьа Иштта шо хан ю, со мел сихвелчий, со сихваларх, ситуаци ша хьоьца сихъялур яц, хӀунда аьлча что-то мне с людьми надо что-то делать, хьо со сихваларх, тӀаккха шайн Ӏаш ма бу. Со сихваларх суна лара дац, нах шайн Ӏаш дӀа шайн белхаш беш, ас сихбарх, люди не поймут, цундела иштта, я иштта шо аьлла, иштта сайн мотт а, мош тренировкаш еш, хӀума деш, ах, сайн юкъарш цхьа болх хила. Иштта волуш ву-кх со, цхьа кхин. Ветеран, ас вуьйцуш волу накъост вуй, абсолютно цхьа грамм эхь ма хеталахь. Ас ма боху хьуна, иза полностью хьуна, ас доккха аьлла ца боху хьуна, ахь аьлларг хьан дийр долуш ву хьуна, ахь аьллачуьнга хьан вогӀур волуш ву хьуна, и накъост. Проблема яц хьуна. Молодец, хӀунда гуш вуй? Нормально а юкъехь. Цхьа эсал чӀогӀа хаза вистхила хууш дуй? Нохча дийр дац и хӀама, нохчашна дукха дерг. Нохчийчо хӀинца хьал нохча дацара, и дукха болу нохча. Коккъун ца хаий, лела ца хаий, мел долумаш дац. Вай ми цхьа агресси ю вай, хӀунда вай дина вай бехк бац халонаш гина, хӀара хӀумаш аккха тахана маьрша долуьйтуш доцуш, вайгахь ю агресси. Вай можем сами не замечать, но хӀинца ахьа хьайга ца яхь, я тебе могу, ты во мне замечаешь, ах, дядя, сам себе замечаю, цхьа сих лой хӀума дой. А и до того шен, кхеташ, шен болх беш хӀума, и цамгар кхетта вац и, вайна кхетта долу цамгар ю, вайна хӀара заразить дина ду вай хӀара цамгар. ГӀовшийн марзо йохийна дуй вай, гӀовшийн хилкх-гӀуллакх дӀадаьхка гуш ма ду вайна. Тахана хӀара мел долу къамел хӀунда ду вай? ГӀовшийн хилкх ду, гӀуллакх дохийна дела деш ма ду хӀара къамел хета. Нас, эцу ситуаци, вай ваьшна дойла ма дац, вай даьхка ма ду. Вай ваьшна дойла ма дац, вайн тӀехь къахьега даьхка. Вахьа а таӀийна, вай кхера а дина, дай а дина, стаг ша йоккха хьал вер ма вац, луур ма дац цхьанне. Но цо хьал тӀе ваккха хьуна хӀун до? Хьо вуьй, 300 000 стаг вуьй, цул хьалха Сибрехь бой, цул хьалха бой, бисниш кхера бо, цхьаберш чу бухку. Иштта хьо эцу хьал тӀе ваккха, хьо цхьа вариант йоцуш хьал дуй. Ты уже хочешь, не хочешь, хӀинца хьо оха до, цхьа клетка ю, йина эчка. О, цхьа 10-20 стаг ву лаьтташ. Для примера, ту вуй. Цхьа таг хоьттуш ма доцуш ара а ваккхий, таг вуьйкх, цунга хьо вуьйр ву ца бах, хӀунда вуьйш ву ца бах, но деш хилий хаьа-кх вайн, хӀунда деш хила ма ву, цхьа цу Ӏамош хаьа-кх вайн. Таг просто ма ца бохуш, йист ваккхий, вукхаьнга а гуш, таг вуьйкх. Но вен веш вукхаьнга олу са, и гой шуна. Цунга а аьлла ма дац, цо кхаьга а дац, просто туьха вуьйш ву, адамар де хӀума дац. Цо клеткан чу ца доьлхий, шуна массарна хир ду олу. Кхин цаьрга хӀума ахь бан оьшуш дац, цунда аьлча ахь до ас дойъар дуй шу, хӀара дуй ца бохуш, просто таг шаьш къа ца хетий, уьш вуьйцу а. Шуна хир ду-кх хӀара хӀума. Доьлла до чу ван, и нах чу боьлху, хӀунда аьлча шаьш лозур доцу юуш. Эцу хьал тӀе даьхна ду вай. Байина хӀума хьийзийна, аккха, гой шуна аьлла, шу вахьа таӀар ду, хьалий таӀар ду. Ӏаьрбаша иза дина кхечарна массарна, цара вахьа ца таӀий шу? Ма таӀал, вуьйр волу корта боккхуш хилла цара. А хӀокхарна и вахьа таӀар ламазан ду моьттуш цхьа ламаз. Хьо шайна вахьа таӀа везаш ву. Хьо вахьа таӀаш вац, хӀокхара и мел агӀор пост дина, нисдина, 100, 400, и хьадийш, мел жукъу даьхна цхьа хаздина, и боьхаллий хаздина, мел ду кеч, цара хьо вахьа ца таӀий шайна. Аккха шаьш признавать ца до, покорность боху, и ма дай, хьо шайна покорный вац боху ду, хьо вахьа таӀаш ца. Кхин цига оьшуш хӀума ма дац. Хьо шайна вахьа таӀаш ваций, хьо покорный вац, топпалахь корта боккхуш хилла-кх. Аккха хьо вахьа таӀаш ву вац, контролировать муха дойла ду? Вовшахкхета меттигаш ю цигахь, шу мел верг хьа а вохуш вахьа таӀар ву-кх. Ца таӀий? Пятницехь. ХӀора дийнахь хьахӀуьттий лаьтта ду, пятницехь шу мел волу стаг хьагулвелла хила веш ву шу. Шайна гур ду шуна. Шу ца вогӀий, цига ца веаниг. Значит, и уже реза вац, значит, он-то злоумышляет, злоумышляет. Цхьа дерг хӀума долуш ву. А мел верг хьаван везаш ву. Ца веаний, хьалха иштта хила ма ду, хӀокхара и цхьа жамаӀат ю, деза ду, хӀара ду, иштта до тӀехь тӀедиттина, хаздина, хӀара хӀумаш дац. Туьйранаш а дина цунах, мел дерг дуй. Вай хӀара иштта цхьа кечйина хьадеана ду вайна. А мы не хотим знать историю. Бух ца хаа ца лаьа вайна. Вайна цхьа хаза дуьйцуш долу хаза хӀумаш дуй до, цхьа кечдина. ХӀунда торт юккъе хьалха юьллу торт. Торт, конечно, мерза хуьлу, но и торт ялий цхьа наха къахьегна, цхьа дуккха хӀума хуьлу-кх. А цунна хӀума хаа ца лаьа, цхьа наха хьегна къа хӀума. Но цунна и торт го-кх. Ма мерза ю хӀара. И торт цхьа Ӏемаш ву, курска а йоьду, Ӏема вукхо, цхьа трактор оьций, къа дуьй, кхин хӀума тӀе цхьа цумаш ду-кх и. ХӀокхарна цхьа хаза дуьйцуш долу хӀумаш дац, и хӀоццо ма хаза ду хӀара аьлла, дац, вот и цунах теша кхуш. А кхидӀа хӀун ду боху, цхьа нах хьийзийна, байина, миллионы байина нах, цхьа хӀума гуш дац кхин. И цхьа хаза даздина, Абу Бухарис, Муслимс, хӀара иштта цхьа и хаза хьуна цхьа вахьа а дина, вот и даздина долу хаза дешнаш дац, цунах теша. И цо кхунна теша волу ма дика стаг ву со, ма цӀена стаг ву со бохуш дац, ша-шен иштта хеста а веш, ма хӀокхунах тешаш ву со, бусулба стаг ву-кх со, ма цӀена стаг дика, иштта эцу хьал тӀе а даьхна дац, занимаемся самообманом. Иштта, ну, хорошо, что я этим не занимаюсь. Нет удовлетворения. Ветеран. И торт, хӀун торт ю хаьий хьуна? Таханлерчу дийнахь, оцу Нохчийчохь йолу торт. Огромный йоккха торт ю иза, дуьхьал. Къамел доцу йоккха торт ю иза. И торт в чём заключается? Хьуна 25 шо кхачале, хьуна 30 шо кхачале, хьо пенси ваха кхин а цхьа 30 шо дисинчу хенахь, эс меттехь дуьхьал дӀа а велла, ахь 300, 500 тысяч дӀа а делла, заранее, хьо уже пенси воьду. Хьан бер дин кхо кӀира а дале, ахь и уже инвалид записать вой, цунна дуьхьал хьан догӀуш инвалидный ахча ду. Хетий? Каждый ребёнок записан инвалидом почти что. Массаьрга я не могу, массаьрга ала ца хаьа суна, но примерно представляю я. ХӀинца массо а пенси оьцуш бу, массо а берашха дуьхьал инвалидный ахча хьаоьцуш бу. Иза ю и торт. Дуй? Этот торт очень дуьхьал на вид сладкий, но чам боцуш йолу, и полностью вай къам развращать деш йолу, чам боцуш йолу гнилой торт ю иза, дуй? Этот гнилой торт ближайшие, дуьхьал, 20-30 лет очень плохо обернётся вайн нохчашна, дуй? И торт бахьана долуш Ӏаш бу уьш массо а хӀинца ради этого торта, вот этого, все глаза закрывают. Шайн шайра оцу Россехь Ӏаш болу, оцу пенсионный фондехь Ӏаш болу, оцу ублюдкашна ца хаьа моьтту хьуна, муха ийдеш ду пенсиш. Кхана положение хийца ма лой, хийца ма елла нах дуьхьал, цхьа конкретно ревизионная комиссия цара чу йогӀийти? Абсолютно, абсолютно. 80% лишатся пенсий, 80% лишатся инвалидных пособий. ХӀунда аьлча посемейно проверка йир ю цара, когда они конкретно займутся Чечнёй. Пока бӀаьрг дӀакъевлла Ӏаш бу уьш, цул тӀаьхьа хуур ду царна и хӀун торт ю, цара тахана кхоллуш йолу торт ю. И ради этого торта они все молчат. Тахана. Бетош, они все согласны. Вместо фабрик и заводов, аьлла, царна хӀун гой, фабрики, заводы, и цхьа гӀазкхичо юьхьчу наг доху. После Первой войны цхьа кинчик эццера аса, гӀазкхича дуьйцуш ду цо, вай нохчий лаьцна яздина яра цига. И война мел йолуш описывать до цо, тӀаккха Нохчийчохь завод, фабрикаш йийр яц бах цо. Политолог вуй, хӀунда йийр яц бах? Заводаш, фабрикаш йича, это первый шаг независимости. ТӀаккха вайн пенси ца делча, завод, фабрика ца йича, царна хӀун хаьа и адам дарделла, дайна болу, хьийзийна болу, ме юхайча, ахь царна цхьа а хӀума ял ца елча, и хӀун хир ду ойла еш шаьш? Ну, что-то им же надо предложить. ТӀаккха хӀун до? Завод, фабрика йийр яц, хӀунда завод, фабрика яхкалча нах болх бо. Значит, надо, чтобы на заводах, фабриках работать, надо специальность какую-то. А специальность как может быть? Только через образование. Среднее там специальное, значит, а хӀун ду? И нахе дешийта деза, хӀума дан деза. А цига хӀун ду? Зачем вай нахе школьный специальный образование? Ма им хьуьжарш йоьллур ю вай. ХӀунда аьлча им всё равно заводов, фабрик-то нету работать. А хьуьжар хилча, и шен ламазе а оьхуш, пенси хьа а оьцуш, деш шу ма доцуш, реза а волуш, Ӏийр ву бах цо. Цуьнан вуьшта хьекъал дац бах цо. ХӀун ду, эца хьуьжаре йоьду иза, школехь ца доьшу. И пенси дилла, а пенси диллар хӀун ду? Коррупция. Коррупция йолу меттехь цкъа а Ӏедал, пачхьалкх ца хуьлу, гӀиллакх ца хуьлу. Коррупция юй. Вайн юкъехь коррупция ю. Цундела хица тиша ма-деллина цара хӀун дийр ду? Цхьа мичара урезать дан деза къестор ду. Урезать дочу мичара ду? Ну, даиман до пенсионерий, до медицины, образования урезать даиман доьлла ма яц. Россия учителя уйдут или медики уйдут. Адам дуккха ма бу. ТӀаккха шайн хьал тиша делча, окраина. ХӀунда аьлча чем-то жертвовать, хӀорш уже вай вуьшта далуш дац. Нохчийчуьра пенсияш. ТӀаккха пенсияш дӀадогӀур ду, и пенсияш даьхкина болу нах хӀун дийр ду хаьий шуна? Къахьега марзбелла а боцуш, ма а доцуш, гӀовший буур бу-кх. Хетий шу, хӀунда аьлча они не подготовлены к жизни. Иштта Ӏийна уьш. Ну, хьайн пенси догӀуш долу дика ду, дика диллина, вай хӀума а ца бан, дика ду и пенси, вайна пенси хьан вайн дукха хӀума дагӀара. Миллиарды, миллиарды вай йохийна мел йолу хӀума ю байа нахана. Контрибуци яра цара яла езаш. Цара вайна елла хӀума а яц, компенсация. И пенси хӀума а ю, подачка ю. Вай эцунах эгӀа а дара, эцу пенсияхь хӀума а дац а деш. Аш хьан пенси догӀуш йолчу хьуна гӀо ма ду. И гӀо ду, кхин хӀума а дац. Хьо цунна хене вала, ваха ма гӀертахь, и хьуна гӀо ду. Хьо цунна ваха гӀерташ хӀума а дац а деш. А хӀун дай, и пенси хьаоьцуш вахахь, кхин болх беш, хӀума а деш. И сагӀина эцу хӀуманна тӀе а хиъна, цунах ваха а ца гӀерташ, и хьуна гӀо дуй хууш, хьуна цхьа дополнительный помощь эр ду-кх вай хьуна, я а мала мацалла ца валийта. Но эцу хӀуманна тӀе а хиъна, мацалла ца вала гӀерташ ма Ӏе, цул ле а хӀун дай, мацалла ца вала делла ахча, и хьуна да а ду хьуна, кхидӀа ваха эхь цхьа хӀума де, но вайна и ца дахийта, завод, фабрика хӀума яц, хӀара нах шаьш и пенсияш хӀума шайн цӀахь гина ма ву со. Ас аьллара, хӀара теш ма Ӏе. Со сай ас и спортзал йочу хенахь, соьгахь ахча дара, ас 30 метр зал йира, со дира, соь 10 пенси диллора, кхин сов диллора. Ну, ас пенсияш даьхкина, я как-то тамашийна хетара, цхьа хӀума а ца деш, пенсияш даьхкина, цхьа тӀе вон и баха. Ну, ас 30 метр зал юкъа са де, тӀе у на живу на углу, са мел ду, хала даьхкина. Къахьега ахча а догӀу ас даьхкина, даьхний кхаьбна, дуй. Вай тахана зал лаьтташ ю ас, ала эццал хала къахьегна ас. Цхьаммо хьоьгара доцуш, дуй. Масийтта бӀе устагӀа тарнаш тӀаьхьара со виса а висар. Со хьал ца гӀатта, даьхнина хӀун дира, хӀунда аьлча нохчий цхьа а къахьега лууш ца хилар. Ас цкъа хабар даийтичара суна цхьаъ хьавеача, ас соьца юкъахь болу ас ах даьхни дӀалур дара. Суна накъост хилча, цхьа семья хьаеача, цхьа а проблема дӀалур дара, хӀунда аьлча аса, допустим, 100 устагӀа хилчий баа ас, уьш масийтта бӀе бу, 100 устагӀа хилчий романовский пород уьш, ну, шарахь аьлча, кхин цхьа ши бутт тӀе то эца. 150 баттахь шозза дехкий устагӀий. Шиъ-кхоъ устагӀа бу, наг цхьаъ бу. Хьан 100 устагӀа хилчий, 75 бутт баьлча 400 устагӀа хир болуш бу. Ахь уьш дахьа меттиг йоцуш юьсур волуш ву. Но суна къахьоьгур долуш нах ца гуш. ТӀаккха нохчий коьртачохь дерг хӀун ду, хьуна цхьа хьуна тӀехь чекх муха вер вара те аьлла. Но со сай волуш ву, суна тӀехь чекхвала нах ца оьшу, суна накъостий а болуш хьанал къахьоьгу. Вот таких людей мы не могли найти. Хотя, хьавеача, до мясной отдел хьаэцна ас, ну, отдел варен ду. ТӀаккха иза техстанци хӀума дийр ду аьлла, хотя тӀеман хьавеана а вон со. Бух бен хӀума къахьега лууш бац, до хьаяьккхиний, дӀаяьккхиний, хӀари. Но ахь цӀахь иштта дилла, ас ваьлла хӀокхуш сан иштта пайда боцуш волийла ма дац, цӀахь боьдуш тӀом бу кхин тӀе. Со муха вер, я не могу себе позволить. Делахь цхьа хьадал къахьеги вай хӀума аьлча, хӀунда аьлча ахь къахьегча кхана дӀанисло. Ахь кхин хӀума дӀавелла, тахана техстанци веллар ю ахь, кхана кхин хӀума дӀавелла, ахь кхиниг дӀавелла ахь. Хьажа велга лело оьшуш дац, люди видят, что цхьа хӀума юй. Что ты что-то сделал. Хьан цхьа хӀума къахьега, ахь цхьа хӀума дина-кх цара. Ахьа цхьа волавелла лелаш ву, хьан йоккхуш да, хьан хӀума я, да, шу ма я, яц-кх. Ну, ахь, ты себя сделал и других сделал. Ахьа шара дӀавелла, ахь важа велла, ты что-то можешь. А вай иза ас пенсин дуьйцуш, ты пенси хьан оьцуш, не, пенси тикум дуй. Цхьа ас бахьара дӀадаьлла хӀун дийр ду вай? Вай кхин тишлур ма ду вай, до, вовшийн къа ца хеташ. ТӀаккха бахьанаш и мажош еш хир ша, хьаяккха езий, хӀара дан дезий, Аллах хӀара аьллий, важа аьллий, бохуш дац. Вадо везий бохуш, и ма ду вай первый тӀом дӀабаьлча хила. И ма ду, хӀунда аьлча болх боцу дела, хӀума йоцу дела, къахьега ца луъу дела. И ду вайн дуьтуш дерг эца гӀаскхаш. Цигахь яздина дара, шайн хӀун ю, та миччанна цхьа юха хӀун, как Советский Союз муха веха, вай юкъа диси, но казахаш хила иштта дӀабойла. Но казахаш коча бан гӀерташ бара уьш, Украина чу бахале, Казахстанера. Но китайцаш мигир дац аьлла аракхиссира. Ош чу баханера китайцаш, хӀокху чекх ца ялийтира. ГӀазкхий хӀун план ю цара шаьш деша ма еш иза? Питанаш туьйсу бах, муха дуьйцу? На окраинах питанаш специально. Церан барт ца хилийта. ДӀа ца къастийта. И шайн проблемашкара ца бовлийта. Ахь цига яздина дара. Цара эца шина агӀонах цхьа агӀо вайна тӀе всё равно йогӀур ю. Вай царна гӀо дийр ду. ХӀорш гӀо деш хилча, шайн нах дӀахӀиттабо цаьрга Ӏедале, вуьш вахтахь боцу, уьш иштта и мел йолу и политика ю лелош, а вайн нохчо ма тӀехкхий лууш бац. ХӀокхунна ша вахтаьӀча, шен мел долу кхочуш хила хьажа цӀе гӀона вахтаьӀ, ша уже бусулба стаг ву, шена хӀумма оьшуш яц, дера юкъа хьо-м яа, мала еза хьуна, хьайн зуда яло еза хьо беран, дешийта еза шу, хӀокхунна моьтту ша и дичахьана, шен бусулба стаг Аллах мел дерг хуьлуьйту дац. Ахь хӀумма дийр долуш дац де кхидӀа. Вахийтахь, хьалийтахь, хьо кхин хӀумма дан лууш вац хьо. Вообще дийр долуш вац хьо. Значит, хьо хӀумма лууш вац, хьо до керста нах яла оьшуш хуьлу, хӀунда аьлча хьо школехь доьшуш яц, хьо дебил ю, хьо къахьоьгуш вац, хьан специальность яц. Хьуна хене вала а ца хаьа. Хьо Европе хьавеанехь, цӀера веана хилча, хьо дебил ю го, хьуна цхьа хӀумма а ца хаьа. Сирич кхидиш ем цигахь, английский, немецкий мотт Ӏамош бу сер ю. Россия, вай ма бац цхьа иностранный Ӏамош. А хотя вай кхуза оьхуш ду, Ӏарби махка воьдуш цхьа ма вац. А вай арабский Ӏамош бу, Ӏарби махка Ӏа воьдуш цхьа таг, цхьа хӀун до цунах? Без бу, без мотт, хӀара бу-кх аса немецкий Ӏамийна белира цӀахь. Школехь английский Ӏамийнера, кхуза хилахь суна меттах баккха сразу, гӀахьчунна хаьара суна. Суна атта хила хир дара. Мне арабский не нужен, я туда не поеду. Я и там и не нужен им. При всём моём желании даже поехать туда и остаться, я им не нужен. Царна оьшуш вац. И сюда сами еду. ТӀаккха суна хӀун до? Без буй, хӀара буй, со вахтеа гӀерташ вац, суна без бац. Со вахтеа гӀерташ валахьара, суна без хир бара и. ХӀунда аьлча и всё, иза вахтеар царна хазийта дезаш ду ас, суна церан маттахь дийца дезаш ду ас. Со шуна вахтеаш ву. Шу тӀулгана со вахтеаш ву боху, со понимали, ас хӀун бах. Ас сайн нохчийн маттах аьлча царна хуур дац, ас Ӏарбичо тӀевеана волу, Турца сан махка веана волу дерг, ас нохчийн маттах хӀун дуьйцу хуур дац, ас можа гош ватахь шуна Делан неӀалт хилийла бохуш долу там бу. Ас цунна хӀун хаза дезаш ду, ас Ӏарбийн маттахь, со шуна вахтеаш ву, хӀара ду бохуш шуна хаа дезаш ду, Ӏарбийн маттах дийца дезаш ду, ас нохчийн маттах дийца дезаш дац. А со Европе веана хилча, суна хӀара немцойн мотт бу ас Ӏамо безаш. ХӀун деза бу? Цох мотто бен кхуза вахуьйтур волуш вац, со Ӏарбо мотто вахуьйтур вац. Цо суна хӀумма дийр долуш дац, мел беза балахь. Церан цхьа специалист хӀума яц, хӀара бу суна, со ваха везаш ма ву, яа еза, мала еза, кхин хӀума деза. Накъостий хилла шош бу, цхьаммо Ӏарбочо, цхьа нохчий тӀом боьдучийн цхьа таг, 1000 таг тхуна хьан вола, вукхо 5000 вола, цхьаммо тӀелаьцна дац вай. ХӀара керста пачхьалкхаш лаьцна, хӀара къамелаш беш болу, хӀара дин дуьйцуш болу нахана, эцунна хӀума алийша, иштта хӀуманна хӀун олуш? Шу хабарш кӀордийнера. Шуна эхь-яхь ца хетара. Но шоьга и дацар хӀара цхьа нахехь дан ма ду хӀара. ТӀаккха хочешь не хочешь, хьо со керста стагана тӀе веана, ваха везаш ма хилла со, сан кхин ваха меттиг ца хилла, цӀахь вита а ца витина, допустим, бай. Вита муьтур вара хьо Ӏад Ӏаш волчу, ну, Ӏан ма ца лой хьо. Со вахтеа лууш ма ваций. ТӀаккха суна мича ваха меттиг хуьлу? Суна хӀара меттиг хилла, кхин яц суна меттиг ша керста бег бен. Кхин яц меттигаш, яц. Ца йитина. Бусулба нахана хьо, со цхьа а оьшуш вац, шаьш а яц эхир йош. Я цхьа а царна оьшуш вац, тӀаккха хьуна ахь хӀун го? ХӀорш хуьлу-кх хьуна. ТӀаккха накъостий беш хӀорш бу-кх. Ну, хӀокхе веачий нормал лелахь, хӀокхе хьан йогӀу, юха кхузахь бусулба, хӀара йогӀу, мажа вашита лелаш, не, хьо накъост, хьо Ахь йийца, хӀун йийца, хьо лелар хьуна эхь ца хета? Хабарш цхьаъ дуьйцу ахь лелар хьажахь? Хьо мича веана? Хьайн гергара нах болчу хӀунда ца вахана? Хьайн мостагӀий болчу хӀунда вахана? Стаг шен цхьа гергара нах, цхьа хуьлу-кх, цхьа гӀала вахана хуьлу-кх. Цигахь бух Ӏаш цхьа гергара нах бу-кх цуьнан. ТӀаккха цхьаволчо олу: «Хьо мича Ӏаш ву?» И ша гостиницехь ву, муха гостиницехь хьакхуш вежарий ма бу хӀара, хьан ша гостиницехь Ӏаш ву ша. Иштта ву, или цхьа вайша волчу, цхьа стаг волчу йоьду, гергара нахе ца йоьду. ТӀаккха нах олу: «ХӀу, хӀара вежарий бу кхуьнан, хӀорш бу, хӀара хӀунда?» Значит, цхьа хӀума дика дац цунна олий. И валийра-кх любой стаг. ТӀаккха хьо воьдуш хилча, хьо бусулба нах, хьайн вежарий болчу, хьо хӀунда ца йоьду бусулба вежарий болчу? Хьан вежарий ма бу уьш. Хьо керста нах болчу, посторонний нах болчу хӀунда йоьду, хӀа, вистхила? Бехк ма биллахь со, къинтӀера валахь, хӀинца ахь дуьйцучун тӀедогӀуш ду хӀара, ма цхьа видео хӀоттур яра ас. Как раз ахь дуьйцуш долу хӀума ду хьуна, суьйре дика йолу масала, маршалла ду шуьга. Собар делаш. Как раз ахь бохуш хӀуманна тӀедогӀуш хӀума ду. Звук юй? Яц. Собар делаш. Ю, ю, ю. Собар делаш. Хир яц звук. Это всё рука Москвы, я думаю. Бандер, марша вогӀийла, братуха. Массаьрга маршалла ду. Ветераниг массаьрга цӀераш яьхна вер вац, уже 1,5 миллиона людей, поэтому массаьрга. Бандер, марша вогӀийла, цхьа воккха волчун, воккха вер гори, иштта цӀе яьккхича вай хилла, яхилла массеран цӀе йохийла дац, цундела цхьа не то хуьлу. Но воккха волчун, иштта вай цӀе яьккхича, цхьа уважительно хӀума хир ду, цӀе яьккхича дац, но воккха волчун яьккхича дика хир. То со воккхачарна юкъа ма войталаш, со. Зим, зим, вайша уже зим хир вац, марша вогӀийла. Смерть врагам! Но пасаран, враг не пройдёт. Чеченцы, оказавшиеся в тяжёлой ситуации в Хорватии, буквально взывают мусульман и всех, кто сможет помочь, о помощи. Они оказались жертвами античеченской волны, прокатившейся по всей Европе в последние годы. По всей территории Хорватии прокатилась массовая волна арестов просителей убежища чеченской национальности. Арестовывают даже тех, кто официально работает и живёт строго в рамках местных законов. Один из них более года прожил, трудоустроился официально, всё, что необходимо, платил медстраховку, какие-то социальные выплаты сам делал из своих, соответственно, заработных фондов. Но спустя какое-то время местные спецслужбы пришли и арестовали его и ещё двоих молодых людей на основании того, что в отношении них якобы имеется какая-то секретная информация об их каком-то, ну, криминальном деянии или возможном деянии, или террористическом деянии. Как они поясняют, не очень понятно, потому что сами представители спецслужб отказываются конкретно говорить, в чём же дело. Оказавшиеся в заключении чеченцы подвергаются жёсткому прессингу при допросах. Многие, не выдержав такого давления, соглашаются на депортацию в третьи страны. Как пишут сами пострадавшие, на допросах им открыто заявляют, что руководство страны поставило перед ними цель выселить всех просителей убежища чеченской национальности. Адвокаты, за услуги которых тратятся огромные средства, опустили руки и открыто признаются, что бессильны что-либо сделать, и что только максимально широкая огласка происходящего может переломить эту тяжёлую ситуацию. Мы обращаемся и к правозащитникам, и к представителям СМИ, и к тем людям, которые занимаются этими вопросами политическими, общественными, правозащитными, чтобы они подключились и помогли этим молодым людям избежать той участи, которая может быть им уготована. Мы дети войны, потерявшие родителей с детства. Аллах свидетель тому, что мы чисты. Мы всю жизнь работали, пытаясь прокормить себя и свои семьи, пишут жертвы произвола и несправедливости спецслужб и властей Хорватии. Вот, мила ви- Тойзан. Кхаьра шариатский цига обращаться хӀун до, кхаьра до, и кафирский адвокат шул лоьцу, эд законаш тӀе хӀун гӀертоша. Ош бусулба шариат ца до. Ас мо, значит, хӀокхахь лелаш ма даций, а кхокхе хӀунда бохуш, шариат кхуза лелаш дац, цхьа бусулба закон лелаш дац, они обращаются керст законаш мел ду, уьш соблюдать дан гӀерташ, аккха шайн шариатский законаш ду, шайн бусулба дин дезаче кхечара хӀунда ца боьлху те уьш? ХӀинца селхана ладуьйгӀира, юкъа хан юкъа ваьртан со. А селхана цхьа юкъара, цхьа Германи закон, ну, иштта цхьа ладугӀу ас юкъа, для разнообразия. ХӀинца шуна ма хууш хир ду, цхьа 2000 стаг выселить вийр ву шу аьлла, тойзан шуна хеза хир ду кхо Германехь. ЦӀа йоьхуш берш буй, хӀокху убежищ ех цӀа боьлхуш, дӀабоьлхуш, они кто-то вычислили. И нах барий ду, хӀокху, ара дуй, важа дуй баьхна шаьш, убежищ я хӀума яр болу нах цӀа йоьхуш хаьа царна иза. ТӀаккха уьш вычислить дина хир бу цара, и 2000 стаг дӀахьажор ву аьлла. ХӀунда аьлча шайга хӀара иза важа бохуш, шайна шок йоькхуш, цӀа йоьхуш, схьа а йоьхуш лелаш болу нах бац къайлаха, Ӏовдал ма баций. Малар дӀадолу. Вычислить хала ма дац вай зам, технология вахе, компьютер ма ю, система ю, целая система, компьютер, интернет. Просто запрос делаешь в свою систему, кто проходил таможню. Всё, выявляются, цхьа тӀехь. И нах ца кхета, и нах. И ца хазина, хал Алиф ТВ, ну, такой ресурс, который надо, ца, дюш там надо через сито проводить, но Фильтровать надо. Да, но всё равно без дыма огня не бывает, богом. Ну, Хорватия только начало ещё. Это уже сюда придёт. А хӀунда бохуш бу именно чеченцы, кхин мусульманаш ма бу цигахь. Вай дер бу хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума ду, ветеран. Лела ца хаари. Нохчалла тӀе дӀабойла дера. Они же видят, в каком состоянии они там находятся. И что говорят, куда ходят, как себя ведут. А налогаш лахьара, хьо болх беш хилахь. Но факт то, что царна хорваташа ма, зараза нам здесь не нужна, боху цара, другими словами. Эта зараза нам не нужна тут. Цундела ара бохуш бу. Бохуш волу стаг ша эца убежище йохчийн бусулба нах бойуш бу олий ца вогӀу. ХӀунда аьлча бусулба нах дуккха бу. Бусулба нах бойуш хӀуш дийна какое отношение, а кхиниш хьабаккха беза. Нохчий чуьра ву ша, нохчий ву тхо дойуш долий хьабо. Нохчий аьлла. Хьо хьавеача нохчий хилахь, нохчий алахь, а хӀокху хьавеача сразу уже хьаелина, уже бусулба бу ша, хӀара нохчий вац ша, бусулба бу ша, дуьхьар бусулба бу ша, нохчий. Цаьрга аьллий ахь дуьхьар? Цаьрга элирий ахь, да вац дочун? Со бусулба бу шуна, бусулба долу дела дойуш ду аша тхо. Аьлла, олуш дац. ХӀокху цхьаъ дуьйцуш, вукхарна хьан важа дуьйцуш. Ас цундела бан, эца наха цӀахь муха къамел ду, соьца ца дало цаьрца. ХӀунда аьлча цаьрца поддых со лелийла дац. ХӀунда аьлча под каждого человека со перестраиваться дойла яц. ХӀунда аьлча я не могу. Сайн выработать йина характер ю, сан хала елахь, муха елахь, я выработал, эцун, хӀунда аьлча цхьанна вахь ца теара, вукхунна под него подстраивать. Я ж его кхана хийцалур, я, может, я этого человека не знаю, я как под него подстроюсь? Он при всём желании, ну, суна вовшах вац цу ду ца, цунна иштта там, иштта гӀерташ лелийла дац. Но суна, хӀунда аьлча ас тахана цхьаъ дийча кхана со эцунах чекхвала веза, хууш цхьа характер выработать дина, ас дика-дика дахь ца дахь со жоп дала дезар ма ду, ас цундела со нохчи ву бах. Догахь, нохчи волу хьан ма баьхкина, бусулба хуьлу, маьждиг лоьхуш хуьлуш. Нет, хьо вохуш волу, хьо маьждиг дехар ду, хьо эца Ӏарби махка дӀавахьа. Бусулба нах бойуш бу, ма ца олу кхо, нохчи бу бойуш олу. И аьлча, ветеран, вся земля принадлежит Аллаху, олу цара, кхин а дуьйцург дац. Нохчи бойуш бу ца олу, хӀунда аьлча цӀа ваха везаш ма ву, цӀа ваха ва ма веза. ХӀетахь, переобуться дой, пластинка вукъа вар дерш дой. Три Палестина бусулба нах бойуш бу ба, сабар де, ахь лелош де гуш ма ду хьо, ет хьаеана. Ю хьайн цӀе ван неӀ кечи, сих-сих цӀе веча, дӀасаьлла лелаш, хӀунда аьлча хьо цӀахь болчара леха ваттахьа. ХӀума, нохча олийла дац цхьа. Нохча хьо цӀахь болчара Ӏенал йовла веча, хьо цӀе воьдийла дац цхьа. ХӀокхунна хаа ма хаьий, лицемерие гуш ма, хӀокхо хӀун ду? Ас хӀун дийр дай? Сайн пайденна дерг дуьйцур ду-кх ас. Сайн зехир дерг ца дуьйцуш, ас до Free Palestine бусулба нах бойуш бу бохур ду-кх ас. Суна нана герга со дика таг хир ву, со цӀена таг хир ву, олий, а до ша нохчи вуй хи, до хьан вохча нохчи байина аьлла кхо, но хьан веача нохчи бойуш бу цо, луьй цӀе вохуьйтуш. Ас нохчи ца буьйцу, бусулба нах буьйцур бу. Ма атта, суна кхера бен хир дац, суна ма хир дац. Бусулба нах бойуш бу. Ма жуьйти, маьждиг бичахь ду хьоьжуш, бусулба вежарий сабар, хьо вохча бусулба вежарий лоьхуш веана ву. Хьуна цхьа вайш вари кхуза бу, вац. Ахьа хӀун дай хьан бусулба вежарий Бангладеше ву, Пакистане ву, Индия ву, хьо ву, мила ву те хьо? Хьо мила ву, ва мукъане, хьоьхь со тера ма волу, со хьо кхеташ вац, хьо хӀун адам ду, хӀунда аьлча хьо иштта ву, хӀокху иштта ву, хьо эцце кхаьчча юха, пластинка хуьйцу ахь. Хьо муха лелар ву? Аьлла, иштта цхьа цец волу со нахе, эхь хӀунда ца хета те олу? Кхин со-м кӀеда дийца гӀертачи ца нисло-кх, цара тема кӀеда ца йийцало аьлла. Йийцало аьлла а дац. Ветеран, кӀедийчу тӀера дӀадаьлла хӀара, это, хӀара зама, цхьа в лоб олуш хӀума ду гӀаша, цхьа иштта прямо, прямолинейно дӀаала дезаш хӀумаш ду уьш. ДӀаяьлла и зама, кӀеда доьдуш, хаза доьдуш ца кхета хӀара нах. Хорватехь просто так бохуш бац. Ткъа вайн нохчий кехаш хьаделча паргӀат бовлу. ПаргӀат вала везаш ма дац. Ты должен показывать, что ты готов к светскому государству интегрироваться. ХӀокху Европахь нохчи вара аьлла цхьа да араваьккхина вац шуна. Нохчи Ӏедал, нохчи гӀиллакхаш долуш болу нах буй, бохуш бац шуна. Бу, иза Ӏарбохь дӀа а тарбелла. Мусульманаш ду шаьш боху лелаш берш буй, они это видят, зараза. ХӀокху светской системе зараза юй хаьа царна. Цундела, за поведение, Аллах, за поведение. Дуй, дуй, боху, хӀинца хӀара болх беш вара хӀара налогаш. Эй, болх бе, налогаш ле, но ахь лелош дерг, ахь дуьйцуш дерг, они же это видят. ХӀара нах Ӏовдал бац шуна. Эти европейцы смотрят, наблюдают, терпят, но уже гена долуш хӀокхара, хьох паспорт дара, дацара, хьан бераш хьалакхиънера. Цара шайна угроза хуьлий, аравоккхур ву шуна. И найдут способов и законов. Если не будет закон, они закон новый напишут. ХӀара хӀокхеран пачхьалкхаш ма яй, шайн система йолуш. Эти люди 50 Михаил Саакашвили был гражданином Украины, губернатором, всё. Хьавоьллина аьлла, паспорт хьадаьккхина, цӀоган мира тоьхна олуш хаза дац, дӀахьажира. 100 лет назад ихние предки вот за эту свободу жизни миллионами отдавали. Цара дӀалур яц шуна, аш Аллах поможет боху ду, хӀинца комментарий ладоьгӀуш ву со. Аллах помоги. Да поможет Аллах. Не поможет Аллах, эй. И не помогал никогда. Зомбиш буй, хьаъ бохий. Хьо нохчи вуй, хьо воккхар вац хьуна. Царна хаьа шуна, нохчи мила ву, бусулба мила ву. Они это тоже прекрасно знают. Ну, хӀун ду аьлча, они-то знают, они смотрят. Нохчи юкъахь нах болийти, иштта шаьш санна бохуш, иштта наблюдать деш бу уьш. Не они за нас должны говорить об этом, это мы должны трубить во всех СМИ, на улицах, везде. Тхо иштта дац шуна, тхан къам иштта дац шуна. Тхо уьццалла религиозно зомбированный нах дац шуна. Мы готовы интегрироваться в систему светскую. Вай ала дийш дац, баьсна. Цундела арабохур бу де. Надо не жаловаться, а хӀунда боху тхо ара? ХӀун бахьана ду тхо ара дахар? Закаев кенгахь ву тахана Хорватия, оццул беспредел йоьдуш. Закаев, кхин берш, Джамбулатов, Сулейманов, шайн дай букъа болнаш. Дала уьш метбала беш. Где они, где эти собаки? Да, мила со арабаха беш бара. Уьш ма барий дуьххьара. Закаев, его команда, КЮ. Их надо сначала выгнать. А уьш бохур бац царна хаьа, цаьрца муха дийца деза. Вайн гуш ма дай, керстанахьа демократи юьйцуш, нохчашна хьалха шариӀат доьшуш дезаш уьш хитрый нах бу. А хӀорш ПР-ш буй цхьа простой вай нохчий, Ӏовдал бу. Тахана ца хаьа лела. Ва дӀакхаьчча вай нохчий гӀиллакх, Ӏедал ма дӀакхаьчча лелавеш. Вай Ӏовдал дац, тойзан, вай Ӏовдал дац. Вай эцу кхахьпанаш, хӀокху хаза дац, допустим, литературный дош ду шуна. Ас аьлларг. Так что баранов с меня не ждите. Ас бохург хӀун ду, хьан дешан къолла делахь, къинтӀера вер ву Дала мукъалахь. И нах бац тахана, сийна цӀе яьлла, бубен бьют, бусы носят. Эцу Брюсселе, масала, тахана сийна цӀе яьлла санна, иг беш бара-кх уьш эцу Брюсселе, Хорватехь и таӀзар нохчашна тӀехь деш хилча. Чё они этого не делают? Они колодцы, видите ли, там, кран он в Африке или где он там. ЦӀе яьлла шу колодца. Ба, Хорватия насиловать беш бу. Суна чӀогӀа новкъа хета вай нохчий иштта арабаха, амма и хӀун бахьана ду хаьа суна. ХӀун цамгаре бахьана ду и хаьа суна. ТӀаккха хӀун эр ду? Одна и та же болезнь. Одна и та же болезнь. Тевзан, Степан, хӀокху кхо бӀешар юкъахь Аллахас гӀо диний вайн нохчийн къаманна? Цхьана меттехь. 300, минимум 300 шарахь. Цхьа меттиг гайтийша Аллахас. Дина мохк дӀабоккхуш вайгара, гӀазкхашна гӀо дина цо. Ас цхьа хӀума эр ду, сан ваша, Аллах ма аьлла, и дегӀах сийна цӀе йоккху сан, цхьана бетах уллехь дика ду суна цхьа а вочунца, бетах тӀера тух дог доху сан, Аллах аьлча. Оццул цӀа ваьккхина. До конца еш яа и статья. И бераш дац, которые там вот которых хотят депортировать, они интервью дают, они говорят: «Аллах нам поможет», бохуш, интервью ло-кх цара. Ну, я не знаю, кто у них в данном случае Аллах, но пока председатель молчит. Я имею в виду, значит, мы отсюда делаем вывод, какого они манхаджа. А потом они жалуются, почему их выгоняют. ХӀинца ветеранс ма-аллара, и Тозанс ма-аллара, и хӀокху къамело, я поздно подключился, не совсем я владею тонкостей разговора, который был, но самое дон, чӀогӀа нийса аьлларон, шайн леларе, шаьш хьабаьхкаш, хьажа, любой вайна гуй хьавеача, цхьа Европе, цхьа кхечу пачхьалкхе хьавеача, сразу маьждиге воьду. Так как принимать этой стране, на которой этот маьждиг находится, они сразу думают: а, вот здесь надо смотреть и здесь выбирать этих, короче, демонаш буй. Хьуьлла Москвахь санна чум ца лел хьуна, даже в Европе и Хорватии, и бакъдуй бу-кх со, в Хорватии в мечеть в обуви никто из полицейских не заходил. А в Москве заходят. Вот, знаете, что получается? Да, знаете, что получается? Вот, допустим, тӀом бу вай, короче, там независимость объявить, там, за тӀом хила, важа тӀом хила, важа хила, короче, там конфликт идёт. Потом, короче, Россия оккупирует эту территорию. Нохчий арабовла Европе хьабоху. И начинает маьждиг чохь, короче, может, дӀа а хуьйций, короче, движение лелайо. И европейцы наблюдают, ага, короче. Так, какой мы сделаем из этого вывод? А они делают такой вывод. Значит, Россия у них забрала вероисповедание, то есть свободу вероисповедания. А, хорошо, давайте им дадим эту свободу. Значит, им независимость, как бы, ну, сама государство им как бы и не нужно. Ну, получается так. То, что мы демонстрируем, получается так, что нам государство не нужно, у нас в приоритете свобода вероисповедания. Всё. Ну, тогда европейцы говорят: вот, да пожалуйста, короче, у нас тут никто никого не напрягает. Что, короче, и бусалба дин леладе, ну и вперёд, короче, чё вы напрягаетесь там насчёт Путина, Кадырова? Вот вам все возможности, пожалуйста, молитесь. Дело в том, что вот этим действиями мы заменили истинную национальную идею. Национальная идея была вообще в свободе. Она состоялась... Свобода у нас вообще... Альберт, хочу тебя немножко одёрнуть. Она не идея и не как это в далёком будущем, ма дийца, фантастика хилла чекх ца яьлла бохуш санна олу ахь, олуш хенахь. У нас есть наша национальная идея, у нас есть конституция, у нас всё есть. Мы просто её включим, потому что тахана, на сегодняшний день у нас есть проблема. Мы оккупированные, дукха дахарш. Нам надо будет лечить всю нашу республику, всё население надо будет лечить. Старшие, они быстро вылечатся. Ты другое русло ушёл. Ну, конечно, это понятно, что ты говоришь, что это свобода. Свобода — это вообще изначальная абстракция такая. Она может быть любую форму принимать. Она может быть Ичкерия, она может быть там ещё чем-то, ещё чем-то. Самая главная цель — это паргӀатвалар. Ты должен быть независимым, ты должен быть, имеешь право своё слово. Вот мы что сделали? Мы приехали в Европу и начали бороды отпускать, и эти мечети начали открывать. Европейцы что думают? А, оказывается, короче, русские их гнобили, короче, вот они недовольны русскими не потому, что у них отняли территорию или там какое-то государство, а оказывается, короче, русские виноваты для них с точки зрения чеченцев, что им не дают молиться, как они хотят. Свобода вероисповедания, как бы, боху Альберт. Да, ну тогда всё, тогда, ну, проблема решена. Вот, пожалуйста, в Европе молитесь, как хотите. Значит, вам эта территория не нужна. Значит, вам Ичкерия не нужна. Значит, вам ваше государство не нужно. Вы не стремитесь к независимости. Оказывается, вам просто нужно было спокойно молиться. Ну так, вперёд, короче, вот вам, короче, все возможности. Вы хотите стать арабами и лучше арабов. Вперёд! Хьажа, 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 со дукха луьйш вуй, харц къамел деш ву олуш. Ты сейчас тоже не прав, сан доттагӀа. Нет, они так думают. Свобода молиться. Да, да, да. Да, не говори, правильно говори. Степан, он свою точку зрения, он говорит, он же не утверждает, он просто говорит, это, ну, мысль для размышления. Ну, конечно, это не точка, Цхьа хӀума упускать, вы упускаете самое главное звено в этой следственно-причинной связи моей, йоьдушега. Их выдворяют не потому, что они чеченцы, гой шуна, и ду шуна главное вай упускать, а потому что они мусульмане, боху цара, кхетий шу? Да, вот, да, вот да, причина. Очень правильно. А почему так? Потому что сегодня в мире вот эта радикальная исламская идеология всем надоела уже, поперёк горла сидит. Царна гуш бу и нохчий. ХьадогӀу нохчий ду шаьш олу цара, но они ведут себя не как чеченцы. Одеваются не как чеченцы. Они видят там вот эту заразу радикальную исламскую, поэтому выдворяют. Хьо реза вела Васа, приходят как чеченцы, а когда их приняли, они становятся мусульманами и начинают, а люди не хотят, они спокойно живут, они тоже войну прошли, Сербии, Югославии, ше ден ма йолу, дӀайолу. Шун ма ца хаьа цигахь хилларг, суна цигахь хилла. Альберт, кхин хӀун ду, вот самое суна интересное, говорю, их Хорватия, это миллионшка ма бац, нохчий, ну, от силы где-то 1000 хилийта уьш, жима меттиг ма ю Хорватия. Уьццул дукха адам ма дац, чтоб их выдворять, бали болу аьлла бахьа суна. И представь себе, вот такой малочисленный, ну, скажем, 1000 чеченцев, всё равно безаш бац царна нах. ХӀунда бац? Нохчийца гуш боцу царна. Хьо нохчи валахь, цхьа воккхар вац хьуна цхьанний меттара. Они выдворяют вот эту точную заразу из своей страны. Они их видят не европейцами. Нохчи бу арабохуш бац, будулакхаш бу. И всё. Вот они в них не видят европейцев, шу дукха далаш. Они видят в них вот в эту восточную заразу, и поэтому выдворяют. Вай европейцаш хуьлий, бо, до, дачун вай ара. Суна аша ма аллара, дополнение дира сан, тойзана ахь аьллачун ала гӀертара со. И хӀун дуй мел деккхи цхьа а ма дийца йиш дац. Лела ца хаар дуй? Кхин ма дац. Лела ца хаар, ша мича кхаьчча а хууш. ХӀетте лела ца хаар. Кхин цхьа а хӀума дац, лела ца хаар. ХӀунда аьлча хьо лела хууш ца хилча, хьо цхьанне оьшуш ма вац. Хьо цхьа нехан чу а вахана, хьо хьашалла вахана, хьаша вахана, хьаша вуй хаа деза, хьуна хьо муха лела веза. Хьашан шен цхьа этикет хӀума ду, тӀелоцучун шен хуьлу, тӀелаьцчо хьо тӀелаьцна. Цара хьоьца шайн гергарло лелийна, хӀунда аьлча уьш бусулба хӀорш хуьлийла дац. Хьо хӀорш бусулба гӀерташ бац, кхуза а веана, хьо маьждигаш доьллуш хара хила деза, не, цабар де, хӀорш шайн керста нах бу, хьо тӀевеана, хӀорш бусулба хир болуш бац, хӀорш бусулба бан ца гӀерташ, ахьа хӀун дай? Хьо тӀевеаний, хьан лела Ӏамаде, а хӀокхара хӀун до? Шаьш тӀебахана ма эца лела а ца Ӏамош. Бусулба хила гӀерташ, кхин бусулба бан гӀерташ ду, цхьа Англехь йолу йоӀ муха яра? Цига а веана бусулба дин Ӏамо гӀерташ, царна тӀелацийта гӀерташ, ахьа хӀун дай, накъост? Хьо тӀе а вахана, хьан лела Ӏамаде. Ца хаьий, цара хьо дӀахьажор ву. Уьш бусулба хир бац, уьш шайн махкахь бу, хьо тӀе а вахана, хьо хьайн хӀумаш царна юккъехь духарш а доьху, хӀума а доьху, хьайн хӀумаш чекхдаха гӀерташ, не, царна, уьш царна юккъехь ма гайта. Хьайн нормально лела. Хьайн хӀумаш деш валахь, хьуна Афганистан ю, кхиниг ю, цига духар ду, цига иштта коч ца йоьхуш, лела а ца лелуьйту. Ахьа юхуш йолу коч яра до, юьхь дӀакъовлина, цигахь иштта, иштта лела езаш ю. Ахьа хӀун дан деза? Хьо цига дӀа а вахча, как раз хьоьга хьо дӀадаккхийча, цаьрга хьоьга йовлакх дӀадоккхуьйтур долуш дац. Церан закон ду, ахьа хӀун до? ХӀара и юккъе кхуза а веана, кхерниг яа а юуш, кхеран бесплатно хьалуш ерг яа а юуш, къа ца хьоьгуш, яа реза ву вара керстанех, и хьалаьлла ю бу, хьалаьлла. Олу кхаьра. Вай, хьалаьлла яц де. О, я хьарам ду, хӀунда аьлча ахь къа ца хьоьгуш юуш ма ю. Ахь хӀун де, хьан йовлакх юуш йолу Афганистане а вахана, а кхуза а вогӀий, бусулба хӀумаш лела ваккха цӀа хьажо, нийса а хьажо, Ты не в том месте, не туда поехал, не в ту дверь зашёл. Хьуна лела ца хаьа. Нийса бах, нийса бах, ветеран хьоме доттагӀа, а, нийса бах хьуна. Дала, ты исчерпывающе сказал, нийса бах. Иштта хьа а веана, хьо тӀелоцуш волу къам дуй, пачхьалкх. Хьо тӀевеана, хьан веаний, марша вогӀийла, хӀокхузахь маьрша а ву, могуш а ву хьуна, дарба еша, дарба дийр ду хьуна, хьан тӀелоцу, любой пачхьалкх ву, хӀокху керста пачхьалкх ву, хьан тӀелоцу хьо. Юха кхуза хьан ма веанехь, хӀунда аьлла, цхьа шо ма даьллинехь, хьуьжар йоьллуш, ламаз чоь йоьллуш, и юха и ша болу негр, кхин узбек, таджик, ша берш, и кӀур бац, йина кӀур хьаьжча, не хотят хорваты, у них маленькая страна, меньше, чем наша Ичкерия, вай нохчийн мохк кхалла. Кхин цхьа хӀума гайтий шуна? Хьажалаш, вай доьдучун тӀе долуш пропаганда гайтий шуна? Ас хӀара гайтча, ИбрахӀим новкъа до, но всё равно это украинская пропаганда. Это надо признать, ас дӀагойту шуна и сурт. ХӀара аса тӀаьхьа дерг гой шуна, аса мышкег. Иза тӀаьхьа дика ца го и. Цуьнан и заглавный, и сурт ду и видео. Два дня назад чукхоьссина ю хьуна, на английском, Владимир Золкин на английском чукхоьссина ю шуна. ХӀун ду яздинарг заглавие? «Мы, чеченцы, пришли сюда работать», оккха ду яздина. Бухахь яздинарг ду, типа Золкинс хоттуш хаттар ду. И ваша работа — это уничтожить Украину кусочком за кусочком. Гой шуна, аса хӀара украинский, античеченский пропаганда ю аьлча, дукхачара новкъа до, хӀара кхин хӀун эр ду хӀокхунах пропаганда? Ю, дийца ба, античеченский пропаганда ю. Уже на английскоязычное население чу етташ ю шуна цара и шайн пропаганда. Шайн Делан Опять мы попали в это колесо, которое сейчас опять нас будет перемалывать, эс Европе. Тахана хьаьжна со эс интервью. ХӀинца гайтина йолу биргал яьккхина. ЧӀогӀа нийса баха, Дела баха. Валлахь, аса хӀорш маса кхетар бу те, хӀара боьха хӀумаш, хӀара. Преподносит, украинцаш тӀелетташ нохчий бу хьадийца, Золкино. Нохчий проблема хила, хьажа нохчашна леташ ву хӀара нахас. Нохчий бу огӀун уггар боьха мостагӀий. Ца ваша, цхьа 30 шо даьлча дуй, хӀорш ю гӀазкхий, укрой вежарий хир бу. Цхьа а шеко йоцуш. Бехке берш муьлш хир бу. И ша болу бала вайна тӀекхочур болуш бу. Вай халкъ дан гӀерташ лелош хӀумаш ду уьш. ХӀара Кара-Мурза продолжение ю шуна. Кара-Мурза начал, а этот продолжает. В одной цепи работают люди, на одну контору работают люди. Уьш-м шайна ма луъу хилахь, братиш, вай новкъа дац. Пускай будут, братья, но нас не надо. Из нас козлов отпущения делать не надо, босс. А цундела бац, вай сам маца дойр ду те, нохчийн къам, валлахь, суна ца муха эр ду, мохь бетта, шадолу хӀума дуьйцу, хӀа, оцу кортош соьга лично баьхна, сан гергарчу настарш кегийна инвалид вийр ву бохуш. Хьажийша, Золкин важи, они были на антимайдане. На Майдане лаьтташ. Это всё, это ерунда, это вообще об этом не надо говорить. Не надо говорить, что не надо говорить? А ты не надо говорить. Они Януковича люди. А Янукович мичахь ву, Ростове ву, в Москве сидит. Про это не надо говорить. Надо про это говорить. У нас единственное осталось, что надо, у нас единственное остался рычаг, это правда, это честность. Яра Золкини, яра ши, Золкини, цу начальники, они работают на мировую, и цу Зеленский завхоз вац, на него работают, от него работают они. Цундела царна хӀума дийр дац. Цундела арми боьлхуш бац уьш. Чтоб не пойти в армию, это ихние работники, ахуши, пророссийские шайра агенташ ю уьш, Ермаки, Белла бу уьш. Цундела мы об этом должны говорить, мы об этом не должны говорить. Как не должны говорить? Хьо Ӏаш вац цигахь, Степан, ты там должен и говорить об этом. Не тот поворотник не включил, а дӀавуьгуш чӀарми дӀавиган, тебе хочешь, не хочешь, тебя заставляют, я тебе контракт подписать, дӀавогӀучу чӀарми хӀун дан дезаш ву цигахь. Цигахь хӀума лиш ма яц, хӀунда боьлхуш хӀума, на это интервью, что они там вообще идут. А дӀавахани интервью могу, всё равно поменять, виру вовеш вала, поменяют тебя. Не ходи на интервью. Ты хӀума лиш ма яц, или тебе нужно сказать, что Со цигахь хьийзош вара, со Европе дӀавахийта, хьайн цӀахь хӀумма а дацахь. Хьан цӀахь хӀума долахь, цӀенош хьийзийр ма бу цара. Бакъдерг вахьа, здесь время настало говорить правду. Наша политика, церан йиш ма яц и ала. Если или цӀахь нах балахь, цара хьийзийр буй, вы же знаете, да, бан, цара хӀун кхинаш хьалуьйш, дӀабуьгур бу арми. Не, и вообще, не то, что про Украину, вай ситуацию, мы там, вот там, вай там, так оьгӀаз гӀур вуй, хӀора обидеть вийр вуй, хӀара хӀокхун, хӀара велли, он уже умер, не надо плохо о нём говорить. А, извините меня, тут вопрос будущего нации решается, который в изгнании находится, в оккупации. Тут надо и мёртвых поднимать, и всех поднимать на уши. У меня один вопрос возникает. Что вы хотите от мира? Вот вопрос, который мне задаёт. Что мы, чеченцы, хотим от мира? Вот вайна хӀун оьшу хӀокху дуьненах? Не, ладогӀа, дӀа мо. Давай, давай, что вы хотите от мира? Мир боится. Ты сидишь в Украине. Степан, мы хотим, чтобы мир отстал от нас, и всё. Цхьа хӀума ца оьшу, вай дис хьарсо мир. Что вы хотите от мира, боху, цхьа лозунг ца етташ. А, шу Украине. А, язъе оцу метте. Я, нах бац, хӀумма бистхила йиш йоцуш бу уьш. Хьо иштта аьлча, хьан эцна цара метта цӀеранаш хьийза бу хьан. Хьо вправо-влево аьлча, хьо метте тхуна шу дай а даьхна даьхкина дуд бара, царна хьан перед миром ты показываешь, хьо шу дикареш ю шу. ХӀан, тхуна тхо хьийзеш далийна ду, арми далийна ду, кхузахь чу кхиссина ду ала, цӀеранаш хьийзийр бу. Хьо цӀа ваханчу хенахь цара етта а йиттина, юха цхьа штрафной баттий до, чу кхуссуре, я цӀа кхаьчча де а ваьлла а валле, сразу те обменять вича. Кхин хӀун ду хаьий шуна, вежарий, вай тахана хӀорш бехке бай, тхан украинцаш бехке бай, вуьш бехке бай, бохуш, царна бехк тӀебилла а таронаш йолуш къам дац вай а тахана, хьан ойла еза? ХӀунда ду иза тӀедаьлла хӀара гӀуллакх? ХӀунда кхаьчна вай хӀокху хьоле? ХӀун бахьана хилла иштта хӀара хилар? Ерг проблемаш, ерг бахьанаш вайна юкъахь ду шуна. Сначала мы должны у себя решить, почему мы такие сегодня. А кхара хӀуъа дийца, кханна тахана цхьаъ дуьйцу, кханна кхинарг дуьйцуш, цхьа дуьне ду хӀара. Кхетий шу, то есть эта политика меняется всегда. Хьалха и вай тӀемаш беш, чина цӀа террористаш ду бохуш, дерг дуьне Ӏийна, юха кхано и тӀемаш дӀабаьлла, хӀан, тхуна ца хаьара бохуш, иштта а хабарш дуьйцуш хилла хӀара дуьне аьлла боху аса. Кхана Ӏуьйранна иштта ца хилийра, тхо иштта эгӀийнера юха а бохуш, юха а иштта хабарш дуьйцуш ду. Амма вайна юкъахь долу хьал хийцалуш дац и, а хийцалуш хӀунда дац, вай нохчалла тӀера вай дӀадовла дела. Мы забыли наше национальное самосознание. Вай пока вай национальное самосознание юха ца йоккхий, вайна иштта тӀехь даим иштта белланаш беш, вай иштта даима цхьана хьалха гӀонаг хуьлуш, иштта дӀагӀур долуш ду шуна. Пока мы не станем народом, пока мы не перестанем говорить, что мы все мусульмане и ради Аллаха, там, не знаю, будем умирать. Не ради Аллаха надо умирать, а ради своей родины, ради своей семьи, ради своих родителей. Кхинаг дуй. И ду хӀокху дуьнен тӀехь лоруш дерг. И религиозный хӀумаш дӀаделла дуккха а ю зама. И хӀума тӀехь вай ца кхетам тӀе ца дохий, вай иштта хир ду шуна. Ущемлённые, обиженные, униженные везде. Цундела ваьш надо взять в руки зубы, сжать зубы и заниматься своим народом. Массо а внешне долу хӀума игнорировать деш, игнорировать бохург ду, царна цхьа иштта дерг баамаш ца беш, хӀунда дуй хууш дуй цунна, хӀунда диъна эс тӀе, хӀара вайна юкъахь долу хьал вай нис ца дой, вайна юкъахь долу питана вай дӀа ца доккхий, а питана хӀун питана ду, и религиозный питана дӀа ца доккхий вай, кхидерг вай нислур дац шуна. Иштта нах кхета а лур бац шуна вай. Уьш вайх кхетар бац шуна. Кхетий шу ас бохург ду? Каждый народ должен иметь своё национальное самосознание. ТӀаккха бен вай уважать, тӀаккха бен вайца ларам, кхетам хӀокху дуьне хир бац шуна. Тахана вай дуьненна мугуш ду. Не то чеченцы, не то мусульмане, не то кадыровцы, не то русский, неизвестно какое-то существо перед ним стоит. Хьо дӀа нохчо ву аьлча цунна, хьо мила ву ца хаьа и стагана. Кхетий, хьо мула, куда тебя причислить, они не знают, в замешательстве любой стаг дӀахутту хьуна хьалха. ХӀунда аьлча цхьа чудо-юдо ду тахана нохчий. Непонятное Существо пиздец. Тевзан, нийса боху ахь. И хӀума, со хӀума цхьа жимма мукъане, цхьа жимма маьӀнера мукъане кхочуш хилийта, вайна маьрша пачхьалкх еза. Оцу маьрша пачхьалкхахьа маьрша дажалахь болуша, оцу дажалахь болуша маьрша кӀентий беза, вай шаьш харжа а хаьржина. Вай кӀентий беза церан. Вай маьрша, вай мохк бац, цундела вай кхузахь мел декарх, мел дийцарх вай нислур дац. Вай маьрша, вай мохк буй, вай маьрша маршо хьайвей, цул тӀаьхьа можно уже къамел деш говорить. Это ахь бохуш дерг, это второй шаг, дуьххьара баккха беш болу ког, Дудаевс аьлларг дагадогӀуш хьалха, бусалба пачхьалкх еза, откуда взять мусульман, элира цо. Вот и ду иза тахана дерг, вай маьрша пачхьалкх еза, но откуда взять вот этот нохчий в этом, чтобы в этом пачхьалкхе жил? Нохчий бац тахана, маьрша пачхьалкх хила ма ца тоьу. А иза маьрша пачхьалкх дӀа а вахана, шариӀат, Талибан хӀоттийча, хӀун маьрша пачхьалкх хуьлу цунах? Дуьххьара нохчий юха тӀаккха бо, дуьххьара вайн нохчий беза вайн маьрша пачхьалкх хӀоттийна. Хетий шу, вайн нохчий хуьлий, тӀаккха маьрша пачхьалкх хӀотталур ю вай. Это взаимосвязанные вещи. Хьо нохчи ца хуьлий, хьоьга маьрша пачхьалкх хӀотталур яц шуна, шуна мел чӀогӀа еза, аша бусалба пачхьалкх хӀотталур ю. Тозан бехк ма билла, юкъара валийна. ВаллахӀи, дуьхьал, хӀинца сан личное ощущение ю, цхьа жимма пообщаться дина ас, цхьа полс, цхьа нормальный кӀентишца. Процентов 70 маьршо езаш, маьрша нохчий ма бу. Просто ваттаӀийна бу. Нам просто нужен один миг один, да? Один миг нужен, момент. Бац хьуна уьш массо а будалакаш, бац хьуна уьш цигахь. Ас массо а бу аьлла ца боху, вай дуьйцуш дерг и ма дац, ас боху, понятие даже, маьрша пачхьалкх боху понятие хийцина вайн юкъахь. Маьрша пачхьалкх аьлча олуш, бусалба пачхьалкх олу цхьацца болчара. И ца кхета цунах, бусалба пачхьалкх олий цо, и маьрша пачхьалкх тӀера уже дӀаволуш ву. Бусалба дин юкъахь хьо маьрша хуьлуш вац. Хьо загнанный ву, и религиозный догмаш юкъе а воьллина, и ца шаг лево, шаг право, иштта дагӀам долуш, хьо маьрша хуьлуш вац. Маьрша пачхьалкх иза халкъе карахь йолуш пачхьалкх ю. Халкъе карахь и муха хир ю? Только по светской системе бен хуьлуш яц, где существует плюрализм, секуляризм, и дешнаш ца, эрен ца, цхьаъ дешнаш ца кхета, но амма и дешнаш основополагающий свободном государстве терминаш ма яй уьш. Дойла ма нийса. Абсолютно я подписываюсь. Нас обратно откидывает в седьмой век. Его и тӀулгаши, и обезьянши, и хӀумаш сейчас нас откидывают. Вай дуьххьара товзанца ма-аллара дуй, вай цӀа хьайн керт дӀахӀотто езахь. Хьайн участок, хӀара ду сан цӀа, хӀара ю сан мохк, пачхьалкх, хӀара ю, всё, тӀаккха мы можем. Цхьанне вада везар вац. Я чё-то не видел, чтоб в Чечню сегодняшнюю кто-то бежал в Чечню и быстро покупал квартиры и жил там, и убежище просил. Ну, просил. Гайтин сон, хоть одного покажите мне, бах, ас Кадырове. Ва, Рамзан, понятно. Рамзан Кадыров, покажи хоть одного беглеца. Конкретно дийца, вайн ешак тахана, данный момент, дуьхьа баьккхуш болу ког тӀехь, маьрша пачхьалкх яц. Вайн тахана ешак маьрша система ю. Пока мы не определимся, в какой системе мы хотим жить на нашем маьрша пачхьалкхе, или светская система, или мусульманская система, и шина юкъахь вай цхьа йист ца йоккхий, вайн маьрша пачхьалкх уьш яц шуна. Маьрша пачхьалкх — это уже второй этап. Дуьххьара этап определить, в какой системе мы будем жить. И цхьа этапный хуьлуш хӀумаш ду уьш. Вай цхьа перешагивать дахьа, цунах бардак хуьлу, вайн хаьа гуш хилларг гуш ду вайн дуьххьара тӀом дӀабаьлча. И бусалба пачхьалкх йина дера дӀаделира вай, и керара, и маршо дӀаелира вай. Иза бусалба дино дӀаяьккхина вай, керара маршо. Потому что мы сами себя загнали в эту несвободу. И галдаьлла. Полностью согласен. Определимся сегодня, надо определиться, или мы сегодня светскую систему строим, демократическую, или мусульманскую. Уже от этого будем отталкиваться. Маьрша пачхьалкх. Кхетий шу? А из-за Лично я за светское. Никакого мусульманства и шариата мне не надо. Я за светское. Суна нормально ваха лаьа. Нахана юкъахь лела со, со 11 шо кхаьчна дуьйна, кхечу къоман юкъахь. Шо ду, Рамзан, 90 шарахь лела. Нис кхеталуш, орг. Свободен. Орг, ша нис кхет. Кху чохь тевзан, кху чохь мел верг суна хьахетарехь, оцу маршонна тӀехь ву, Только без этого будулачества. Это даже не вопрос. Это даже не вопрос. Ас иштта хӀума бу аьлча, я вижу наши прошлые ошибки, вай маьрша пачхьалкх гинера шуна, дуьххьара тӀом дӀа а белла, гӀазкхий ара а кхийсар. Вай иза маьрша пачхьалкхахь хӀун дийр гуш ду вайна, цундела боху аса, хӀунда дина а хаьа суна, муха хилла а хаьа суна. Цундела боху аса, маьрша пачхьалкх хилар ма ца тоьу, если мы не можем в этом свободной стране построить свободную систему для людей, не для халифа, не для мулл, а именно для простых людей. И ду и Абсолютно, абсолютно, я не могу тебе ничего сказать. Абсолютно ты правильно говоришь. Къамел дац цигахь, там разговора даже нету. Цигахь этих религиозные дела нужно оттолкнуть, ихнюю пещеру надо запихнуть, и пускай они там сидят. Там шайн деза маьждигаш де, шайн луъург де, не лезьте в светское наше государство. И всё. Шаьш болчу Ӏазе, как вы были, там и будьте. Къамел дац цу тӀехь. Ас боху просто на этом. ХӀокху чохь мел верг, по-моему, в этой группе, кто находится, суна хьахетарехь, мы все придерживаемся вот этого мнения. Никакого религиозного вмешательства не должно быть. Ас боху, на данном этапе, вот на данном этапе, риторика муха хилийта, не свободное государство призывать, а к свободной системе призывать надо. И этап ю вай, на этом сейчас надо работать. А свободное государство уже второй этап ю. Тахана определиться, доказать, что свободная система будет, свободное государство хир яц аьлла, истехьа, цхьана йист яккха езаш вай. А пока вай йист йоккхуш яц, одна часть это Ну, тоже эти вещи взаимосвязаны, что система свободная, понятно, что понятно. ЦӀено деш бух ма бутти, а бух это свободная система, кхетий, где человек свободно живёт. Не надо лишнего добавлять, къамел дац, иза боху. Цундела чӀогӀа новкъа хета иштта хӀумаш, хӀинца и ролик яц оха Золкин, он на английском ю шуна, цара дуьйцу тӀама, это искусственный интеллект перевёл весь разговор на английский язык. Видите, что? То есть они уже работают не на русскоязычное население, русскоязычное население уже, они уже пропагандировали, уже всем понятно, что на Украине напали чеченцы, и всё зло это чеченцы там. Теперь они перешли на второй этап, переходят на англоязычное население, переводят с помощью технологий ИИ весь интервью на английский язык. Тевзан, вай нохчий ца бийца дуй, дукха хӀуманаш ма дара цара дийца дуй, шайн на английский переводить, искусственный хуьлий, кхечу хуьлий. И тот же этого Соловьёва, эту Скабееву, этих всех ублюдков, этих всех Z-блогеров, шайн переводить беш, Ӏийчани, вай кочарца баьлла дуй, вай м дона, там мелочь бен дацара. Уьш переводить бан безара цара. Цара хӀора дийнахь дуьйцуш дерг дуй, там же волосы дыбом станут цара дуьйцург оцу чохь. Цкъа ас мониторить ду цара, они же каждый день кричат, они же бредят ядерным ударом. Они бредят, дона, русским скрепным народом. Ой, Дугины, Мугины, Прилепины, Залепины, Мудохвостовы. Оцара ца дуьйцуш хӀума дац. Переводите их на английский язык. Чего вы докопались до несчастных пару нохчий там пленных? Шайн Делан неӀалт хила шуна, ублюдки. Но, Гана, они на работе находятся, я ещё раз говорю, они на работе. Да, да. И Золкин, Шмолкин, они находятся на работе, российский нарратив шу цара чу етташ. Им дали задание. Иза кхин хӀун ду аьлча, командир. Иза иштта хилара, это на хӀинца мирный переговораш ю церан, они уже практически договорились, и тӀом сацабан. Амма и тӀем последствияш хила ма яй, то есть после войны всегда последствия бывают и экономические, и территориальные, и также и наследие яц, и в истории последствия. А в истории последствия как-то надо их, углы сейчас, как-то их надо как-то отупить. А муха деш ду цара там? ХӀунда аьлча, мел чӀогӀа цара там уьш мостагӀий бала, вот всё равно вот это общая история, славяне, там русские, украинцы, да, это общая история ма хили. Они прекрасно знают, что надо будет жить с украинцами, работать там экономически, добрососедстве. Цундела в будущем шина къам юкъахь разногласияш ца хилийта тахана, как между арабами, скажем, евреями, да, вековые, да, и вражда. И вражда ца хилийта, им нужна какая-то третья сила, какая-то третья сторона, на которую можно всё спихнуть. Иштта далош ду цара, цундела лелош хӀума ду, шайн цхьа бух болуш хӀума ду цара. Они смотрят там, не знаю, на 10, 50 лет вперёд. Исторические книгаш хьажа дуьйцур, вайна вай дуьйцур ду, там, бучи, там, Мы чукчи, там, не знаю, кхинаш, но шайн бӀаьргашна гур ду шуна, гӀазкхаши, украинцаши тӀам хила аьлла цигахь. И будет проскальзывать, но это будет редко. Всё, весь акцент будет перенесён на какие-то там, не знаю, другие народы, которые проживают в России. Кара-Мурза бросил первую эту весточку, в каком направлении надо вести пропаганду. Видите? И цунна лелош ду. Это говорит о том, что если украинцы сегодня это снова схавают, вот эту пропаганду русскую, я считаю, что украинцы как народ не состоялся. Надеюсь, что украинцы эту пропаганду сегодня не схавают. Поймут, кто их истинный и вечный враг. Видишь? И царна тӀехь ду, и церан проблема шу шуна. Вайн проблема шу ю? Доказать или говорить миру, что это не так, что чеченцы там, если и были, то это были всего лишь граждане Российской Федерации, цӀа далахь, имели гражданство и национальная принадлежность тут никакого отношения не имеет больше. Мы должны вот это говорить. То есть, цара шайн пропаганда йийр ю, вай пропаганда лело еза, доносить до людей. А адекватный хӀокху дуьнен тӀехь шорта нах бу шуна. Тахана хӀокху Европа йолу пачхьалкхашкахь болу нах буй, властные, скажем, люди, которые царна прекрасно они знают. Золкина доьшуш дерг лабуда ю хууш бу шуна. Но эта лабуда рассчитана на простого европейского гражданина, который не понимает, что происходит там, которым не интересно даже, что происходит в Украине, что достала вся эта война. Кхин иштта хӀума ду. Цундела дуьхьа, опять же, вай цхьа нохчи ца хуьлий, вай нохчи хӀума тӀехь. Нохчи хила бохург хӀун ду, хьайн нохчи хӀума тӀехь, хьайн нохчи орам, хьайн нохчи, хьайн деша дитина, хьайн национальный хӀума тӀехь ца хуьлий. Вай цхьа муха эр ду, цхьа къотӀадина бераш муха хуьлу, цхьа дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, там дагадеъчу тӀара тухуш, иштта нах хир ду вай дуьнен тӀехь. Суна иштта хила ца лаьа. Реза вац и цу хӀуманна. Нагахь санна со иштта хила бахийча, если вот доходит, да, соьга иштта цхьа, муха эр ду, цхьа прямым вопросом зададут: ты отказываешься от этого ислама? Сразу я говорю: я отказываюсь от этого ислама, потому что этот ислам приносит только вред моему народу. Этот ислам уничтожает мой народ и культурно, и государственном образе. Я против ислама. И мел чӀогӀа Делигара далахь, и мел чӀогӀа Аллахе, и мел чӀогӀа истинная религия, если эта истинная религия уничтожает мой народ, я против этой истины. Это как самовыживание, сан ду, самозащита. Хьайн так, хьайн тӀелеш защищаться ду, а иштта защищаюсь я от этого. Кхетий шу, иштта ойланаш ца хуьлий нохчо, вот так, не стану так думать, дӀадойр ду шуна как нохчи. Мы будем мусульманами, и каждый из нас будет пинать туда-сюда. Так обижаться не надо, возмущаться не надо, потому что мы сами виноваты, что до такого дошло. 30 лет сидели, молча слушали этих Тумсо и других этих закаевцев, абдурахмановцев, Европа Ӏаш йолу хӀара гезари ю кхечу элаш. Иштта ала, иштта тӀедалийна цара. Иштта шайга алийта тӀедалийна, церан ас цаьрга иштта, цхьа ларам болуш, цаьрга вистхила, церан бехк бу шуна, сан бехк бац шуна. Потому что они довели меня до такого состояния, что я сегодня Закаева ни во что не ставлю, я его ненавижу, не уважаю как человека. ХӀунда аьлча мостагӀа ву и вайн нохчийн. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш бу, но мостагӀий нохчийн къоман. Цуьнга ладугӀуш берш бу нохчийн къоман мостагӀий. Тахана Тумсо чу а оьхуш ладугӀуш болу нохчий буй, кегий нах хуьлуш, баккхий нах хуьлуш, нохчий. Шу мостагӀий ду шуна шайн нохчийн къоман. Шу тахана кхетар дац, кхана Ӏуьйранна шу кхетар ду шуна. Вахвелли со къинтӀера довлуш. Дайза, марша вогӀий. Иштта хаттар дара хьоьга, дац, ги хьуна. Дехьа дерг ги хьуна, сехьа дерг ги хьуна, тӀаккха Европехь дерг ги хьуна. ТӀаккха и Закаев а ги хьуна, ахьа ма бахара блогерш ги хьуна. И хӀума ги хьуна, ша дерг ги хьуна. ЮьхькӀам ца хили хьуна. Дин агӀо ца хили хьуна, вукху агӀо ца хили хьуна. Ну, бакъдолуш, тахана, айхьа баха а бахахь, аса хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь юьхькӀам болуш, изий бай хир дац баккха. Ахьа а баккха, тӀаккха хӀокху чохь болчара ма бахий и, массаьрца ца бахахь, баккха и. ТӀаккха иза кхана, хир дерг гуш дац вайн и нохчалла доцург а, и адамалла ду иза, изий байна вайн кхин гуш хӀума дац. ТӀаккха и селхана хиънехь дика дацара вайн иза. Тахана ца хууш. Селхана хиънехь кхин гӀоле хир дацара вайн иза. ТӀаккха хӀинца кхана, дукха хӀинца кхане ма яй. ТӀаккха и кхане юха и вайна ца хууш дисахь, вон дац вайна иза, юха вон дац вайна. ТӀаккха и цхьа селхана хиънехь дика дара вайна иза, тӀаккха и тахана эс тӀедогӀуш ду вай, и тӀаккха и кхане ю вай хир йолуш. И кхана и ца хилийта дийца дезаш ду-кх вай, и дуй, и вешан нохчалла муха ду, муха хила деза, иштта гой хьуна, иштта гуш дуй хьуна и картина? Иза хӀун ду, мила вахархо, иза гӀазкхаша олуш цхьа хӀума ду, лучше поздно, чем никогда олуш цхьа хӀума ду, иза чӀогӀа дика аьлла хӀума ду, иза тӀаьхьа далахь, иза, ну, маца кхетча а доккха хӀума долуш ду иза. Амма уггар галдаьлларг хӀун ду, цкъа а кхета а ца кхета, дӀавахча хуьлу хӀинца раньше. Раньше хьал хӀун ду, 10 лет, 20 лет, вай цхьа тӀемаш бу, со хьавеанчу нах, со дӀахӀотта гӀерташ, когаш тӀе хӀотта гӀерташ, цхьа хӀума, цхьа дӀанисдо гӀерташ лела стаг со а ма вай, со санна эзаршка нохчий ма бой иштта лела. Хенаш яцара, зама хала яра. Тахана дукхахберш дӀа а нисбелла, шайн уже болх, некъ, шайн когаш тӀе хӀоьттина нах бу, хӀинца тахана, цундела ву со тахана а сайн иштта хан йолу дера, аьтту а, таро йолу дера вистхуьлуш. Иштта аьтту а, таро йолуш бист ца хуьлуш дукха нах ма бу вайн юкъахь хӀинца. ХӀинца вай хӀокху юкъахь доьллина, дуй баа ваьхьар вац, иза нах бойла а болуш, вайна тӀе надежда Ӏаш дукха нах хир бу шуна вайн юкъахь. Цара Дела ма, цара чекхдоккхур ду бохуш. Но я в это вмешиваться не буду, потому что я что, не хочу этих проблем. А если они сделают, очень прекрасно. Но если не сделают, опять буду жить в этой униженном состоянии. И менталитет, и дӀадолу деза вай. Тахана ас хьалха ма аллара, а нохчо аьлча, любойчуьнга, среднестатистический европеец хьалаьцна, хьо нохчо аьлча, цунна хьо муха го, гой хаьий шуна? Тебя видят как восточного человека. С восточной ментальностью, с восточным мировоззрением, Азия дуй цхьа вот их, Афганистан, Мавритани, цигара нах санна го вай эцу нахана. А хӀунда го? ТӀедухарий, леларий, дуьйцуш дерг и хилча царна муха гур вац. А по сути вай восточный ма дац вай. По сути мы европейцы. Самый настоящий европейцы, которые жили в свободной системе, когда эти европейцы жили в рабской системе. И свобода Ӏийна деш тӀаьхье ма ю вай, а вай и тӀаьхье тахана йицйина, и Ӏадйиттина. Хотя должны были быть как паровоз впереди всей Европы быть, как примером быть для этой Европы, что чеченцы в 15-16 веке избавились от этих сословий, стали, жили в свободном обществе, бохуш, вай пример лоцуш, хила безаш нах бара шуна уьш. А хӀунда дац цара иштта? Потому что мы отказались от этого наследия. Мы приняли рабское наследие. Рабское наследие бедуинов в этой аравийской пустыне. И опять же, юха тӀаккха хьан тӀе вогӀу вай? Вай бехк бу вай иштта хилар. Не надо обижаться на Золкина, не надо обижаться на украинцев или на русских даже, не надо обижаться. Тахана надо обижаться на самого себя. Вот именно. Иштта го суна вахара. Тахана вай бехк, дерг вай бехк бу шуна. Массо а иштта хьал дуй, вай бу, вай ду шуна бехке. Вай ца хилар дуй, вай доьналла ца кхача, вай хьекъал ца кхача, вай цхьа хӀуманна ца кхача, вай ду шуна. Нам надо становиться чеченцами. Вай тахана нохчий дац. Мы не то, не нохчи, не то, не арабы, не то, не русские, не то, не европейцы, тогда что-то. Где-то мы находимся, непонятно, какое существо вылупилось. И цхьа гуттар а олуш ду со иза, да, цхьа вай мел чӀогӀа дац, и вайгахь товш дац, и отмазка еттар дац, и гӀазкхаша динера, вукхара динера, вай нагахь санна дохкаделла дацахь, вай дохкалуш дацахь, вай вешан хӀуманна тӀера довш дацахь, дац, и европейцаш, кхиберш, уьш европейцаш хилли, хьалха европейцаш долуш нах ду вай. Вай эцу хӀуманна тӀегӀерташ дацахь, вайна юкъахь болу нах бохкалуш бацахь, вайна цхьаллиг цхьа проблема яц-кх вайн. Вай ду-кх, ткъа вай отмазка йиччи а дац, нийса дац эцу хӀуманна тӀе гӀазкхаша ду, гӀазкхаша дийр ду, вай дайччи а бай дийр дуй цара. Муьжгаша дийр ду, вай дайччи а бай дийр дуй цара. Дер дийр дац, вай цӀена а далахь, вай вешан хӀуманах дезаш а далахь, вешан хӀуманна тӀехӀиттина а далахь, вара де, Ӏедал далахь, кхидерг далахь, иза тахана государство ю вай, и цхьа йоцуш санна ду-кх вай дуьйцуш долу хӀума. Государство йолуш нах ду вай, Ӏедал ду вай, ТӀаккха и цхьа доцуш санна, тӀаккха и эс тӀехь вай чекхдовлуш ца хилча, тӀаккха хӀун гӀазкхи бехк бан беза вай, а? Эс гӀазкхиша и ца хилийта арабаьккхина шорта некъ бу, цу тӀехь беш болх бу, цӀела институташ ю араяьккхина. Дуккха ахча ду вложить йина система юкъе. ТӀаккха хӀун гӀазкхи бехке бан беза вай? Нет, вай ма ду уьш. Вай ма ду и, дуьйцуш дац вай, олуш дац вай, эс тӀехь лаьтташ дац вай, вешан бераш дуьйцуш дац вай, лулахош дуьйцуш дац вай, накъош дуьйцуш дац вай, нахе дуьйцуш дац вай. Колледжехь, школехь, хӀунех динчохь, хӀунех динчохь, мел йолу меттехь, хьо дӀакхаьчча, хьо балхахь волахь, хьо дӀогахь волахь, хьо по всей Европе, по всей, хӀунех дина, Россия, хӀинца Украине елахь, вай, какая разница, дац? Факт. Вай бехк бу иза. Вешан государство 92-й годехь кхоьллина конституци дуьйцуш дац вай. И вай, ахьий, асий, кхечаьрий, хӀокху иттах стага дийцарх дӀадолуш дац иза. Ну, и мел верг а и дуьйцуш валахьара, иза тӀехь лаьтташ валахьара, давно вешан государство а йолуш, по всему миру вешан консульство а йолуш нах хир дацара вай. ТӀаккха и отмазка етта ца оьшу, эс тӀехь дац. Вешан бехк буй, признать дан деза, нохчий ма ду вай. И вай признать беш ца хилча дац, и отмазкаш еш, а цара и динерий, хӀокхара и динерий, вай и ца динехьара, я шолгӀа тӀом бер бацарий, тӀаккха Шамилин тӀетоьттичий, вукхунна тӀетоьттичий, лелла девр дуй вай, цу маттахь Асланийн бехк беш, Водочин бехк беш, да нет, вайгахь товш дац, вайгахь хила дезаш дац и хӀумаш. Вай конкретно дац, вешан хӀуманна тӀедаккха гӀерташ делахь, вешан хӀуманна тӀехь латта дезаш ду вай. А цара хӀара дийр дарий, вукхара важа дийр дарий, а цара дойур дуй, хӀокхара семьяш арайогӀур юй. Вай, хетта а ца хоьтту цара, хьо ве, ве цара, дац. Ахь дийцчи а вуьйш ву хьо, ца дийцчи а вуьйш ву хьо. Ахь дийцчи а, ца дийцчи а шайна луъучу хенахь, хьан семьяш шайга ара а йоху цара, чу а ба, шайна луург деш Ӏаш бац уьш, хьоьга хеттана а доцуш. Ну, факт, хьо молчать деш валахь, деш ду хьуна и тӀехь, хьо вистхуьлуш валахь, деш ду хьуна. Разница хӀун ю? Хьо вистхилар, и ю-кх разница. Уснал уьш кхийра а кхуьйру, хьо вистхуьлуш хилча, да? Церан тӀаккха цу тӀехь кӀезиг хӀума хир ду, да. Ваха, цунах свободное общество олу, и вай дукхаболу нах, и свободное общество бохуш нах, иза маьӀнехь ца кхета вай. И свободное общество хьо маьрша хилар ма дац, иш дукха дахарш. И цунах дика кхета дезаш ду, это свободная система или свободное общество, маца хуьлуш ю. ХӀинца хьо маьрша стаг вуй, и хьоьгахь йолу маьршо ахь юххехь волчунна дӀалуш хуьлий, тӀаккха хуьлу и свободное общество. Ис нахана юкъахь бен ца хуьлу и свободная система. Хьайгахь йолу маьршо хьайна юххехь волчунна дӀакхийдош вуй, хьуна а ю хьайн маьршо, хьуна езар боху, цунна дӀалуш хилахь, тӀаккха хуьлуш ю и свободное общество. Амма хьо хьайн хӀума тӀе а даьккхина, хьайн хӀума цунна тӀедилла гӀерташ вуй, юххехь волчунна аьлла боху. Под любым предлогом, под любой идеологией башхо яц шуна. Это уже не свободное общество. Свободное общество, свободный человек должен стремиться не к личной свободе, а эту свободу передать рядом стоящему человеку. Вот что значит быть свободным и жить в свободном обществе. И цунах дика кхета дезаш ду вай. Кхетий шу? Не стремиться к личной свободе, а стремиться, чтобы эта свобода была у других. Тевзан, понятно. Хьажа, Тевзан, на горизонтальном уровне и маьршо йолуш ю, друг другу передают на горизонтальном уровне. А чуть-чуть пошёл по вертикали, цигахь уже дӀадолуш ду иза. На горизонтальном уровне йолуш ю иза. ЧӀогӀа йолуш ю иза, чӀогӀа связь ю. И вай дайша олуш цхьа хӀума ду, яхь олуш. Яхь боху чӀогӀа маьӀна долуш дош ма ду, и в это слово включается весь образ твоей жизни, поведение, хьо муха вистхуьлу, кхетий, хьан мировоззрение, цхьана деш чӀогӀа вай дайша чӀогӀа дешан хӀума олуш хилла уьш, яхь боху хӀума дуй, и дӀаяьлла вайн юкъара. Ца яьлла хьуна, ца яьлла хьуна, Тевзан, ца яьлла хьуна. Шак дӀа ма вала, ца яьлла хьуна. Йолуш ю хьуна. Яхь йолуш ю хьуна. Ас хьуна боху, на горизонтальном уровне это, на низовом. ХӀокху цунах, оцу Сурковс ма-аллара, глубинный народный юй, глубинный народный йолуш ю хьуна, и жёстко йолуш ю хьуна, и цхьаьнгге а йохалур яц хьуна. Горизонтально маьршо, свободно между собой общение йолуш ю хьуна. И глубокая ненависть ю хьуна вертикали. Глубокая ненависть. Глубокая ненависть. Момент. витки закручиваются, кипятильник, хӀо цунах, котёл кипит, бохуш йолу ситуация ю хьуна цигахь. Ю, ю, ас хьалхо цхьа масийтта бутт хьалха аьллера, цхьана дийнахь сан ойланаш тӀевеанера со цу хӀуманна. Исламский система яц сан вай юкъахь, тахана юкъахь йолу исламский мировоззрение, исламский массо а ма и религи хьалаьцча, бахьа суна. И исламский религи, цу йоккха йина йолу ошибка муха ю хаьий шуна? Вот когда исламская религия или исламская система, идеология начала разрушать наше национальное самосознание, вот в этот момент, ас хьалха аьлла, исламская религия будет терпеть унижение среди чеченцев, будет терпеть поражение среди чеченцев, потому что она вот затронула вот эту святую грааль, которая чеченцев, это нохчалла. И дин, бусалба дин нохчалла тӀекхойдина тахана. И бусалба дин хӀинццалц вайн юкъахь хӀунда лелла хаьий шуна? И вайн нохчалла тӀекхойдина дацара и, в виде суфизма, там, турецкого, иштта юкъахь лелла ду вайн, как хамелеон санна юкъа а деана дуй, вот оно как перевёртыш жил среди нас, вот эта система исламская. Но сегодня она подняла голову, решила вот самого святого хӀума дуй вайн, нохчалла тӀекхойдина и нах. Вот с того дня ислам будет терпеть поражение среди чеченцев. Да, да, да. Айзан, доцца цхьа ши-кхо дош алийта соьга. ХӀинца цхьа передача хьажийра со, тӀаккха до министр Польши вара гойтуш. ТӀаккха и Польша хьалха, ас алли, Польша до 16 республик, юкъахь ма яри вай Советский Союз йолчунна. Цигарнаш Ӏаьрмехь эццахь хуьлуш, вайнаш цигахь хуьлуш, вовшах дойуш дара-кх вай нохчий, полякаш, литовцаш, латвийцаш, дерриге дойуш дара-кх вай, доцца аьлча. ТӀаккха цо боху догӀуна, журналистана интервью луш ву иза, шаьш цхьаьллиг цхьа бусалбачунна, иштта боху цо, мусульманина, шаьш паспорт делла дац боху дуй, шаьш лур дац цунна паспорт боху цо. От них выходит угроза боху цо дуй, эцу поляку, министр ву церан хабар дуьйцу журналистиг. ТӀаккха цуьнан нохчий бойуш бу, вай хьалха иштта дӀакъовладелла лелла ма дац вай, бакъдерг ма дай. ТӀаккха иштта цуьнан тахана гуш бу вай зударий цига дӀаоьхуш бу вай, тегри мажош йина. Хьалха гина царна вай. Министра воккха ву, цига дӀаоьхучарел а воккха вуй те аьлла, воккха ву хабар дуьйцург. Цо боху, цхьаьллиг царна лур дац шаьш боху, паспорт дац, бусалбачу нахана. Иштта цхьа элира-кх цо. АллахӀ реза хуьлда царна, АллахӀ шен дуьхьа дойла цара и ца далар. Нийса ца ло, хӀунда аьлча уьш неблагодарный хьакхарчий ма ю, Европехь йишина Ӏаш, деш дика а доцуш. Муха Ӏаш ду хӀунда аьлча, АллахӀ ма дика кхобу. Аса собар де, АллахӀ ма дика муха кхобу хьо, АллахӀ ма кхузахь ву ма вац. Кхузахь кефираш бу. Кхузахь святой латта дац, священная земля дац, святая Мекка яц, кхузахь ву ма вац, АллахӀ и Мекка, Каабехь ву и чохь. Хи Ӏаш. Ур я, ну, хи Ӏаш ву и, гваз, гваз, гваз дац. Иштта, короче, хӀумма дуй кхузахь. АллахӀ ма дика кхобу, оцу олу Делаш. Дела реза хуьлда къаьмнашна, европейский, французаш бала, французаш, австрийцаш бала, австрий, полякаш бала, полякаш, немцой бала, немцой. Дела реза хуьлда кхарна, Делах ду тхо чӀогӀа дика лелош, чӀогӀа адамалла лелийта тхоьца олу. Цхьамма, представь де. Вайна вай истори йицъеллехь, они помнят, кем мы были, кхетий, а мы забыли, кем мы были. Иштта ма дай цигахь дерг дуй, царна гуш ма дай дон вай. Парадокс ю мила да, парадокс олу цунах дуй, тамашийна ду, со инзаре ваьлла. Хьо кестта хьуна а ден дика хаьа вай истори. И они её помнят. ХӀокхара и лара а йийр ю шуна, шуна бакъдерг деза. Вот они нашу историю сохранят и напишут. А нас уже не будет на этом свете. Кхетий шу? Парадокс. Цундела тахана хӀинца бусалба наха, о, Пхьармат боьха, Пхьармат. Пхьармат бехк бац, Пхьармат всего лишь последствия, причинно-следственная связь ю, вай цунна тӀе вогӀу со. Каждое действие вызывает противодействие олуш хӀума ду. Шу бусалба нах Ӏаттахьийнар дуй, шайн ламаз а де, шайн марха кхобуш, шайн хьажи а де, цӀе а доьлхуш, шайн дин тӀехь шу Ӏаттийна, тхан нохчалла тӀе а ца кхеташ, тхан гӀиллакхашна тӀе а ца кхеташ, тхан нохчийн дайша долу Ӏедална тӀе а ца кхеташ. Шу шайн меттахь Ӏаттийна, шуна шайн лела хиънехьара, шайн хӀинццалц тхуна юкъахь ма дахха, даха а деш, Ӏийр дара шу нохчий ду а бохуш. Амма Пхьармат — это всего лишь противодействие, следствие, причина — это всего лишь следствие. А причина — это исламская идеология, которая ненавистна всё национальное, Ненавистна чужая культура, ненавистны чужие законы. Идеология — это фашизм, конфессиональный фашизм олу цунах. И идеология. Ты вырвал у меня из языка. Со ала гӀерташ вара: любое действие вызывает противодействие, особенно грязные действия. Ду, мы, Дала бу хастам, вай цхьа особый народ, особый боху ду, цхьа ши цхьа, и ши хӀинца ма цхьа святой хӀума долуш хӀума нах ма дай вай, и святой хӀума хӀун ду вай, вай нохчалла ду вай, и святой. Иштта кхойча уже цхьа, иштта, хӀара къам иштта хьакхаьчна ма дай, хӀокху заман вай муха кхаьчна? Иштта вай нохчалла тӀе Ӏаш, вай дайша, вай нохчалла тӀе дӀа ца бовлуш. Они не превратились ни русских, ни османцев, ни этих арабов. До нас они донесли вот то, шайн нохчалла. А вай тахана йолича, кхана Ӏуьйранна вай бераш дуй, вайн бехк буьллур бу шуна. И тхан дайша шайн хенахь нах хиллехьара, боьрша нохчий хиллехьара, вайн тахана хӀара, вай тахана нохчий хир дара олуш, зама тӀеяийта ца лаьа суна. Я не хочу после себя оставить вот такое наследие. Суна 100 шо дала, 200 шо дала, сан берийн бераш иштта сан дай да, варий да хиллера олуш, дуьйцуш хила лаьа. Халиф, грузино кӀанта ола гайта нах шайн истори лар мо йо, шайн пачхьалкх лар мо йо, 30 секунд бан яц хьуна. Чоь яц шуна, халифа хир ю елахь. Цундела хӀора ша нохчи ву бохуш, определиться, хьо нохчи ву ле бусулба. Ты объяснил нам, что не хочешь говорить с нами по-русски, хотя и знаешь русский язык. Да. Как я поняла, это принципиальная позиция. Почему? Да, сейчас объясню, всё очень просто. Русские люди, которые сюда приезжают, не все, но многие, считают, что мы обязаны знать русский язык и говорить по-русски. Потому что в их понимании мы — это часть России, и что они тут как хозяева. И что нам надо разговаривать на русском языке. Но времена изменились, люди изменились. Мы свободны, мы сами по себе. Мы не хотим иметь ничего общего с российской политикой, но мы вынуждены общаться с россиянами, потому что из-за ситуации на Украине полмиллиона русских приехали в Грузию. Когда я выхожу на улицу, единственное, что я вижу, это русские люди. Я уже не вижу столько грузин на улицах, сколько вижу русских. Really? Серьезно? Правда. А где ты научился говорить по-русски? Я научился русскому языку из мультиков. Из мультиков? Серьезно? Ты объяснил нам, что Вай цхьа а принцип яц, вай русский буьйцу, арабский буьйцу, любойниг дац, нохчий ца хилчахьана дуй, хӀуъу мегаш ю кхуьнан дуй, иштта ду вай. Принцип. Дала мукъалахь аьлла меттана, машалла ала деза. Далла бу хастам меттана, алхьамдулиллах ала деза. Марша вогӀийла, марша Ӏойла, де дика, Ӏа дика ма е. И ма ала, ассаламу Ӏалайкум ала боху вайга. И деза ду бохуш, я йишиг, ненг, сун дег, сун ненг, я леш, иштта. Сигалара охьавессина. Снизошедший, ниспосланный. Иштта лакхара охьаеана, еза приветствие ма ю. Принцип, вай дайша мел долу хӀума охьахоьссина, Ӏарбой нах йоцу хӀума ши защитить. Умрём все до последнего. Переводчик, переводчик. Да, бехк била. Переводчик, вот, язык, зараза, ситуация на Украине бохуш. Шен ватники перевод деш вара на вас. На, кхетий, и цунна ойла е, хӀинца дукха хан яц цунна гуьржашна тӀе а летта, тоьхна цаьргара, яц, аса хӀун алара цунах, цара хьаяьккхинарг да велли серг. Абхазия? А, ну, Абхазия, ма хьалха дуьйна йолуш яра, важа Южная Осетия яц. И отжать дина цаьрга, цу тӀехь тоьхна, короче, военный база йина. Это нах байина церан. Чу Грузи чу а бохург, короче, и ша боху къура а кегина. Тахана гӀазкхашна эхь ца хета, ах миллион бойду Грузин махка охьаховшийна, представь, Украина тӀамий ца боху. И цхьа случай яц шуна, дукхахболу грузинаш шаьш буьйцур бац, боху принципиально гӀазкхийн мотт. Я просто цхьаъ иц для рекламы гайтара ас, уьш дукха нах олуш ду-кх цара, шайн ца лаьа и бийца олий, дуй? Не, цара багахь-м цара хӀуъу дуьйцур ду, ара а бовлла, шаьш хӀинца масийтта шо хьалха шайн ден вай, вайгара латта кусок хьа а яьккхина, вай цӀом бина болу, да, какого хрена вы запускаете эту вообще нечисть в нашу страну, аьлла, ара боху ма беза. Это меттигаш муха уьйтур ю во власти? Вообще, где народ? Вай упрекать дечохь вац шуна кху дуьнен тӀехь цхьа, ас юха тӀаккха олу, ас Польшехь лора царна сих-сих тӀе дӀа. Короче, и Кадыров саца ца ло шуьга олу, кхетий? А я за, дебил, короче, хӀунда Кадыров цхьа проблема яц бохуш, уьш вообще коьртана дика а дац шуна. Аша хӀун дира боху ас? 40, 50 лет цу под сапогом ца Ӏийна шу, Ивана, хьо хьаьнга аьлла волу? Шу зен ца довлар ара боху ас. Российский империя кӀел доьхкина ду тхо боху, Кадыров вац, Кадыров никто звать его никак. Кадыров дӀаваьккхича, хӀун пайда бу цунна метта охьа, и дӀавиъна охьа, тысячи, десятки тысяч Кадыровш хилча. Кадыров ма яц тхо проблема боху ас. ДӀадийца волу. Ас боху, шу руководство едда дера боху, Второй мировой болчу кеман тӀе бойтина, лахь белла Англи дӀабоху, хьо вообще йистхила яц вег боху, вообще хьаллатина со. Ас берашкара, хьан дела, хьан дӀара, короче. Ас уже тоайта аьлча, дӀа чу тухуш вай, саца еш. Аш хуйна вообще, шу, аш хуйна аьлла, шу хьан дуьхьал летта. Шу просто чу бохуш бу аьлча, сразу бойда шу, ну-ка, тхо цхьа паччахь, цхьа президент гайтиш, тхо ведда боху. Цхьа президент, нохчийн къоман ведда президент гайта, каравогӀун президент гайта. Шунаш бойда боху, кеман тӀе боттина. Англи дӀабохнера. В 82-м году полякашна мир биттина, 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 шен хенахь чехословакаш санна, шен хенахь венграш санна, в 82-м году мир биттина, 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 уппаз баьхна вахошина, ваьккхина ца деш, ваьккхина ца деш Ӏийна, пока Советский Союз рухнул, да, солидарность, малидарность аьлла. В 82-м году цигахь хилла волу, соьца институтехь деш ву, цхьа накъост химик волуш. Полностью йолу раскладка йина цо. Дуьхьало а ца йина цара, тӀом ца бина цара, цхьа а хӀума ца дина цара. Проглотили, полякаш къамел дуьйцучохь бац, уьш импери юкъахь Ӏийна бу, цхьа аьтто а баьлла, и Российский импери рухнут дина, эс меттехь каким-то образом оцу Европано гӀо а деш, юьстах балар бен. Абсолютно Российский империя, и бывший Советский Союз республикаш санна Ӏийна ю, и Польша Ӏийна ю, и Финляндия Ӏийна ю, цара хӀуъа хабар дийца. Пусть не понтуются. 52 миллиарда, цу хенахь тогдашних рублей, короче, забирали в Москву, Кремль, в центр, как обычно. И полякам оставляли 12 или 10, не помню, короче, чтоб с голоду не сдохли. Аш яхкел картолаш ю хан даг ца йо, йиццелла он, о, ас Иван шайна йитан яхкел картолаш, уьш ахвел картолаш. Шун жайл, короче, шу мацал просто ца далит хӀума юч. Шу нахана хӀума ца хаам ца мат. 23 897, короче, шу тӀемло, салти, офицерш, участковеш, катийна хьагули, упор. Шайн руководство, 21 веке шайн руководство, Путинс, вот дуьненна хьалха шайн руководство ликвидировать дичи, йистхила яхьа яц шу, короче, вообще хьама ек. Это, хьо вообще поляк, хьо соьга вообще хӀума ала вац ала, Ӏуьнга хьала ма гӀаттийла. Хьо хьадна суна упрёк ша гӀерташ. Эцци айтан шу руководство Путин шу полностью ликвидировал всё ваше руководство. Вы даже не пикнули. Это, ин суна хьай цӀога ма дай ала ас. Халиф, вайга эццахь тӀом хилла, вайга тасса ца беллахьара, шен дагахь хьа цхьана шина-кхаа сахьтехь, кхаа дийнахь, кӀирнахь дӀадоьрзур ду моьттуш бара и гӀазкхий дона. И ца хиллехьара цара, уьш чулохкур болуш бара, кхунна хӀинцалера система дӀахӀоьттина йолу, иза Кремля. Цхьа шеко йоцуш, и латвийчу барон, литовчу барон, уьш хьабирге. Просто вай долчохь хьебелира уьш хазна санна чӀогӀа. ТӀаккха вайн тӀехь хилларг гуш, цара сиха шайн герганош дӀаса а тесна, иштта эца НАТО юкъа а йохуш, хӀумаш лелийра цара тӀом. КӀелхьарбовлар-кх уьш доцца аьлча, дац. И моттитнаш шун, да-да, и моттитнаш буй, Кадыровай проблема. Тумсо сан петухи, ар Закаевна, петушня, и кадыровская власть, Кадыров тиран бохуш, и чӀогай, шокх шу цара моттитан ма дуй царна. Церан матте перевод ма йоккху кхара яшар, борщ лоцу къамелаш деш, йолийла, тотакхаш яц, комнатный шарикатчикаш грёбаный. Цара моттитан ма дуй. Они преподнесли такую картину, что нас насилует Кадыров. Всему миру. И цундела царна мотт кхин, представь де, Кадыров хӀунда аьлча ца сацалуш и боху. И цара мотт тетар ма ду, уьш бу и картина, кадыровская власть, кадыровский режим. Какой кадыровский режим? Я в кусты бохуш, Ӏаш волу телефон тӀехь, хӀун йийца иза кадыровский режим? Де докъе йогӀийла шу котамаш. Де докъе. ХӀара ша йолу Европа а дац, Кадыров ву мотт тетар кхара вай, дин, къам насиловать деш. Цхьа до средневековый, цхьа, ну, гинийша шуна до Зимбабве, цигахь хуьлуш цхьа тиранаш нах, шайн нуъче батта буч нах буш. Иштта вай цхьа лахийша шу мотт тетар, представь, до еш дуьненна хьалха. Халиф, и западная группа войск бохуш йолу ситуация яра цигахь советская армия служить деш, Германия, Польша, Чехословакия, массо а меттехь. Цу хенахь церан пачхьалкхашкахь хилла йолу группировки войск. Тахана оцу Нохчийчохь йолчул а хӀора церан пачхьалкхахь шозза кӀезиг хилла йолу, тем более они не вякали. Тахана вай хӀинца вай чохь йолчу войскаш ю гӀазкхашна. Цара абсолютно вайх лаьцна цхьа дош вайна дуьхьал ала йиш йолуш бац уьш. Шозза, кхузза кӀезиг йолуш а и группировкаш, царна дуьхьал тӀит ала ца яхьаш, Ӏийна ю уьш цигахь, ваьккхат а ца деш. Вайга хӀун ала бохку уьш? Вай хӀокху меттехь Казахстанехь йолу, цхьана районный центрехь йолу, латта бен доцуш долу, вайна цу юкъахь примерно около 200 тысяч йолу вместе со спецслужбами эскар дӀа а хӀоттийна, лаьцна болу, вай нохчий хӀун ала бохку уьш? Полностью разоружить бина, полностью опустить бина. Уьш, уьш цара эр ма дацара, и царна мотт тетан хьайъан петух тумсо шен маж, гаж, ой, маж озина олу. Як ма деллаш, и цхьаъ ян цигара яьлча санна. И хӀума озина, шен хьа озина яьлча, Кадыровс. Хьа воккхинарг хьо хӀун ду? Кадыровс насиловать еш. Хьуна хӀун хилла? Кадыровах вер догӀуш. Хьуна хилла? Кадыровга гергала цхьа хӀун яьлла? Вай собар деш, короче, шу. ХӀокху хьаоьхуш йолу дебилаш ма мотт тетан. Кадыров нас насилует, Кадыров нам хӀун яьлла, газ отрезает, Кадыров нас хӀун яьлла бохуш, хьаоьхуш ю дебилаш. Хетий? Шаьш цхьаъ юьйцу а моттуш. ТӀаккха юха кхин дӀайоьдуш полный 24 на 7 пропаганда ю. Кадыровский режим, кадыровская власть в Чечне. У Чечне хӀун яьлла, по чеченским законам хӀун яьлла. Судьячун 20 лет нохчий бераш по самым страшным, короче, статьям чубухкуш налево, направо, хетий, хенаш йиттина йолчун йоӀ юкъа вахийна. Кадырове по чеченским законам разбирается. Это, да, дуьненна дӀагойтуш дерг, и ма ду. Да, цаьрга ла а дугӀуш, Ӏаш, Аллах реза хуьлда, люблю тебя ради Аллаха, тумсо, баракаллаху фик, баракаллаху фикум бохуш, и охьахиъна, хӀара котам данаьрча хуьлуш, хӀара кхобуш ю-кх нохчий придуркаш. ГӀонаш йоху бохуш, до, Сосветлинский йиъ зуда кхобуш бу, шайн къомах, шайн махкахь, хӀора юьртахь гӀо дан дезаш нах бу, шен гергарчарна тӀехваьлла бен. Бангладеш, ши, хӀун аьлла, ши Лимпопо гӀо яккхури, до того йоккха дебил ца хилча. Это полностью бен, цхьа ехат деш ду хӀара къам. Вообще ехат деш. ДӀадуьйцучуьнга ладугӀуш стаг вац, ша бохург бен, нийса хеташ бен, не, хьо динех кхерчаш вуй, Аллахьи, не, дигри, Аллахьи де хьоьца гергало, дӀа ца хаьдича, ца волу со, хьо Аллахьи динех кхерчаш валахь, Аллахь. Да, соьца хадо, кхара Дела вазло ца хадо, кефираш санна. Дела воккхавар ца хадо. Са ца ала ца хадо. Это суна шу чу вогӀу метта ца оьшу, шу больница ца оьшу, шу рицкъ ца оьшу, короче, олий, цаьрца ца хадо дӀа. А бакъдерг аьлча, соьца хадо гергало. Суна бакъдерг, Аллахьи дуьхьа, Делан дуьхьа соьца лелийна долу гергало. Суна тӀаьхьа хезча оьшуш дац, ас цӀа ца лелийна, цхьа а Делан дуьхьа, Аллахьи дуьхьа гергало. Ас сайн нохчийн къам царна со гергало лело обязан волу дела. Суна и тӀаьхьа долу дела лелийна. ХӀора а нохчичуьнца со хила веза дела, гергало лело со Ӏамийна волу дела. Гергарлонаш тӀехь къам лаьтташ долу дела. И лицемерие, Аллахьи дуьхьа мичахь лелийна соьца гергало, хета, соьца-м ца лелийна цхьамма дас. Соьца гӀуллакх долчу хенахь лелийна, кхета. Со хир вуй хуучара лелийна, соьца лело хьакъ долчара лелийна. Аллахьи дуьхьа соьца цхьамма дас ца лелийна. И просто лицемерие хьайх кхетта, Делан дуьхьа, и Делан дуьхьа дой, Делан дуьхьа ца до, Аллахьи дуьхьа ца до цхьа а хӀума. Хьайн дахь, иштта адаман гӀуллакхана де, Дала шена лаахь цхьана дикане дуьллур ду ахь олуш дара кхин. Дала дикане дуьллийла олий. ХӀора ша верг и Делий, Аллахьашний, Кришнаш, Буддаш, Ӏийсашан тӀе а тоьхча юьйлале лелаш йолуш. Это лицемерить деш, гӀад амал еана. Маршалла ду массаьрга, Халид, тахана хӀинца-м хир дара, хьан канал даьйца, доӀа деш, боьха хӀума ю, и мила ю, и накъост ву мо? Марша вогӀу аса, Дела, суна хаамца. И TikTok чохь ас шозза-кхузза удалить еш, юкъа йоккхуш. И TikTok чохь чу ваьлла нис, цу чохь ахсахь дахкахь, со чуьрчаьрга вистхуьлуш, со гӀо цара дукха мерш метта. ДӀа а ваьлла, и чохь вообще конченый. Ша йолу шлак яц, мусор, помойный, и движение йохчу чохь дӀайоьду. Зударий бу охьахиъна, цхьа чохь, кодекс чохь долу боеголовкаш, зад перед юьран да юхаводу, дон чохь зудараш дуьйш, паранжа шоьхь бу, ша беш бусалба бу, салам луш бу, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Цхьаъ чу волу, зударий болуш а чу чохь. Вукху зудараш ю, ва алейкум салам. Хьа, иза просто ахсахь деза царна вовшийн саламаш дуй. Уьш хьаоьцуш, и дӀалуш, и схьасаккхийдош. Йоне, и бусалба дин дуьйцу, до того глубокий дац, глубокий, дальний дац, прямой, чу хьежош, и чу прямо, и шен название йоккхуш ду хӀуманна. Халиф, ялсаманехь цхьаьна нисбойла уьш Дала де хьуна, чӀогӀа дика вовшахкхетар бу уьш. И накъост орга дац, и нохчийн мотт буьйцу, нохчийн къомца хаза нехан санна мотт хила долуш, боьха хӀума юкъа дац, хӀаллакдай дӀадаккха и нохчийн къам бу. До того боьха хӀума юкъа накъост. Шен сица дехьа ца деза цунна, просто до того даггах дуьйцуш дуй, хезаш ма дуй, чӀогӀа даггах ца олу бан. И шен сица дехьа нохчийн къам дац, и ца дезаш леш йолуш, буй хьакха юкъа, да соьга тахана и нохчи ю ала боху, бусалба ю аьлла. Юха варе де цӀенна алцеттила нохчи. Бусалбан юха бакъдерг дийча, бусалба ца хила йиш яц, иштта дӀаяьлла хӀума хуьлу бусалба, обычно полный бусалба. Не до бусалба бу моьтту цхьа нохчи шаьш дийца цхьа ламаз бичи, марха кхаьбча бусалба бу моьтту. А ишттанаш буй, и полный дӀаяьлла хӀума. И хуьлу, и цунах хилла бусалба. Цунах кхин ниже плинтуса падать некуда, и самый нижний плинтус, из бусалба дин тӀе тасало юьсу. Это и цун, всё, там он держится, вот, ни туда, ни сюда, тӀехьалаьцча, сол такие еш. Халиф, хьуна беза реза хийла, Дала, действительно, ахь санна хӀума олуш, ахь санна мудар дӀаолуш, кху чохь цхьа а вац, ша-шен грудь пяткой тельняшку рвать будет, бить. Ну, так как ты говоришь, чисто мудар дуй, цхьа петлять ца деш. Сан микрофон дӀаяйа мегар ду шуна, суна тӀе кхо-кхо санна, татуй тоха мегар ду шуна, шайн луъург де, кхехкалой, ва, ва. Ну, Кхехкалой, гӀуллакх доцуш. Бусалба дин чу вало ца мега, Степан, вот, обалди, ара эккха сих ма, ас цхьа хӀума дийцинера аьлла, бунчура ара эккха сих ма ло. НеӀарехь хьуна соцу. Халиф, бехк ма бина шо. Дехьа чу долу вай? Дехьа чу долу вай цигахь демократическая партия стрим дӀайолаелла? Вай суна хиъна дац демократ. Я за демократию чеченцев готов жизнь отдать. Ну, давай, дӀадеза.